Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Мүнөөдэр намарай улари сарын 25-да, монгол элитын гушанай дүйсэн үдэр Ивалгынгаа дасанда суглараад, Буряад ФМ радиогоор дүрбэдэхи жэлээ үнгэржэ байсан «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн нааданайнгаа түгэсхэлэй шата эхилхэмнай. Энэ удаа «Дүрбэн бэрхэ» наадандамнай эхэ Буряадаймнай нютаг голнуудһаа зургаан эрхим айл бүлэнүүд буужа, урдань ошоһон сагые урлалай шэмэгээр харуулан, угтан ерэхэ хаһые һүнэй дээжээр хүндэлэн, угын хурсые, сээжын һонорые дэлгэхэ, шагайн дүрбэн бэрхые тудхан урилдахань. Алтан мундарга Саяантай, мүнгэн толи Байгалтай, аршаантай, хадатай, талатай, голнуудтай, арюун нангин шажан мүргэлтэй, арадай сэсэн бодол хэшэгтэй, ая гангаар анхилсан, сагаан дали сасасан аглаг буряадай алишье нютаг сайхан даа. Аглаг буряадай алишье нютагуудһаа бууһан үнэр баян, үнэншэ сэхэ, ажалша бүхэриг, олониитэдэ өөрын бата һуури эзэлһэн, ото үгүүдээ үргэн ябаһан зургаан гэр бүлэнүүдтэй танилсая. Гол мүрэнэй тэгшэ талада гоё һайхан зүлгэ газарта байдалаа зохёоһоорнь али голой буряад бэшэ гээд һураха анханай заншал. Гол уһаяа дахаһаарнь, голлон һууһан нютагаарнь айл бүлэнүүдтэеэ танилсая. Хүтэл тала нугатай, хүхюу үльгэр зугаатай, Хударын голой эхирэд эсэгын Болдоевтанай айл нуга. Наян аршаан залаатай, наярхай түргэн урасхалтай, Баргажан голой найман эсэгын шоно угай Раднаевтанай гэр бүлэ. Хамни Сахир голнуудһаа голлон суусан Захааминһаа буусан хонгоодор угай Яндановтанай бүлэ. Юһэн һалаа Сэлэнгын эрьеын зүбшэн ажаһуудаг Сэлэнгэ Буряадһаа Машиевтанай бүлэ. Үдэ Анаа, Хёлго, Худан голнуудай солые дуудсан хотогор баян хориин гэр бүлэ Эжиновтан. Олон үнгөөр миралзадаг, Онон мүрэнэй эрьедэхи, эльгэн түрэл хамниган буряадай Цыбеновтан хотон. Заншалта боложо байсан «Дүрбэн бэрхэ» наада дэмжэн, олонойнгоо түлөө оролдожо ябадаг хүндэтэ 24 дугаар Хамба лама Дамба Аюшеевтэ үгэ үгтэнэ. Эндээс хэлнэ гү, баһа? За. За, манай зургаан нютагай гэр бүлэнүүд эндэ суглараад, ехэ наадамдаа орожо байхадань баяртай байнамнай. Юундэб гэхэдэ, мүнөө сагташ одоо үхибүүдтээ буряад хэлыень дамжуулжа, үхибүүдтээ буряад хэл һургаха гэхэдэмнай, тэрэмнай ехэ хобор болоод байна. Тиимэ ушарһаа эндэ ерэһэн зон үхибүүдтэйгээ хамта өөрынгөө нютагайнгаа хэл дээрэ хөөрэлдэжэ байһан зон байнамнай. Тиигээд гол гэбэл гэхэдэ, манай хамнигад зон эндэ ерээд голложо байхадань би ехэ баяртай байнам. Тэрэниие одоо мартангүй үргэжэ ябагты. Хамнигад гэбэл гэхэдэ хамнигад, буряад гэхэдэ буряадууд. Тиигээд тэрэниие хэлэхэдээ хамта хэлэхэ надо. Хамнигад, буряадууд гэжэ хэлэхэлээнь зүб болохо. А то бидэ буряад, буряад гээд лэ одоошье болотор дуугаржал байдаг хүн бибди. Тиихэдээ манай хамнигад дотороо сээжэ бага, сээжэ ехэтэй байһан тараа багтаана. Үргэжэ шадана тэрэниие. Хэды үшөө 80-аад, 100-аад жэл одоо тэрэниие багтаагаад лэ ябажал байна. Гомдохо байхагүй. А манай муу буряад нэгэл дуугаршаа һаань уурлашалха. Тиимэ ушарһаа одоо хамнигадуудаа зэшээ абагты. Мүнөөдэртөө ерэһэн одоо хамнигад зондоо би амар хүргэхэм. Саашадаа иигээд лэ энэ ехэ наадамаа, буряад телевидени, юугээ, радиогой наадамайгаа саашань үргэлжэлүүлэе. И тиихэдээшье дотороо ойлгожо байгаарагты. Мүнөө сагамнай ехэ хатуу саг. Юундэб гэхэдэ, Путин юрэнхылэгшын одоо зарлигаар манай олон хүбүүд сэрэгтэ татагдажа, одоо мүнөө һургаал хэжэ байна. Олон хүмүүс одоо тэрэ Украинада халуун гал соо ябажа байна. Олон хүбүүд одоо шархадуулаад, гэртээ ерээд байна. Элдэб юумэ янзын хүндэ байдал ороод байна. Тиимэ ушарһаа бидэ тэрэниие юушье байгаан дабаха ёһотой хүн бибди. Юундэб гэхэдэ, Чингис хаантайгаа холбоотой, Чингис хаанайгаа сэрэг мэтэ ябажа байһан зон тэрэ нэрыень, алдарыень алдангүй саашадаа лэ ябаха ёһотой хүн бибди. Энэ сагта одоо тэрэ фашист, нацистнуудые, тэрэ хүргэнтэниие ялажа дараха ёһотой хүн бибди. Манай үбөө наһатай зон тэдэниие 45 ондо ялажа гараһан. Тиигээд бидэ тэрэниин дуряан мүнөө энэ дайгаа ялаха ёһотой хүнбибди гэжэ, дайсануудайгаа ялаха ёһотойбди гэжэл тандаа би юрөөл табиха байнам. Тиигээд тэдэ хүншни тэндээ байхадаа сонсожо болохо, юундэб гэхэдэ мүнөө Ивалгын дасанай дэргэдэтэ буряадуудай хамнигадуудтай хамта гэр бүлэнүүдтэйгээ, үхибүүдтэйгээ хамта буряад хэл дээрэ хөөрэлдэжэ байсан гэжэ шанаа ехэ ухаан соонь, бодол соонь орохо, тэрэ дайнда ябажа байсан залуушуулай. Тиигээд ерэжэ одоо өөрынгөө үхибүүдтэйгээ заабол өөрынгөө хэл дээрэ хөөрэлдэхэ гэжэ тиимэ санаа түрүүлжэ болохо. Тиигээд тэрэниие мартангүй мүнөөдэртөө бидэ эндэ үхибүүдтэйгээ хамта өөрынгөө гэр бүлыгөө хамгаалжа, нэрыень, алдарыень дээшэнь үргэхын түлөө суглараад байнамнай. Тиигээд танда, эндэ булта сугларһан зондотнай бүгэдэдэтнай бидэ амжалта хүсэнэм. Саашадаал гэртээ, гэр бүлэдөө эрүүл мэндэ байгты. Хүүгэдтэйгээ, аша зээнүүдэйгээ һайнаар хүмүүжүүлжэ, заабол өөрынгөө нютагайнгаа хэлые саашань үргэлжэлүүлэгты, дамжуулагты. Энэгүй бол бидэ, манай арад түмэн үгы болохо гэжэл тэрэниие бидэ мэдэнэмнай. Тиигээд та мүнөөдэртөө зорюута бүхы нютагоор одоо байһан зоной гэр бүлэнь хуу суглуулаабди. Та жэшээ болохо ёһотойт. Саашадаал одоо абажынгаа дамжуулһан хэлые саашадаа өөрынгөө үхибүүдтэ бидэ дамжуулха ёһотой хүнбибди. Ашануудтаа, зээнүүдтээ дамжуулха ёһотойбди. Тэрэ үүргээ ямаршье хүн одоо бэелүүлхэ ёһотой, бүтээхэ ёһотой. Тиигээд мүнөөдэртөө бидэ зорюута энэ ехэ манай буряад радио энэниие зохёожо байна, таниие дэмжэжэ байна. Таашье одоол мүнөөл гарахадаал танай гэр бүлэ манай нютагтал эгээл алдартай, суутай болохол байхал гэжэ би һананам. Зай, танда ехэ баяр хүргэнэм, амжалта хүсэнэм. Юушье болоо һаань, та уже диилээт, ялаат, тэрэнээс айха юм байхагүй. Зай, сайн даа танда. Түмэрэй һайные дабтажа мэдэ, мориной һайные мордожо тани. Анханай түүхэ уудалжа шэнжэ, арадай заншал мэдэжэ сэгнэ. Урилдаанай эрилтэнүүдээр танилсая. Һэеы гэртэ хоёр-хоёр бүлэнүүд сугтаа һуугаад, хоорондоо танилсангаа, заншалаа харуулха. Эрэшүүл сайнгаа дээжэн орон нютагайнгаа эзэдтэ үргэхэ ёһо гуримай удха харуулха. Эхэнэр хүн сай аягалха, гал заяашадаа үргэхэ ёһо дүүргэхэ. Сэсэн мэргэн оньһон үгэнүүдые оруулан зугаа хэхэ. Аузаг эрдэмэй дээжэ, аяга сай эдеэнэй дээжэ гэдэг оньһон үгын удхаар түрүүшымнай хоёр бүлэ, Хори, Сэлэнгэ хоёр танилсажа, сэржэмээ үргэхэ, сайгаа аягалха гурим заншалаа харуулха. Амар мэндэ! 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 Бидэ хадаа хонгор һайхан Хориин аймагай Хүрбэ хатан эжытэй, Тохорюугта тоонто нютагтай, хүн шубуун гарбалтай, хуһан модон сэргэтэй, галзуу шанга абаритай, доргошо галзууд угай. Болторог, Сондол, Суваг, Сэбэг, Сэрэнжаб, Ээжэн, Бадма, Бабуудоржо. Бабуудоржын дүрбэн үхибүүдэй ехэ хүбүүнэй бэлигтэтэнь ерээд байнабди. Минии нүхэр Оюуна, и хоёр басагатайб, нэгэ хүбүүтэйб. Би Лубсан Бадмажапович, Хурайхайнь ба. Би Дарима Доржиевна, Нагаса Хээтэй. Би Нагаса Хээһээнь Султимай Жаргал гээшэб. Би Саяна, дүү басаган. Буурал буряадай энгэр дээрэ баабай эжын юрөөл сахин, буян хэшэг дэлгэн байдаг баян һайхан Хориин аймаг. Арбан сагаан хурга дэлгэн амар хүргэнэб. Арюун һайхан дуугаа дуулан мэндэ хүргэнэб. Үгым дээжэ, амар мэндэ, үнэн зүрхэнһөө. Һүзы һайхан дуугаа дуулан, үетэн нүхэд һү. Оо, ямар гоёор дуулдаг хамта. Бидэ хадаа Сэлэнгын, Сэлэнгын Ёнхор нютагай дүрбэн хамбатай, Тамчын дасантай зон гээшэбди. Тиигээд Сэлэнгын эрьеэр байдагбди. Тиигээд малаа баряад байдагбди даа. Тиигээд мүнөө хирэндээ үбсэндэ ябажа байнабди. Тиигээд бултадаа амгалан мэндэ, сайн сайхан байнабди даа. Тиигээд танартайгаа танилсажа, мүнөө ехэ баяртай байнабди. Тиигээд юу гэхэб, иигээл ходо бэе бэентэй ерэжэ, бэлэг дээжээ барилсажал, үнэр баян, тэгшэ сайхан, айха аюулгүй, зобохо зоболонгүй, иигээл ходол бэе бэедээ айлшалжа, ябалсажал байхамнай болтогой даа. Болтогой. Мэндэ, амар сайн, хүндэтэ айлшад. Мүнөөдэр иимэ сайхан үдэр бултадаа уулзажа, танилсажа ябахадаа ехэ манай гэр бүлэ Сэлэнгын аймагһаа ехэ танартаа ехэ баярые хүргэжэ, сайн сайхан байхамнай болтогой гээд, тиигээд танилсуулха гэхэдэ, манай аба Машиев Цыретэр Доржиевич, морин жэлтэй, 54 оной. Тиигээд бидэн үхибүүдынь гээшэ, би ехэ басаган, минии дүү басаган Сэсэгмаа, багша. Би өөрөө хүгжэм мэргэжэлтэй, үхибүүдын багша, үхибүүдтэ заанаб. Минии хүбүүн Мүнхэжаргал, Намсараев Мүнхэжаргал Баатарович. Минии басаган Намсараева Саяжина Баатаровна, 15 настай. Тиигээд бултадаа энэ танартайгаа танилсажа байхадаа ехэл баярлажа, иимэ сайхан үдэр бултадаа уулзажа, гэр бүлтэйгөө иигээд бэе бэенээгээ хаража, наадажа, энэ сайхан үдэр ерэжэ байхадаа мүнөө ехэл гоё байна даа. Тиигээд танилсаһандаа ехэ баярлаад. Тиигээд хэлэхэ гэбэл үшөө ехэ олон байна. Манай аба хүгжэм зохёодог юм, заа зуу. Заа зуу гэхэдэ шүлэг зохёохо, хүгжэм зохёохо, дуу зохёохо. Тиигээд тиимэ, ноото юм мэдэхэгүй. Өөрөө тиигээд иимэ синтезатор дээрэ наададаг, баян дээрэ наададаг. Тиигээд бидэ үхибүүдынь хуу хүгжэмэй, минии дүү басаган ятаг дээрэ наададаг юм. Би өөрөө чанза, ехэ хуур дээрэ наададагби. Минии аха, ехэ абгаймнай валторна дээрэ наададаг, валторнист. Тиигээд Саяжина ёочной, хүгжэмэй һургуули дүүргээд, ёочной, по классу ёочной дүүргэнхэй. Тиигээд манай хүбүүн морин хуураар хоёрдохи класс болотороо һороо юм. Минии дүү басаган Вера Намдаковна Шамбеева. Шамбеева, юунэй, музыкальный юунэй колледжын преподаватель. Эндэ ажаллана. Талаантай зон гээшэ. Тиимэ. Зэ, баярлаа, баярлаа, танилсаһандаа. Баярлаа. Урда сагһаа хойшо манай буряад зон ехэ хүндэмүүшэ арад зон. Сай аягалха, сагаан эдеэ эдилхэ ёһо заншалтай. Айлшанда сай аягалхадаа эхэнэр хүн сайгаа баруун гартаа баряад, аяга соо хээд, айлшандаа баридаг. Сайниинь ехэ дүүрэн бэшэ, ехэ бага бэшэ байха ёһотой. Эхэнэр эзэн сай аягалхадаа айлшандаа хоёр гараараа баряад, айлшандаа бариха ёһотой. Айлшан тиихэдэнь тэрэ сайень баһал хоёр гараараа баряад абадаг. Айлшанай сай аягалхадаа эдихэ эдеэгээ мэдүүлдэг, сагаан эдеэемнай ама хүрэгты гэжэ мэдүүлдэг, табаг сайһаамнай. Так. Сай, сай. Сай тухай олон оньһон үгэнүүд бии. Бусалһанһаа үгэ хура, бууралһаа ама. Аузаг эрдэмэй дээжэ, аяга сай эдеэнэй дээжэ. Аяга сай амтатай, эдеэнэй дээжэ. Аяга сай шэдитэ, арад зоной шэдитэ үндэһэн. Сайемнай, халуун сайемнай баригты, сагаан эдеэнһээмнай ама хүрэгты. Ямар амтайхан сай гээшэб. Халуун. Ама хүрэгты сагаан эдеэнһээмнай. Эртэ урда сагһаа хойшо буряад зон гүнзэгы удхатай сэсэн мэргэн оньһон үгэнүүдые, ёһо заншалнуудые үхибүүдтээ дамжуулгадаг, харуулдаг һэн. Тиигээд миниишье багахан байхада хүгшэн аба, хүгшэн эжы жаа байхадамнай иигэжэ һургадаг, заадаг һэн. Мүн лэ сайн сэржэм, сайнгаа сэржэм үргэхэдөө, гэрэй эзэдтэ, эртэ бодоо юм аха. Эртэ бодожо, сайгаа шанаад, сайн дээжэ, орон нютагайнгаа эзэдтэ, тахилгаша уулануудта үргэдэг һэн. Тиигээд сэржэмээ үргэхэдөө малгайгаа үмдөөд, сэржэмээ гаруун гартаа баряад, бүхэ амитан, бүхэ дэлхэй дээрэ һай һайхан ябаг лэ гэжэ зальбарха хэрэгтэй. Сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, һай һайхан амитанай бүхэ дэлхэй дээрэ һайн байг лэ. Гэртээ ороод, бурхандаа, гал заяашадаа сайн дээжэн үргөөд, буулда уугаад лэ сайладаг. Нютаг тухай олон оньһон үгэнүүд бии. Нютаг, түрэһэн нютаг, түрэһэн эжы. Нютагай шорой алтан, өөрын дайда дулаан, хүнэй дайда хүйтэн. За, манайш хадаа Сэлэнгын, Сэлэнгын Ёнхор нютагай зон гээшэбди. Танартайгаа мүнөө энэ «Дүрбэн бэрхэ» нааданда танартайгаа танилсахаяа ерээд ехэ баяртай байна гээшэбди. Бултыетнай хаража, мүнөө зүсүүнгыетнай хаража, хуу таниха, мэдэхэ боложо байна гээшэбди. Нэрэ байтараа ещё ехэ сайнаар танилсахабди. Тиигээд мүнөө бидэнтнай газаа гаража, сайныгаа дээжэ үргөөд ерэхэмнай. Аха, тиигээд мүнөө минии зээ хүбүүн. Энэ минии ехэ басаган, тэрэ бага басагамни, тэрэ зээ хүүхэм гээшэ. Тиигээд пойдём, гарая хоюулан. Хаагуур иигээд гарахабди. Иигээд гарая л даа. Опа. Зай, гарая даа. Опа. Зай. Би энэ жэл усанда суудалтайб. Иишээ хараад, дээшээ үргэдэг хүн бэ. Намо гуруве, намо буддая, намо дармая, намо сангхая. Намо гуруве, намо буддая, намо дармая, намо сангхая. Намо гуруве, намо буддая, намо дармая, намо сангхая. Иигээд түрүүшынхиеэ дүрбэн сайн зүг тиишэнь дээшээ үргэнэб. Ум ах, ум ах, ум ах, ум. Ум ах, ум ах, ум ах, ум. Ум ах, ум ах, ум ах, ум ах, ум. Ум ах, ум ах, ум ах, ум. Тиигээд найман зүг тиишэнь үргэнэб. Ум ах, ум ах, ум ах, ум. Ум ах, ум ах, ум ах, ум ах, ум ах, ум. Эхэ бологшо зургаан зоол, хамаг амитан бүгэдээрээ амгалан мэндэ ажал соохонь болтогой. Эхэ бологшо зургаан зоол, хамаг амитан бүгэдээрээ амгалан мэндэ ажал байхань болтогой. Амидаржа байхань болтогой. Эхэ бологшо зургаан зоол, хамаг амитан бүгэдээрээ амгалан мэндэ амидаржа байхань болтогой. Ум ах, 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 ум. Ум ах, ум ах, ум ах, ум ах, ум ах, ум. Ум ах, ум ах, ум ах, ум ах, ум ах, ум. Ум ах, ум. Тэнгэри бурхандаа үргэжэ байнаб. Ум ах, ум ах, ум ах, ум. Ум ах, ум. Мүнөө дайн боложо байна. Дайн түргэн зогсожо, бултадаа энэ манай хүбүүд бултадаа амгалан мэндэ, бултадаа сайн сайхан гэртээ, гэр бүлэдөө бусажа ерэхэнь болтогой. Ум ах, ум ах, ум. Сахюусанууднай, харыт, үргыт хүбүүдыемнай. Ум ах, ум ах, ум ах, ум ах, ум ах, ум. Ум ах, ум ах, ум ах, ум. Ум ах, ум ах, ум. Ум ах, ум ах, ум ах, ум ах, ум. Бэри. Намо гуруве, намо буддая, намо дармая, намо сангхая. Намо гуруве, намо буддая, намо дармая, намо сангхая. Намо гуруве, намо буддая, намо дармая, намо сангхая. Эхэ бологшо зургаан зоол, хамаг амитан бүгэдээрээ амгалан мэндэ амидаржа байхань болтогой. Мигмит зайби дэршэн нангрисэг, димит шимби вамба жимби ян. Дүдбэн мали жанзат самбиды, ганжин хавьяс бүкшэн занхава, лубсандаг бэшэ абласал ванду. Мигмит зайби дэршэн нангрисэг, димит шимби вамба жимби ян. Дүдбэн мали жанзат самбиды, ганжин хавьяс бүкшэн занхава, лубсандаг бэшэ абласал ванду. Мигмит зайби дэршэн нангрисэг, димит шимби вамба жимби ян. Дүдбэн мали жанзат самбиды, ганжин хавьяс бүкшэн занхава, лубсандаг бэшэ абласал ванду. Мани бадмэ хум, мани бадмэ хум, мани бадмэ хум. Опа. Так. Опа. За, дээжээ үргөөбди. Сайныгаа дээжэ үргөөбди. Тиигээд айлшадтаа сайгаа аягалагты, баригты даа, басагадам. Түрүүн наашань бариха. Аяар холын айлшадууд, альга дэлгээн золгоё. Амар мэндэ, та мэндэ, адуу мал сүрэг мэндэ амар. Та бүгэдэниие угтажа, халуухан сайнай дээжээр Байгал далайн долгиндол хүхэ хадагаар, суун сагаан эжын сэдьхэлдэл сагаан эдеэнэй дээжээр та бүгэдэниие угтажа, халуун сайнай, манайнгаа амтайхан халуухан шарахан улаахан сайнаймнай амта үзыт. Эгээн түрүүн сайнайнгаа дээжыень үргөөд, абадаа халуухан сай бария даа. Гэрэйнгээ эзэндэ. Шарахан улаан сайнаймнай амтыень үзыт. Сай угты, халуун сай. Сай уугаагүй бол ажал урагшаа ябахагүй. Тиимэ гү? Тиимэ. Тиимэ. Сайгаа уугаагүй бол, амтайхан шархан сайгаа уугаагүй бол, нойр хүрэхэгүй. Тиимэ гү? Тиимэ. Тиимэ даа. Сай уугаагүй бол хөөрэлсөө ябахагүй. Тиимэ. Сайгаа уужа, сайханаар хөөрэлсөө ууял даа. Һонин, һониноо. Һайнаар танилсажа. Һайнаар танилсажа. Халуун эдеэнһээмнай ам хүрэгты. Хаанаа заяа холын айлшад ябажа байһан хүнүүд. Хүйтэн намарай газаа мүнөөдэр хүйтэн байна. Халуун эдеэ эдигты, сагаан эдеэ эдигты. Урдандаа манай эжы абанар бидэнэй заа байхада бидэндэ энэ хонинойнгоо маха, халуухан сай соогоо гээд хонинойнгоо маха хэршээд, тиигээд энэ эндээ сабжа үзэхэдэтнайшье болохо, халуун сайтай амтажа эдихэдэтнай ехэ амтатайхан. Халуун сайгаа, сайн соогоо хэршээд хээд, хэршээд, аха, халаагаад эдигты гэдэг байгаа юм. Аха. Ногоон сайтайгаа гэрэйнгээ талхатай, ехэ амтайхан байдаг. Юунэй маха шанаад байна? Хониной маха. А, гүрөөһэнэй бэшэ гү? Гүрөөһэнэй бэшэ, хониной. Би нэгэ хүршэ хүбүүн манай ерээд, маха шанаад байхадамнай хүршэ хүбүүн манай ерээд асууна. Би хэлэнэб, суугаад эдеэл, маха юм эди гэнэб. Оо, сэрээтэрбэ гэнэ. Энэшни юунэй маха юм гэнэб. Ши эдижэ. Гүрөөһэнэй маха юм гэнэб. Аа гэнэ. Гүрөөһэ хайшан гээд баридаг юмши гэнэ. Гүрөөһэ барихадаш бараг лэ даа гэнэб. Гуталаа зада багсадаад лэ гэнэб, одеколон юм түрэшэхэш гэнэб. Тиигээд лэ, ну, юугээ, ну, ши дуугардаг, телефоноо дуугаргаад лэ, буугаар үгүүлээд лэ, буунайгаа, буугаа юундэнь, сомондонь нэгэ юм, буряад үнэн абаад лэ тэрэ юундэнь хэдшэхэш, сомондонь хэдшэхэш гэнэб. Тиигээд лэ буугаар үгүүлээд лэ ябахаш гэнэб. Тиигээд лэ ябажа байхадашни гүрөөһэ ерээд үнэртэхэ гэнэб. Ямар амтайхан үнэртэй юм гээд, гээд үнэртэхэ гэнэб. Тиигээд гутал иимэшье хараха гэнэб. Ямар гутал, ямар гутал, гоё гуталтай юм гэжэ хараха гэнэб. Ну ладно, тиигээд саашаа ябажа байһанаа, тиигээд тэрэ буугаа гаргаад лэ гэнэб. Буудахаш гэнэб. Тиихэдэшни тэрэ буряад үнэншни ерээд лэ, иигээд нюурынь бугалха гэнэб. Ардань ошоод лэ, һүүлынь үргэжэ хараад, эрэ юм гү, эми юм гү гээд. Тиигээд лэ эрэ һанаан, тиигээд лэ гэртээ хүтэлөөд лэ абаад лэ орожо ерэхэл ши даа гэнэ. Худалаар буухал даа гэнэ тэрэ гэнэ. Тиигэжэ яагаад бүхэлдэ гэл. Сайгаа уугты, уугты. Ам хүрэгты, сагаан эдеэн. Сагаан эдеэн, ам хүрэгты. Тарбагаа хайшан гээд баридаг юм ши гэнэ. Оо, тарбагаш бараг юм ааб даа гэнэ. Нэгэ кусок талха абаад ошохош гэнэ, нэгэ хэршэм. Гэхэш гэнэ. Тиигээд гараха гэнэ. Нүхэн соо. Нүхэн соо гараха. Тиигээд лэ опять эрьюулжэ табяад, тиигээд харахаш гэнэ. Эрэ юм гү, эми юм гү. Эми һанаан саашань түлхишэхэш гэнэ. Эрэ һанаан кармандаа хээд лэ ябаа гэнэ. Зай, дээрэ. Зай. Һайн даа, ехэ баярлаа, манайда айлшалжа ерэһэндэтнай. Сайн байна, хүндэтэ манай айлшад. Мүнөөдэр хэдэ бидэ Эрхүүгэй Эльтэрид булагай угтай бага шоно угай Балдоев Максимай бага хүбүүнэй Баяр гэжэ нэрэтэйб. Тиигээд мүнөөдэр би бүгэдыеэ танда, таниие угтахаа ерээд байнабди. Тиигээд минии ерэхэдээ би нүхэртэеэ ерээб. Минии нүхэрни Женя гэжэ нэрэтэй. Тиигээд би хүбүүгээ баһа ерэнхэйбди, манай хүбүүмнай Бата гэжэ нэрэтэй, 10 наһатай. Энэ нүхэрэймни абгай эжынь Марина Ильинична. Тиигээд нүхэрэймни ахань Илья Александрович гэжэ нэрэтэй. Тиигээд мүнөөдэр иигээд өөһэдөө хуу бодоод, нэрээ хэлэхэ, энээр өөрыгөө харуулха, яаха бэ. Сайн байна уу, айлшад. Ямар гоё юм бэ, иигээд айлшадаа иигээд встречалаад, энэ һайн үдэртэ. Тиигээд би хэлэхээ һананаб, би Женя гэжэ нэрэтэйб, 40 наһатайб. Зааханһаань би һургуулида юумэндэ һурахадаа Корсаковто һуранхайб, Кабанска райондо. Тиигээд мүнөө болоходоо 14 жэл соо Баяр гэжэ Эрхүүгэй хүбүүндэ хадамда гараад, Болдоева гээд басагатайб. Басагамни 13-тай, хүбүүмни Бата манай манда байна, тиигээд 10-тай. Тиигээд юун гэхэб даа, тиигээд даашань хүбүүе Нагаса, минии ахаймни асараа, тиигээд тоже хуу. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Но, бидэнэр Корсаковын баһа. Тиигээд тэрэ Ханкашанов Александрай хүбүүн гээшэб. Өөрын дүү басагатай, хүбүүтэй, өөрын 11 хүбүүдэй баабай гээшэб. Өөрын ажалтай, хүдэлмэритэй, бэрхэ, шадамар баһа. Илья гэжэ нэрэтэй наһан болоно. Сайн байна, хүндэтэ манай айлшад. Бидэ лэ Ходоро зон хадаа нэгэ айлшад орожо ерэхэдэ ехэ баяртай байдагбди. Тиигээд лэ юун гэхэб даа, би энэ үхибүүдэй абга эзэнь болоно гээшэб. 5 жэлтэй, 5 жэлтэй Мария гэжэ нэрэтэй гээшэб. Бидэ хадаа удаанай, удаанай хойшо Байгал далайн эрьедэ ажаһуудагбди, Бага Шоно айлтай, Яртаха айлай гэр бүлэ гээшэбди. Тиигээд лэ юун гэхэб даа, би өөрөө хадаа хүбүүн басаган хоёртойб, Баатар хүбүүтэй, Дангина басагатайб, гурбан хөөрхэн аша зээнэртэйб. Тиигээд һүргэтэй, басагатай, төөдэй гээшэб. Тиигээд лэ даа. Би Бато гэжэ нэрэтэйб, 10-тай. 29-дэхи гимназида һуранаб. Хадуул аршаан булгаар амар жэмсээр баян Саяан уулын хормойһоо ерэһэн ажалша малша, ангууша мэргэн, алташа дархаша үгтэй, хонгоо дүрэгтэй арад зоной юунһээ, та бүхэндэ, айлшадта амар мэндэ хүргэнэб. Би хонгоо дүрэгэй Доржын Лубсанай аша хүбүүн Семён гэжэ нэрэтэйб. Мэндэ, Эрхүү нютагаархин. Би хадаа хангай һайхан хадуултай, сэбэр һайхан Сэхэр голой басаган гээшэб, сэбэрхэншье, уян нугархайшье, нюдэндөө галтайхан, шэг шараагаар һайхан, һабар хонгоо дүрэг гээшэб. Долгорма гэжэ нэрэтэйб, 58 наһатайб, зургаан улаан ашанартайб. Ямар баян зон гээшэб даа. Энэ манай хүбүүн. Би Баясхалан гэжэ нэрэтэйб, баяртайб. Бурятский республиканский педагогический колледж һуранаб, дүрбэдэхи курсэй нютагай. Энэ манай бэри басаган Сэсэг. Би Сэсэг гэжэ нэрэтэйб, 20-тойб. И хүүхэдэй сэсэрлиг багшаар хүдэлдэб. Манай аша басаган Дарья. Би Дарья гэжэ нэрэтэйб, 14-тэйб. Зураха дуратайб, Манай хүбүүн, манай аша хүбүүн Эрдэни. Би 29-дэхи гимназида һурагшаб, дзюдодо ябагшаб. Бэрхэ даа. Ямар бэрхэ хүбүүн гээшэб. За, тиигээд лэ айлшадаа сайгаар угтаха, сай уулгажа гараха ёһотой гэдэг бидэ, тиимэһээ хадаа, бидэ хадаа энэ манай урданда, урайнда манай төөдэй төө байна, зутараан сай гэжэ шанадаг байгаа. Зутараан сай гээшэмнай хайшан гээд шанадаг байгааб гэхэдэ, манда иимэ нэгэ гурбан хүлтэй мүнөө тулга гэжэ хэлэнэ гүбди даа. Тэрэмнай хадаа манда тагаан гэжэ нэрэтэй юм. Тэрэ тагаан дээрэ, тагаанай үгы байгаа һаань, гурбан шулуу табижа ерээд лэ, тэрэ тэрээхэн дээрэ иимэ тогоо табиха. Тэрэ тогоо дээрэ үхэрэй үүхэ хэшэжэ ерээд, хайлуулаад, тиигээд тэрэ хайлажа ерэхэдэнь, дээрэнь тээрмэн хара талха хэжэ ерээд хотхожол байха. Тиигээд тэрэ эдеэнэй нэгэ шэмэ үнэр гарахадань, уһа хэжэ нэмээд лэ, тэрэ уһаа заа зуухан бусалгажа ерээд лэ, уһан дээрээ тэрэ ногоон сайгаа шанаад, шүүжэ ерээд, тэрэ ногоон сайгаа дээрэнь үшөө нэмэнэбди. Тиигэжэ ерээд һүеэ хэжэ, молокогоор һүеэ хэнэбди. Тиигээд амта оруулжа үшөө дабуу хэнэбди. Тиигээд тэрэ сайгаа шанажа байхадаа ходо иигээд, энэ, ехээр лэ иигээд лэ ходо өөдэнь иигэжэ үргэхэ ёһотой, иигэжэ хамарха ёһотой гэжэ хэлэдэг даа, иимэ. Сайгаа ходо иигэжэ хотхожо байнабди, иигэжэ өөдэнь дээшэнь үргэжэ хотхожо. Энэ саймнай ехэрээл хадаа ехэ хүшэ шэнтэй боложо, бүхы дэлхэйн дээрэ һайн юумэн абажа, хүндэ шэнэ оруулха гэжэ нэгэ ёһотой гээшэ. Тиигээд лэ хадаа энэ сайгаа тиигэжэ гал заяатадаа, гал гүнтэдээ баһа үргэнэбди. Үргэнэбди. Тиигэжэ ерээд лэ гэртээ хадаа ороходоо, гэртээ энэ айлшадта хэжэ үгэхын урда тээ хадаа юу яанабди. Эрэ зомнай гаража, гэрэймнай эзэн гаража, хара сайгаар гү даа, үгы даа, сагаан сайгаар үргэдэг. Сагаан сайгаар үргэхэ хадаа хара сайгаа түрүүн хэжэ, энэ иимэ мирхан кружка соо, энэ мирхан кружка гэжэ нэрэтэй, эндэ иимэ кружка соо бидэ үргэдэгбди, төөдэй тоомойдо иимэ кружка соо үргэдэг байгаа һэн, үргэдэг байгаа. Юундэб гэхэдэ, ну, һайн байгаа юм даа, бүхэ байгаа һэн, олон жэлдэ ходо иигэжэ, ну, хэрэглэхэ байгаа. Тиигээд энээхэн соогоо хара сайгаа хэжэ ерээд, хара сайгаа хэжэ ерээд лэ, дээрэнь хадаа энэ үһэеэ хэнэбди. Үһэеэ хэжэ ерээд, тиигээд лэ хадаа хараяа сагаагаар даранабди, тиигээд гэрэй эзэн ошоод үргэхэ ёһотой. Тиигээд энэ үшөө, тиигээд үшөө хадаа энэ һүнөө дээжэ үргэхэ баһа, сагаан эдеэнэй дээжэ һүн, тэрэнээ баһа үргэхэ хэрэгтэй гээшэ. Буряад орондоо, газар дэлхэй дээрэ даа гэжэ, гэрэй эзэд ошожо үргэхэ ёһотой. Эзэлээ бурхаднай, угайм ехэ гарбалнууд, үмдэн ехэ бүүмэлнүүд. Би Болдоев Максимай бага хүбүүниинь Баяр гэжэ нэрэтэйб, бага шоно угтайб, 39 наһатайб. Гахай жэлтэйб, тандаа үргэжэ байнаб, тандаа мүргэжэ байнаб, төөбэй, төөбэй нүрэнь. Мүргэжэл байнаб, урдаһаамнай угтажа, хойноомнай харалсажа, бүхы юумэмнай һайн. Иигээд лэ харалсажа маниие, урдаһаамнай угтажа, хойноомнай харалсажа, хуралаа урдаа татажа маниие, хуу һайн байхамнай, үрхэ һайн байхамнай, иигээд лэ. Юумэмнай хуу һайн, урагшатай, уламжатай. Бурхад багшаднай, төөбэй төөмэрнай маниие харажал, мүнөө иигээд лэ Дүрбэн бэрхын нааданда һайн юумэмнай үнгэржэ хуу болог лэ даа, болтогой гээд. За, тиигээд лэ газаа үргэжэ ерэхэдэнь, энэ эгээ түрүүн гэрэй эзэдтээ сайгаа дээжэнь хэжэ үгэнэбди. Зутараан сайгаа хэнэбди, энэ зутараан саймнай гээшэ. Тиигээд лэ һүүлдэнь айлшадтаа хэжэ үгэхэ гээшэбди. За, саймнай хоронгүй хуу, үргэжэ хуу һайн байгаа. За. Оо, саймнай амтатай даа, баяртай даа, мүнөөдэр тиигээд лэ айлшадтаа сайгаа хэжэ үгэгты, ехэ амтатай һайн сай байна. Хоро юумэгүй. Тиигээд лэ буряад ёһоороо баһа айлшадаа хүндэлхынгээ урда эзэн гээшэ харуулна гээшэ, саймнай амтатай сай, һайн сай гэжэ юумэ хээтэй бэшэ хуу. Өөрөө ама хүрэнэ гээшэ хаб даа, тиижэл тэрэ урданай юугээрээ. Но, тиигээд айлшадтаа сайгаа хэгты. За, тиигээд бидэнэй хэлэдэгбди: сай шанахада шабганса һайн, шулуу бэдэрхэдэ үхибүүд һайн гэжэ хэлэдэг. Тиимэһээ би шабганса хэһэн хадаа баһа сай хэжэ үгэхэмни. Эгээ түрүүн, за, басагад хубаажа үгты, ха? Хубаажа үгты. Эгээ түрүүн гэрэй эзэндэ, аха зондо хэжэ үгэхэ. Аха, хубаажа үгты. Сайгымнай уже амталты, ямар байна гэжэ хэлэхэдэ, хай сай гү, ямар сай бэ, зутараан сай уже һурагты. Залуу зон, залуу зон зутараан сай гэжэ, а? Амтатай байна. За, тиигээд сайгаа уужа байхадаа, айлшад ерэхэдэ бидэ зугаатай зон гээшэбди, зугаалха ёһотой гээшэбди, аха, тиимэһээ нэгэ сайн зугаа гэжэ, зугаа дуулыт бултандаа. Давайте. Сагаан гүүли самбарнай сайтай боложо, остол дээрэ гээшэ. Айлшад манай остолдо һуужа, зугаа зугаалжа байят даа. За, тиигээд ганса сайгымнай бү уугты, тиигээд энэ бидэ ходор буряад хадаа энэ юутайбди, загуутайбди. Загуун гээшэмнай манай эгээ ехэ түрүүшын эдеэн. Тиигээд лэ энэ хамаагүй хохолоод эдижэ болохо. Энэтнай энэ омоли байна гээшэ, энэтнай болоолсай гэжэ нэрэтэй гээшэ. Хохолоод лэ хамаагүй эдигты. Тиигээд лэ бидэ энэ омолиёо, энэ загуугаа эдихэдээ, иимэ дуу дууладаг байгаабди. Омолиин толгойгой отогошогүйб даа, униинай танаараа зугаалшагүйб даа. Хонинай толгойгой хахалашагүйб даа, хонинай танаараа зугаалшагүйб даа. Ханан яагаад ханажан даа, зүрхэн яагаад эшэ шадахаб даа. Ямар гоё дуун гээшэб. За, иимэ найр наадан хэжэ байгаад ерэжэ, тантаяа танилсаһандаа ехэ баяртай байнаб. Тиигээд би энэ өөрыгөө гэр бүлөө тантай танилсуулха. Энэ минии нүхэр Долгор Тэвэй гэжэ нэрэтэй. Минии хүбүүн Баясхалан. Минии үри басаган Сэсэг. Минии аша басаган Дарья. Аша хүбүүмни Эрдэни. За, тиигээд Тэвэй иигээд айлшадтаа сайгаа аягалыт даа. За, алтан богоёомнай алхажа, үнэр танараа мэдэлсэжэ, үгэ хөөрөө ойлголсожо байһандаа бидэ ехэ баяртай нүгдэлжэ. Хонгоодор угай ёһо заншалаар манай бидэ сай аягалха гэжэ нангин ёһол байха. Юундэб гэхэдэ, урда сагһаа дамжажа ерэһэн элинсэг хулинсагуудайнгаа, эбэй баабайнгаа ёһо заншалые бидэ нангинаар сахидаг хонгоодор угсаатан гээшэбди. Энэ гурбан тулгада, тулга дээрэ иимэ тогоон табяад, дээрэнь энэ булхан тогоон гэжэ нэрэтэйнэмнай айлшадай тогоон гэжэ, үшөөшье ангуушадай тогоон гэжэ байха, хаанай тогоон, гулбаагай тогоон, хамбын тогоон гэжэ байха. Тиигээд бидэ энэ тандаа ерэжэ ерэһэн эрхирид булгадта энэ эгээ һайхан айлшанайнгаа тогоо гаргажа, мүнөөдэр сайгаа аягалхамнай гээшэ. Нэн түрүүн сай яахадаа, зутараан сай гээшэ. Урдажа ерэһэн уран түшэнгэ хормойһоо, булагһаа асаржа, энэ сайгаа шанахаяа бэлдэжэ байнабди. Сайгаа шанахадаа уһаяа хээд, ногоон сайгаа хээд, зутараангаа хээд, 108 хамардагбди. 108 хамархадаа баһа энэ сайдамнай бэе тамиртаднай, энэ бүхы алтан дэлхэйн ургамал, амитан зоной бүхы энэ хэшэг буянынь орожо ерэһэн гэһэн удхатай. Тиигээд 108 аягалхадаа басагамнай, Сэсэгэмнай нахис хутас гээд аягалха. Юундэб гэхэдэ, иимэ буряад зон гоё гэжэ, урагшатай, урматай, эхэнэр зониинь гоё сэбэр шарайтай байхын энэ. Тиижэ аягалхада энэ бэриин ямар шадалтай бэри басаган энэ айлда орооб гэжэ мэдэгдэдэг. Сай шанаһаарнь, сай аягалһаарнь мэдэгдэдэг гээшэ. Сайгаа хамарһанай һүүлдэ энэ зутараан сайдаа зөөхэй, Зөөхэй гэжэ энэ хүндын тэмдэг, манай хонгоодор зоной эдижэ ябаһан эдеэн гээшэ. Зөөхэй, иигэжэ сайдаа хээд, иигээд сайдаа хээд, тоһо торёоень хээд, гал гуламтадаа мэдүүлдэг. Сайн, сайн, сайн. Би хадаа үтэлһэн һаншаг сагаан, эжы болоһон хадаа энэ үри хүүгэдтэй хонгоодор угсаатанайнгаа ёһо заншалые дамжуулжа, тандаа, айлшадтаа сайгаа аягалха гэжэ байнабди. Иигээд тэрэ тулга дээрэхи, тулга доорохи галдаа аягалхадаа амитан зон, бүхы буряад зомнай, бүхы амитан зон, алтан дэлхэйн амитан зон жаргалтай, элбэг эдеэтэй, үри хүүгэдэнь эрдэмтэй, номтой, хүгшүүлниинь буянтай, бурхантай байхай гэжэ мүргэн һагаад аягалнабди. Басагаднай толгойгоо хаажа, толгойгоо хаажа аягалдаг гэжэ ёһотойбди. Тэрэ ариг сэбэрые сохихо гэжэ нангин эхэнэр зоной уялга ха юм даа. Зутараан сайнайгамнай удха гэхэдэ, зутараан юундэ хэнэбибди гэхэдэ, арбай таряагаар хэгдэһэн, хара таряагаар хэгдэдэг. Зутараамнай хүнэй досоо тэрэ хото хошхоногто ороходоо, тэрэ нугалаа соохи элдэбын бодосонуудынь, муу бодосонуудынь иигэжэ хюһажа гаргаха гэһэн удхатай. Тэнхээ тамир оруулдаг. Тиигээд хүнэй бэе һайжардаг. Айлшад, сайгаа баригты. Манай сай баригты. Хүндэтэ айлшадта аягалжа байнабди. Саймнай барижа, шэмэ шүүһыень бэедээ шэнгээжэ, үри хүүгэдээ үдхэжэ, үхэр малаа табиржуулжа байхые баяртай. Сай урдандаа уухадаа баруун гараараа хүндэлжэ, иигэжэ хорон хаагаад һуудаг. Гээд уухадатнай энэ уушхантнай иигэжэ нээгдэжэ, шуһантнай, шуһанайгайтнай гүйсэ һайн болохо. Шуһантнай гүйхэдөө бэе махабадтнай ехэ һайн нүлөө үзүүлэгшэ юм. Амтатай болоо сайтнай, амтатай. Гоё даа. Досоомни сразу дулаан болоо, гоё. Бэрхэш даа, хараатай, мэдээтэй, луу тайхан болошоо бэшэ. Нэгэ дэгэ. Айхабтар ондоо болошоо. Үшөө иигээд сайгаа хорон хаагаад уухадаа тэрэ бурханай ум мани бадме хум гэжэ, гээд агаар хороод, мани бадме хум гэжэ яахада бэрэшье һайн нүлөө үзүүлхэ манай хонгоодор угсаатанай ёһо гээшэ. Орожо байхада мани. Орожо байхада мани юм чан чан. Ом гээд амараад. Заахан амархада. Сайтнай амтатай даа, гоё. Басагадууд бэрхэт даа. Амтатай сай. Танай тэндэ энэ үнгэрһэн жэл ургаса хэр һайн байгаа? Бараг лэ даа, нядандаа истэрхэ даа. Юм уу гараад. Тэрэ роторно косилка юм абаа гүт? Абаа, абаа. Бүхэли саатуумнай хуу тиимэ ябаад лэ, целый колхоз болоод байжа байнабди. Мүнөөшье бутаа абаад, эдихэ юм ергээн болжо. Аха, тиимэ, манай тэндэ баһа тиимэ. Мүнөө тэрэ модно. Гараараа сабшаха болёо. Гар хажуужа музейдэ үшөө олдохо үгы гээд, дахин нэгэ хэдэн жэл хомор лэ байха байха даа. Минии ажал хүнгэн болоо. Үхэр малаа баригты, үдхэгты. Сагнай түргэн болоо. Шуһан үхэрөө һаагты. Өөрын мяха амтатай юм. Ээ даа. Мал. Өөрын тэжээһэн юм ондоо байха лэ даа. Манай баясхан роторнороо хүршэгэн засан. Ямар бэрхэ юм? 100 хонитой. Оо, ямар баян хүн гээшэб. Басагад бии гү үшөө, энэ хүбүүмнай томо боложо байна. Би, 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 би. Олохобди, олохобди. Олохобди, олохобди. Булан түмэрһөө эхитэй, Баргажан мүрэнэй эрьеһээ, Бархан уулын хормойһоо ялалзама һайхан Янжама бурхатай, буха шулуун һүлдэтэй Баргажан буряадай шүбтэхэй шоно омогой энэ дүрбэн үе энэ нааданда ерэбэ гээшэбди. Энэ минии аша хүбүүн. Энэ минии ахаймни басаган. Энэ минии шуһата 11 хүбүүнэймни гараһан хүбүүн, Мүнхэ гэжэ нэрэтэй. Тиигээд бидэ хадаа шоно уурагууд Баргажан нютагта ехэ олон юмбди, ехэ олон дээрэһээ гурбан боложо таһарһамди. Хойто Баргажан шүбтэхэйшүүл, Дунда Баргажан шүбтэхэйшүүл, Урда Баргажан шүбтэхэйшүүл гээд. Бидэ хадаа Урда Баргажан шүбтэхэйшүүл болонобди. Би мүнөө 82 наһатайб, Сэндэмэ гэжэ нэрэтэйб, бурханаймни нэрэ. Тиигээд юу хүүхэндээ ёһо заншалда, буряад түүхэ домогто һургаха гэжэ энэ өөрынгөө шоно уугай залуушуулые дахуулжа эндэ ерээд байнам. Тиигээд таанадта ехэ халуун баярые хүргэжэ, Баргажанай сагаан эдеэгээр угтанабди. Тиишэнь ябуулха. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. Бидэ хадаа алтан хилганаар уляарсан, ая гангаар анхилсан, ажалша бүхэриг абатай, уран шудамар амтатай шэрээтэй эжынэртэй, бэлиг сонор хүүгэдтэй, үлир майлаар надхасан мангир таанатай орон Түгшэн нютагһаа амар мэндэ. Мэндэ. Бидэ хадаа манай бүлэн Цыбеновтэн бүлэнтэнбди. Минии эсэгэ Цыбенов Баяр Мунконимаевич. Минии эгэшэ Дарисан эгэшэ. Минии гэргэн Эржена Баировна Цыбенова и басаганни Сэлмэг. Нютагман утахан түүхэтэй, Ононой эрьедэ нэгэ модо зам оршодог. Тэндэмнай хашаагаа ниилүүлжэ, хаяагаа нүхэсөөлжэ, 1111 ород, буряад, хамнигад зон ажамидардаг. Ехэнхи зониинь хамнигад зон. 1801 ондо бурханай гүн хэлые дэлгэрхэнь, зонойнгоо гэгээрэлхын түлөө дасан баригдаһан. Тиигээд хоёр субарга баригдаһан хүнэй хүсөөр. Даша Гомон и Юндэн гуншад гээд. Тиигээд, юун, таанадта, энэ «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ урилдаанда ерэһэн айлшадта амжалта хүсэхэ байнаб. Дарисан эгэшэ. Мэндэ. Манай хамниган хүнгүүд ехэ олон байдаг. Онон хатан мүрэнөөрөө олуулаа байдаг бидэ. Тэдээсээ байгша газарни Кыра, Алтан, Мангут, Тарбальжи, Ульхун-Парти, манай райондо бол. Акшинский райондо саашаа Хуралга, Нарасун гэжэ газар туйг олон байдаг. Саашаа хэлэбэл, тала Цын хамнигад байна, Шилкинский гэжэ бидэ нэрлэбэбди. Агуйн тэндэнь Гүнэй, Тогчин, Үзөөн гэжэ ехэ олон газар байгаа. Манай хамнигад бол мүнөө үсөөржэл байна, тэрэ ехэ харамсалтай. Тэгэсэн шэгэсэн ёсо заншалаа бидэ мартанагүй, мүнөө болотор хэжэл байнабди тэрэниие. Нэгэнь абал тэрэ сүгөө, сайгаа үргэхэ, галаа тахиха. Галдаа муухай юумэ, хог юухэ оруулжа болохогүй гэжэ тэрэниие ехэ сайн мэдэнэбди бидэ. Галаа бузараажа болохогүй. Юумэ үргэхөө хэбэл, хоолнойнгоо дээжыень газаа үргэхэ хэрэгтэй, галдаа бэшэ. Жэшээнь, бидэ Сагаан һараар, шэнэ жэлээр газаагаа хоолнойнгоо дээжыень үргэгшэбди. Тиихэдээ заабол түрүүн бурхан гурбан эрдэни даа. Булта мэдэхэ дасанайгаа сахюусануудта, суурганайгаа сахюусануудта үргэнэбди. А тиигээд дараань уул тэнгэриин эзэд, газар усанай эзэдтэ, нанзин нанзин газарай эзэдтэ үргэнэбди. Тиимэ ёсотой, тиимэ ушартай. Манай хамнигад хүүгэдмнай мүнөө һургуулида хэлээ, өөрынгөө түрэһэн хэлые һурахаа хэжэнэ. Тэрээндэнь бидэ ехэ баяртай байнабди. Мүнөө тиимэ асуудал табигдаатай, ажал ябагдажа байна. Һургуулида хүүгэд өөрынгөө түрэһэн хэлые мэдэхэ гэжэ, тэрээндэ ехэ баярхажа, баяртай байнабди. Тэрэ ехэ сайн юм. Манай хамнигадмнай бурхан буян гэжэ мэдэхэ мүнөө болоод байна. Түрүүн яахань, залуушууд мэдэшэгүй байһан, мүнөө хүгшэднь хэлэхэдэнь мэдэхэ боложо байна. Гэртээ олон хүнгүүд ехэ гоё бурханаа гоё газар табижа, үглөөгүүр заабол усаа сэржэм болгожо, заабол табиха тиимэ ёсотой баһа байна. Тиимэ олон ёһо заншал манайда байна. Басагамни Саяа Аягалда. Эгээ түрүүн буулгаһан хара сай хэнэбди. Тиигээд энэ манай Баргажанай Баянголой эртэ урда сагһаа хойшо манай эхэ эсэгын сахижа ябаһан. Тэрэнэй хойто уһаяа хэнэбди, услаан уһа хэнэбди. Тиигээд тэрээн дээрэ һүеэ хэнэбди. Һүмнай хадаа хара сай, хара уһан хоёрые сагаан эдеэгээр һөөр даража, нүхэд һүүдэрээ айлшадаа энэ сагаан эдеэгээр даруулһан сайгаар газаа гаража бурхандаа мүргэдэг зан ёһо заншалдамнай үгы. Түлижэ байһан галдаа мүргэдэг ёһотойбди. Тэрэниие хадаа гэр бүлэдөө эрэ хүн, бүһэтэйшүүл мүргэхэ ёһотой. Тиимэ томо наһа хүсэхэн эрэ хүнэй гэртээ үгы байгаа хадань, жаахан үхибүүд хадаа үргэхэ. Бүри эрэ хүнэй үгы байгаа хадаа наһа хүсэхэн үбгэд хүгшэд һамгад үргэхэ ёһотой. Гал ехэ гуламта, зол ехэ заяашан, хэбтэн таргуулаашад, хэхүүнээр шэрдэг гээшэд, улаан галаар хүнжэл гээшэд, гурба улаан дүлшэтэй, 30 халуун сусалтай, дүрбэ улаан дүлшэтэй, 40 халуун сусалтай, Харалжан баабай, Шаралжан хатан. Тиигээд галдаа үргэдэг бааб. Үргэдэгбди, тиигээд мүнөө болотор тиигээд үргэжэ, но, хуу һайн байха, газар дэлхэй дээрэ үбшэ хабшан байхагүй, газар доһолхогүй, аша зээнэртээ, арад зондоо һайн ябахыень, харгыень арюун, байхыень гээд үргэжэ, мүргэжэ ябадагбди. Мүнөө болотор тиигээд манай эндэ иимэ ёһотой заншал болоно. Багаһаан нааша намайе, баабуудаа ехэ болоом, тиигээд баабуумни бага 90 наһа рэншэн гээд дуудаад, сайгаа үргэ гээд лэ үргүүлдэг байгаа, тиигээд. Тиигээд тэрэ үгэнүүдни юумэн гээд мүнөөшье болотор толгойдом ябадаг, тиигээд. Тиигээд ябадагб, тиигээд. Ну, байдагбди, в общем, найдаад бурхандаа, ну, в общем. Ну, айлшадтаа, нүгөөдэлдөө гээд хуу һайн, һайхан манай буряадууд байгы даа гэжэ. Манай хамниганмнай сайгаа хэхэдээ сайхан ногоон сай үбэрүүлээд, халаагаа сайнаар хинаад, дорониингоо сүүтэй заабал, заабал сүүтэй, тосотой гэжэ. Иигээд газаагаа үргэхэ ёһотой. Дараань үргэһэнэйнгөө бүри хойнонь өөһэдөө сайгаа уухадаа сайхан шэрээн доро эдэхэ юумэ табяад, энэ манай мойл, сэсэгүйтэй мойл, манай дөөжэ юумэ, эдөө, бообо манай сайхан юумэшьегээ табяад, сагаан эдөөгөө табяад, тиигээд сайгаа ууха ёһотой. Түрүүн сайгаа бидэ үргэнэбди даа, газаагаа үргэнэбди, уул тэнгэриин эзэд, газар усанай эзэд, нангин нангин газрын эзэд, анханай бурхан гурбан эрдэнидөө түрүүн үргэнэбди. Тиигээд дараань тэрэ бурхан гурбан эрдэнидөө дараань сүмын сахюусануудта, ямар ямар байгаа дасанай сүмын сахюусануудта үргэнэбди. Абарагча бурхад, сахигча сахюусадмнай, эхэ зургаан зүйл, хамаг амитан нүгэл баршадһаа ходоржо, амгалан тэнюун амидархань болтогой. Үри хүүгэдмнай энхэ элүүр, ажалдаа амжалтатай, олондо тусатай, эжы абамнай ута наһатай байхань болтогой. Аа хурай, аа хурай, аа хурай, аа хурай. Бурхан гурбан эрдэнидээ, дасанайнгаа сүмын сахюусануудта үргэһэнэйнгөө дараань бултандаа сайгаа хэжэ үгэнэбди. Айлшад байбал айлшадтаа үгэнэбди. Үгы байбалнь ахамад хүнгүүдтээ түрүүн хэжэ үгэнэбди. Тиигээд сайгаа баринабди. Баригты. Угты. Эдөөгөө. Эдөөгийн мүнөө манай туршагты. Онон голой майл туршагты. Майл. Майл, үрмэ туршагты. Бообо, бообо эдигты. Бообо, аха. Бообо хамсагты. Хүндэтэ телевизор харагшад, манай удаадахи урилдаамнай эхилбэ. За, энэ минии гарта юу байнаб? Энэ минии гарта шүдэр байна. Энэ минии хойно һуугшад шүдэр хэжэ байһан урашуул гээшэ. Манай шүдэр хэжэ хуу эхилээд байна, бидэ танилсахабди. Түрүүн энэ би шүдэр тухайгаа тобшохон танда хэлээд үгэһүү. Мори малые холо бэлшээхэгүйн тулада гурбан хүлыень торгожо тогтоодог хэрэгсэлые шүдэр, чүдэр гэнэ. Мори малай урда хоёр хүлые холбожо торгохо ооһорые тушаа гэнэ. Шүдэрые һураар, хилгааһаар зангидажа хэдэг. За, тиигээд энээхэн шүдэрэй, энэмнай ямар юунһээ бүридэдэг бэ гэжэ нэгэ хэсэгүүдынь танда танилсуулаад үгэһүү. За, шүдэрнай табан хэсэгһээ бүридэнэ. За, нэгэдэхеэр энэмнай шагта гэжэ хуу хаража байнабди. Энэ модоор хэһэн шагта байна. За, тиигээд энэмнай альганиинь. Тиигээд энээхэн һурнай, энээхэмнай хүхэ гэжэ нэрэтэй. Энэ хоёр тээшээ гарадагнай бэлшээри. Энэмнай һомон. Иимэ табан хэсэгһээ шүдэрнай бүридэдэг гээшэ. Энэмнай манай буряад, монголшуудай булта хэжэ байдаг энэ һур шүдэр хаража байнат. Һур шүдэр гэхэдээ мүнөө һур шүдэр, һураар хэһэн шүдэр бүхэ байдаг. Анхандаа хилгааһаар хэжэ байһан. Тиигээшье мүнөөшье һаа зарим газарта хилгааһаар хэһэн зандаа. Ехэнхинь мүнөө энэ һураар хэнэ, зарим газарта энэ һомыень гэнжээршье хэдэг болоһон, түмэрөөр. За, тиигээд мүнөө манай энээхэн урашуулдай, энэ урашуулдаа та танилсаял даа. За, сайн байна уу? Сайн байна. За, нэрээ хэлэгты, һуугты, һуугты. Ринчин гэжэ нэрэтэй. За, Баргажанай буряадай түлөөлэгшэ Ринчин. Фамилитнай хэн бэ? Раднаев. Раднаев Ринчин. За, минии хаража байхада, хилгааһан дээһээр хэһэн шүдэр баряад байжа байна. Энээхэн шүдэр тухай хөөрөөд үгты. Ну, иигээд энэ шүдэрнай иигээд хадаа Баргажанда иигээд хэгдэдэг шүдэр байна лэ даа. Тиигээд манай хүгшэн эбэй юумэтнай иигээд энэ специально мориной дээһээр һүүлээрнь хэгдэһэн шүдэр. Аха. Энэмнай иигээд хадаа үрөөл болоно. Аха. Иигээд баһа шагтатай, иигээд тоже. Хуу ёһоороо. Аха. Харагты даа, энэ манай харагшад, энээхэн энэ Баргажанаймнай буряадууд иимэ дээһэн шүдэр энэ харуулжа байна. За, тиигээд энэмнай үрөөл байна. Энээнэй үрөөлөө гээд баһа размер рулетка юм байхагүй, тэрэ хөөрөө буряад ёһоороо хадаа иигээд тархиаараа иигээд хэмнээд лэ, иигээд толгойгоороо иигээд лэ, тиигээд хэдэгдэг юм. Аха. Тиигээд энэмнай нүгөөшэнь хадаа энэ шадага. Аха, шадага болоно. Хоёр урда хүлынь иигээд мори шүдэрлэхэ. Аха, туһа. Тушаа. Тушаа гээд, иигээд. Тушаа. Иигээд туһа гээд манайхаар, Баргажанайхаар болоно. Иигээд хоёр альганай, хоёр эрэ хүнэй хоёр ябаргуур иимэ иигээд размерынь абаад, тиигээд хэгдэдэг, аха. Тиигээд баһа мориёороо болодог тэрэмнай. Үреэ мори, юун юумэ, баһа тоже нэгэ иибээр доолгожо байжа байлгаха байна баһа. Тиихэдэ тэрэнь иигээд болохолоо, иигээд хамтаа болохолоороо иигээд гурбалжан болоно иигээд. Аха. Иигээд урда хоёр, гурбан хүнэй гурбалжаа гэжэ нэрэтэй. Тиихэдэ мандаш үрөөлжэ, энэмнай юун гээд, шадгал, туһа. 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 Аха. Тиигээд үрөөлжэн туһа. А так, ещё манай ещё нэгэ яахада, ну, гурбалжаан болоо, тиигээд гурбан юм, аха. Тиигээд ещё үреэйн морид юумэшье һая, ну, тоже аягүй байна юм даа, ну, мугана юумэшье гаража, можно нэгэ хүлдэнь нэгэниинь иигээд тоже иигээд яаха, торгоодог юм гээд. Ну, энэ харгыдаа энэ хухалааб, энэ хэгдэһэн хэһэн байгааб, жаһаа һайнаар. Тиигээд, ну, энэ иигээд нэгэ хүлынь иигээд уяад яаха, иигээд шүдэрлөөд лэ иигээд. Тиигээд гиихэ хадахадань иигээд тас, тас иигээд хүлынь таншаад унтаргаагаад. Ну, в общем, морёо бэшэ һулдахаа. Спица табиһан шэнги болоно гү даа, хүлдэнь. Адага гэжэ. Адага. За, энэ харагты даа, иимэ һонин юумэ хаража байнабди. Энэмнай адага гэжэ нэрэтэй юм байна. Энэ эмниг мори һургахадаа, дошхон мориндо иигэжэ энэ адага хээд орхиходо, энэ хүлдэнь тушаа юу боложо, һаад боложо, энэ зогсоохо юм байна. За. За, баярлаа. За, энэ баригты. За, удаадахи энэ хара малгайтай хүбүүднай, энэ хаанахи? Эрхүү буряадууд болоно. За, Эрхүү буряадууд. За, наашаа бологты, нэрэтнай хэн бэ? Баяр гэжэ нэрэтэй. За, Баяр. Хо, хо, хо. Ажалаа хэгты, хэгты. Танай нэрэ хэн бэ? Илья. Илья. Илья, Баяр хоёр энэ баруун буряадайнгаа шүдэр хэжэ байна гэжэ хаража байнабди. Өөһэдынгөө заншалаар. За, энээхэн шүдэр тухай хэлээд үгыт даа. За, энэ иигээд энэ шүдэр гэжэ гурбалжаан гэжэ нэрэтэй юм иигээд баһа. Но. Тиигээд иигээд урданай баһа иигээд нэрэ баһа юугээрээ, мотор үзүүгээрээ уядаг байгаабди. Һэеы гэжэ нэрэтэй. Аха, һэеыгээр. хүлөө хохын түлөө гээд нэрэ, мориной таһа гээд ябадаг, иигээд ябадаг байгаа. Энээгээд иигээд байхадаа тушаа гэжэ нэрэтэй. Тушаа. Но, иигээд хоёр орожхо хүлдэнь иигээд хээд ябадаг байгаа. Тиигээд энэтнай гэхэдэ үрөөлэ гэжэ нэрэтэй юм. Баһа иигээд нэрэ. Урда хойно хоёр. Урда хойно хоёр шэнги. Тиимэ, үрөөлэ. Но, иигээд нэрэ. Үрөөлэ гээд. Но. Тиигээд энэ гурба болоходоо хүл. Но, тиигээд гурбан болоходоо шүдэр. Гурбалжан гээд шүдэр гээд нэрэ гээд хэлэдэг лэ даа. Тиигээд бидэшье баһа урданайдаа энээнээ хэхэдээ баһа өөрынгөө түрдэбэй дуу юумэеэ дуулажа дуудадаг байгаабди. Тиигээд тиимэ дуу юумэ дуулажа. Хууһан, хууһан хэлэн бэеэ, хэлэн бэеэ даасааш. Хүйтүү далайн омолиёо, омолиёо даасааш. Иигэжэ гээд нэрэ хэхэдээ дуу юумэ дуудадаг байгаабди. За, харагты даа, иимэ гоё түмэр гэнжэтэй шүдэр хаража байнабди. Энэ Эрхүүгэймнай буряадууд иимэ гоёор хээд байна. Энэ хүлэйнь хологохын түлөө энэ һэеыгээр бүриһэн байна, энэ альгаяа. Тиигэжэ энэ шагтаяа иигэжэ одоор хэһэн байна. Шагта бэшэ, манайхинаар энэшни тобшо гэжэ нэрэтэй. А, тобшо гэжэ нэрэтэй. Тобшо гэжэ нэрэтэй. За. Энэмнай гэнжэ гэжэ. Гэнжэ гэжэ нэрэтэй. За, гэнжэ лэ юм ааб даа. За, баярлаа. За, нүгөө хүнтэеэ танилсаял даа. За, сайн байна уу? Үшөө дахин. За, хаанаһаа ерээбта, хэлэгты. Ганса хүмтэ. Би нааша телевизор руу хандаа. Би Онон голой эрьеһээ, Хамниган нютагһаа, Гүнэй нютаг гэжэ. А, Ононой хамнигадай түлөөлэгшэ, Гүнэй нютагһаа ерэһэн хүбүүн байна. Амгалан Сандаанов гэжэ хүбүүн, нэрэтэй хүбүүн. За, ёстой гоёор энэ шүдэр хэжэ байна гэжэ хаража байна. За, Амгалан, энэ шүдэр хэзээнһээ хэжэ эхилһэн, хэн зааһан байна гээшэб, хэлээд үгыт. Энээхэн шүдэр гээшэтнай зааһан хойшо малда байһамди, хониндо байһамди, тиигээд абамни ото заадаг байһан даа. Иигээд шүдэр хэдэг юм. Энээхэн һураа юунһээ, дэлгүүрһээ, магазинһаа абахадаа юун гэдэг, тогоон соо юу хээд, хар сай уһатайгаар холёод лэ, тээн соогоо хээд дэбтээдэг юм гэжэ намда заадаг байһан. Дэбтээгээд, энээнээ зүһөөд, тиигээд юугээр иимэ һур абаад, энээнээ монсогор болгохо гэжэ. Иигээд тэрэ. Ну, иигээд һунааха гэжэ юм гэдэг даа. Һунааха гэжэ тэрэ. Монсогор гоё болгохо гэжэ. Жэрбэхэ гээд хэлэнэ, һэ? Аха. Тиижэ намда заадаг байһан. Хазааршье хэхэ, шүдэршье хэхэ, эмээл юумэшье хэхэ тэрэ. Энэ һоёогоо харуулагты даа, өөр. Ну, иимэ һоёо, ну, тэрэ нүхэ яажа, нүхыень томо болгохо. За, энэ яһан һоёо эндэ харагдажа байнабди. Энэ һоёогоороо һураа иигэжэ нүхыень томо болгожо, тааруулжа, өөртөө энэ иимэ һоёо хэрэглэхэ юм байна. Энэ юунэй эбэр бэ даа? Хандагайн гү? Хандагайн. Хандагайн эбэр байна. За. За, дараашье манай хүмнай. За, танилсая. Ахай. За, танилсуулаад үгыт. Би Жаргал, Сүлжэмэй Жаргал гээшэб. За, ямар командын? Хориин нютагай. Хориин нютагай. За, харая. Юу хэжэ байнабта? Шүдэр, шүдэр. Та өөрөө адуушан хүн гүт? Тиимэ. А, адуушан хүн ерээд байна. Өөрөө жэнхэни адуушан хүн өөрынгөө моридто тааруулжа шүдэрөө хэжэ байна даа. За, энэ шүдэр хэхэ, зангидаха ажалые энээниие хэн һургааб? Яажа һураһан байнат, хэлыт. Тэ, үбгэн баабаймнай һургаа юм ааб даа, бэшэхэн һураха. Тиимэ. Тиигэжэ энэ һураараа мүнөө шүдэрөө хээд лэ байнат, аха? Һураараа хээд лэ. Аха, аха. Иигээд томоод. За, иигээд хоёр юугээ томоод, һомыень хэжэ байна. Мушхаад. Хоёр һуяа бүри бэе тээшэнь мушхаад лэ, иигээд лэ гаргажа байна даа. За. За, удаадахи хүнөө харуулая. Иигээд яаха юм гү даа. За, ахай, хэлэгты даа нэрээ. Би Семён гэжэ нэрэтэй. Нааша телевизор харагшад руу хараарагты шүү. Аха. Семён. Хонгоодор угай. Тиигээд аль нютагай? Санагын нютагай. Санагын хүн байна. За. Шүдэрөө. Шүдэрөө энэ итэгшэ юм мүнөө энэ Хүбүүндээ заажа үгэжэ байна. Хүбүүндээ заажа үгэжэ байна. Аха. Энэ шагта гээшэмнай иимэ хоёр-гурбан янза байха юм. Үхэрэй үбэрөөр хэгдэһэн, үтэлгээр хэгдэһэн. Энэ уһан модоор, уһан модон бүхэ хатуу даб гээд хугараггүй. Тиигээд энэ уһан модоор хээд, иигэжэ дээһээ томоод уяад, нэгэ үнэхэйн түлөө. Тиигээд иимэ. А түмэрөөр иигээд хэнэ. Тэрэнь баһа тушаа хээд. Хүнгэн сагаан гү даа, энэ шагтань? Хүнгэн сагаан, аха. Тобшо гэнэ гүт, шагта гэнэ гүт? Шагта, шагта. Шагта. За. Ажалаа хэхэдээ мандажа юм дуу дуулнаб даа. Дуулашахаб? За, дуугаа дуула. За, энэ ажалшан уран гартай хүмнай үшөө дуушан, дуулаха дуратай байна гэнэ. За, дуулагты. Аян үндэр һууламнай, сагаан мүнгэ малгайтай, сас улаан үетэймнай, сэсэр һонин зугаатай. За, энэ би нэгэ шагта танай анхаралда харуулая. Энэ эбэрээр хэһэн шагта юм баһа хэдэг байна, аха. Энэ ганса модоор бэшэ, энэ баһа эбэр шагта байдаг юм байна, аха, танда. За, энэ юунэй эбэр бэ? Үхэрэй эбэр. Үхэрэй эбэр баһа иигэжэ хюрөөдөөд лэ иимэ гоё шагта болохо юм байна. Энэ бүхэ байна нээрээ. Модонһоо бүхэ байна. Түмэрһөөшье бүхэ байжа болохо. За. За, удаадахи манай урашуул, дархашуул. Юунэй? Сэлэнгын. Сэлэнгын. Нуур тухамай. Нуур тухамай. Сэлэнгын. За, Сэлэнгын нуур тухамай. Ёнхор. Сэлэнгын ёнхор. Сэлэнгын ёнхор. Сэлэнгын ёнхорын. За, гартаа юу баряад байнабта? Гартаа тушаа. Арсан тушаа, арсаар хэһэн, гэнжээр яаһан тушаа. Иимэ. Чтобы мори ябахадаа, чтобы эстээхэн торолдонгүйгөөр иигээд ябажа байгаа бэлэй. Тасархагүй, бүхэ. Хуу арсаар хэнхэй. Тобшонь хайлаасаар хэнхэй. Аха, энэ арсан бүхэ. Иимэ тушаа. Энэ нэгэ заа арта буулгаханаа үреэл болохо. Тии. Үшөө нэгэнь хэхэнээ, гурбадахинь хэхэнээ шүдэр болохо. Шүдэр болохо. Аха. Хуушанда сагаантай хурдан хэрэмни хухалжархин алда-балда урагым. Ханилмаар залуухан зулгы занханаараа зугаалжархин алда-балда зүрхые. За, баярлаа. За, энэ Сэлэнгымнай түлөөлэгшэд иимэ тушаа хээд харуулжа байна. Нэгэшни. Тоже иигээд хиитэндэ. Хиитэндэ энэшни тоже һайн юм. Хиитэндэ хүрхэ хадахадань иигээд уһа саһанда иигээд яагаад бэшэ хүрөөд иигээд иижэ баряад лэ энэшни иижэ архишхаад иигээд хуу мүлөөнь унаад лэ тэрэ зандаа болоод энэшни. Тоже энэ имеет свойство своё. Тиимэ. Тиигээд ещё дээрэнь хэлэхэдэ, ещё даже энэн дээрэшни юм, таабари байна. Таабари, но. Юм, алсахай соо. Алсахай соо бүлшэрхы ороо. Алсахай соо бүлшэрхы ороо гэжэ. Аха. Тиимэ. Таабари. Таабари бии, но. Харуулагты даа, юун бэ тэрэтнай? Ну, шэгтэ шэгтэлхэдэ иихэд, но, иимэ болоно, типа. Ну, иихэлээрээ, но, тиигээд. Алсахай, юу гээд хэлэнэ, алсахай? Алсахай соо. Алсахай соо. Алсахай соо бүлсөөхы ороо. Мүнсөөхы ороо. Бүлсөөхы ороо. А, бүлсөөхы ороо. Аха. Юм бэ. Юм бэ. За, мэдэхэ болоо. За. Энэ баһа дээһэн юу хэлэжэ байна. За, манай. А, шо. Уужамнай, арһамнай гэхэдэ, манайшни тама гэжэ нэрэтэй юм. Тама гээд нэрэ. Аха. Баһа гээд энэ тамаяа баһа гээд, иигээд гүрэхэ яахадаа эндэнь баһа иигээд нүхэжэ, тэрэнээ иигээд оруулнабди, иигээд гарганабди, энээнээ иигээд. Тиихэдээ энээнээ иигээд яахадаа энэ тобшодоо. тобшолнобди. Но, тэрэнь нэгэ заахан даа бай. Аха. За, баярлаа. За, манай хүндэтэ телевизор харагшад, манай энэ дархашуулнай зарим хүмнай тушаа шүдэрөө хээд ерээд байна. Заримамнай үшөө хэжэ байна. Хуу уже нэгэ 30 минута болоогүй, манай хөөрэлдэһөөр байтар шүдэрнүүднай бэлэн болошобол даа. За, Амгаланай шүдэр харая. За, иимэ гоё шүдэр гараад байна. Мүнөө бэлэн хуртай ерээд лэ, нэгэ 20-ёод минута соо иимэ шүдэр зангидаад үгэбэ манда. За, танайхи харая. За, мүнөө энэл баһал үшөө нэгэ иимэ гоё шүдэр гарашаба, һураар хэһэн. За. За, тиигээд энэ шүдэртэй холбоотой баһа нэгэ ёһо заншалай юумэ хэлэхэ дуратай хүрэнэ. Энэ мориие буруу талаһаань шүдэрлэдэггүй юм байна. Баһа сээрлэхэ юм байна. Тиихэдэ энэ шүдэр абаад, энэ айлда энэ шүдэртэй, шүдэр бүһэлөөд гэртээ орожо болохогүй, баһа ехэ сээрлэхэ юм байна. Иигэжэ ехэ буруу. Энэ шүдэр бүһэлөөд, хүнэй айлда гэртээ орожо ябаха, тиигэжэ баһа сээрлэхэ юм байна. Энэ буруу. Тиихэдэ энэ уяатай мори, сэргэдэ уяатай мори шүдэрлэжэ болохогүй. Заабол жолоогынь тайлажа, ооһорынь тайлаад, тиигэжэ альхан дүтэлжэ шүдэрлэхэ юм байна. Иимэ ёһо заншал баһа байна. За. Хүндэтэ манай телевизор харагшад, гар урлалай урилдаан мүнөө эхилхэнь. Таанад мүнөөдэр хаража байна гээшэт, энэ хойномни манай урилдаанда ерэһэн бэлигтэйшүүл эндэ уже иишээ ерэжэ, өөрынгөө ажалаа, бүтээлнүүдээ хэжэ байна гээшэ. Тиигээд энэ уг удамаа залгамжалһан, ухаан һэлгэлэн бэреэдэнгээ уран гарые шалгаруулһан угалза хээтэй шэрэмэл шэрдэг гэдэг. Тиимэһээ энэ мүнөө таанад энэ хаража байна гүбши даа, энэ шэрдэг мүнөө манай бэлигтэйшүүл хэжэ байна, танилсаябди. Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Эржена. Эржена, зэ, Эржена. Ямар аймагай, хаанахибта? Аха, Дулдаргын аймагай Түгшэн нютагай Ононой хамнигадые түлөөлжэ. Аха, Ононой хамнигадые түлөөлжэ ерэһэн хүн байна гээшэт. Тиигээд энэ мүнөө юу хэжэ байна гээшэт, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт. Энэ бидэ иимэ һайхан хээтэй шэрдэг, шэрмэл шэрдэг шэрэжэ байна гээшэбди. Урдын ёһонойнгоо заншал баримталжа, мартаһан юумээ һэргээжэ, иигэжэ аба эжынгээ анхан урда хэдэн мянган жэл гээд лэ абажа ябаһан һайхан заншалынь лэ, ёһыень лэ иигэжэ дахин шэнээр лэ энэ һуража байна гээшэбди. Тиигээд энэ, Эржена, гээд, мүнөө түрүүшынхиеэ таанад гээд оёжо байна гүт? Тиимэ, бидэ эгээн түрүүшынхиеэл оёжо һуража. Хаана һургуули гараһанбта? Бидэ энэ Буряад ФМ радиогой багшанар манда иигэжэ суглуулжа заажа үгэбэ гээшэ. Ехэ баяртайгаар энэ юундэ, урлалда һуража, иигэжэ хүхижэ оёжо байнабди. Зэ, зэ, ехэ һайн даа. Аха, тиигээд энэ харагты даа. Иигээд минии харахада, нэгэ энэтнай нэгэ һонин-һонин угалзатай нэгэ шэрдэг байна. Аха, энэ угалзыень таанад өөдөө шэлэжэ абаһан гүт, али гэжэ таанда зааһан байгаа гү? Манда иимэ тусхай хэб асаржа, иигээд энэ хэб дээрэ бидэ энэ саарһа табяад, дээрэнь тэрэ угалзыень адли дабтажа зураабди. Тиигээд энэ сагаан һайхан һэеы дээрэ энэ манай энэ Ивалгын дасанда бүтээгдэһэн энэ боро һэеы байна. Тиигээд дээрэнь энэ Монгол ороной асарһан иимэ сагаан һэеы байна. Тиигээд лэ энэ табижа, иигээд лэ яагаабди, шэрэжэ эхилээбди. Зэ. Ну, тиигээ саашаа энэ үшөө ажалаа, үшөө саашаа бүтээхэ юмта даа. Тиигээд, аха, энэ бүтээгээд лэ, ажалдатнай амжалта хүсэхэ һанаа. Үшөө ажаллагты, үшөө ерэхэб. Зэ, иигээд лэ энэ мүнөө хамниган Ононой Эрженатай бидэ танилсабабди. Тиигээд мүнөө үшөө нэгэ манай бэлигтэйшүүлтэй. Аха, танилсахамнай, Баргажанһаа ерэһэн хүмта даа. Зэ, хэн гэжэ нэрэтэйбта даа? Чимитэ гэжэ нэрэтэйб. Чимитэ? Аха, тиигээд шарайгаараа Чимитэ. Зэ, Чимитэ, һонин байна. Тан гэр бүлөөрөө иишээ ерэһэн байна хамта даа, манай энэ «Дүрбэн бэрхэ». Тиигээ, тиигээ. Аха. Зэ, тиигээд танда энэ мүнөө гэр бүлэһөө гансаараа энэ мүнөө һургуули гаража, энэ шэрдэгээ оёжо һураба? Гансаараа, гансаараа. Аха, зэ, зэ, хөөрэжэ үгыт, юун боложо байна? Манай урдын сагта манай буряадууд хонин юумэ барижа, нөөһэ ээрэжэ, Иигэжэ юумэ хэдэг байгаа гү? Иигээ хэдэг байгаа. Тиигээд тэрэ иигээгээрээ манай мүнөөдэр энэ иимэ һайхан шэрдэг шэрэнэбди. Талмаг гэжэ нэрэтэй, ородоороо. Талмаг. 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 Стул дээрэ дэлгээгээд, дээрэнь һуудаг, дулаан байха юм. А тиигээд мүнөө гэртэтнай иимэ талмагууд бии гү? Үгы, энэ минии первый ажалнай. А, түрүүшын ажал. Түрүүшын ажалнай. Тиигээд энээниие иигээд шэртэхэдэ хүндэ байна гү? Или хүнгэн гү? Заахан ямар хүндэшэг байна, но. Юугээрээ? Энэ узор юм дээрэ, манай энэ узороо яагаад, тиигээд саарһан дээрэ узор яагаад, энэ прямо иигээд узорнуудаарнь иигээд хуу адли, адли, дунда энэ оёжо байгаа юумэндэ строчканууднай 2 миллиметр байха юм дундаа. А, энэ хоорондо 2 миллиметр байха ёһотой. 2 миллиметр байха юм. Зэ. Тиигээд. Тиигээд энэ харахадамни энэтнай нэгэ дундаа гээд саб сагаан, аха. Энээгээрэтнай хуу гээд улаанаар, юундэ, ямар удхатайб энэтнай? Али үгы, өөдөөд иигэжэ шэлэжэ абаһан байна гү? Үгы, тиигээд танда иигээ заагаад үгөө юм бэ, манда иигээд яаха юм гээшэ. Удхыень ойлголоогүй гү? Или миин гээд гоёошолжо. Миин как бы, миин гоёогоод, аха. Зэ, һайн даа. Тиигээд энэ саашадаа тэрэ һөөргөө тэрэ гэртээ нютагаа бусахадаа, таанад энээнээ гээд үшөө саашаа дамжуулха гүт, үгы гүт? Юу гэжэ һананабта? Дамжуулха. Өөрөө багашуулдаа һургуули заажа, харуулжа, хайшан гээд урдын сагта иимэ шэрдэг байгаа бэ гэжэ. Өөрынгөө багашуулда харуулха надо. Багашуулда гэхэдэ, таанад гэртээ баһа үхи хүүгэдтэй? Үгы, гурбан багашуултайб. Гурбан багашуул. А, зэ, зэ, зэ. Тэдэниинь басагад бии дундань? Басагад бии, хоёр басагадтайб, ехэ томо хүбүүмни. Аха, зэ. Но тиигээ бол һаа, тэрэ лэ хоёр басагадуудтаа ганса бэшэ, үшөөл хажуудашье тэрэ хүшэрнүүдтээ баһал харуулха хэрэгтэй юм ааб даа, нютагтаа. Хайшан гээд иигээд энээнээ хэбэ гэжэ. Зэ, гоё юм боложо байна, һайн даа. Зэ, хүндэтэ манай телевизор харагшад, үшөөл манай үшөө нэгэл бэлигтэй хүн ерэбэ гээшэ, хэн бэ? Хэн гэжэ нэрэтэй? Хаанаһаа? Дари. Дари. Аха, зэ, Даримнай Захаамин аймагай. Тиимэ гү? Аха, зэ. Юу хэжэ байнабши? Оёнош, аха, зэ. Тиигээд энэ оёходоо, энэ һургуули гарахадаа хэдэн үдэр соо һургуули гаража дүүргээбта? Би вообще һургуулиин вообще практически не была. А, һургуулида үгы байгааш, аха. Зэ, а тиигээд энээниие хоёр лэ дахин ошоо. Аха, тиигээд лэ хоёр лэ дахин ошоһондоо ямар гоёор иигээд мүнөө энээнээ оёжо байна гээшэш. Зэ. Аха. Зэ, саашаа, аха, энэ манай Сэлэнгын аймагай. Хэн бэ? Соёлма. Соёлма, зэ, Соёлма. Зэ, харуулыт, хөөрэжэ үгыт манда, энэ гартатнай юун бэ энэ? Гартаа юун баринхайбта? Гартамнай хурабшанууд. Хурабшанууд, аяар хоёр хурабша хэрэгтэй гү энэ шэрдэг оёходо? Гурбан болохо. Гурба? Гурбаш хэрэгтэй болохо. Гурбаш хэрэгтэй, аха, зэ. Иигээд мүнөө оёжо байхадатнай ямар нэгэ тиимэ нэгэ һонин бодол ерэнэ гү, үгы гү гээд? Гоё дуу дуулаха үдэрөм хүрэнэ. Гоё дуу дуулахамнай гү? Дуулая. Аха, зэ. Ямар дуу дуулаха һананабта? Басаган хүнэй хаданд гарахада захяа. А, зэ, зэ, дуулая даа. Аха, дуулая. Шагнаябди даа. Саашье һаа айлшалуулаарай даа. О, зэ, ехэ һайн даа. Иигээд лэ шэрдэг юумэ оёжо байгаад лэ урдандаа, мүнөөшье хүрэтэр гээд дуугаа дуулажа, хүхюутэйгээр лэ ажалаа хэхэдэнь ехэ һайн. Сайн, сайн. Зэ, һайн даа. Зэ, танилсаябди таанартайгаа. Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Би Женя гэжэ нэрэтэйб, Эрхүү командаһаа. Зэ, Женя. Ехэ һайн. Тиигээд энэ танай гээд нэгэ ямар нэгэ һанамжатай бии гү гээд, баһа гээд оёжо байхадатнай ямар бэ? Намда оёдоггүй хүндэ. Оёдоггүй? Һонин байгаа. Нэгэшье юумэ оёжо үзөөгүй. Үгы, би полицида хүдэлдэг. Саарһа ганса бэшэдэгби гээд. Гоё, как, для пальцев. Баһа нэгэ тиимэ нэгэ ажал хүүлхэ ябуулхын тула, ха? Зэ, ехэ һайн даа. Зэ, иигээд лэ саашаа үшөө нэгэ, үшөө эгээл һүүлшын манай нэгэ, манай урилдаанда ородог. Хэн бэ? Саяна. Саяна. Хори буряад. Хори буряадуудай, ха, зэ. Аха, энэтнай иигээд лэ харахадамни, энэтнай ехэл юумэ байна, ха? Бүхэ, бүдүүн бүхэ. Тиигээд иигээд танай иигээд юумэ шэрдэжэ байхадатнай ямар бэ? Хүндэ байна, хүндэ юугээр? Мүнөө хургаа хадхааб. Харахадамни энэ сэлэнгын гээд аяар хэды, хоёр-гурбан хурабша хэрэгтэй гэнэ, танда нэгэн хурабша. Намда нэгэ, но олон һаад дээрэб даа. Зэ, тиигээд энэтнай ямар юумэ бэ, утаан? Энэмнай тэмээнэй һахалай юугээр хэнхэй. Энэ, тиигээд шанга энэ шэрдэгээ оёходоо, энэ шэрдэгтэй ниидэхэмнай юунгүй ябадаг. Зангяагүй. То есть нэгэл ниидэхээр, энэл нэгэл гээд юугээ ябанабди. Байха ёһотой. Байха ёһотой. Зангяа хэнэгүйбди, тиигээд лэ. А тэрэ ямар удхатай бэ? Или мүн гээд лэ тиимэ ёһо, мүн тиимэ ёһо бии? Нэгэл утаар, да? Нэгэл утаар лэ ёһотой. Зэ. Зэ, һайн даа. Хүндэтэ телевизор харагшад, мүнөө багшатай танилсая. Ширмэл шэрдэгэй багшатай танилсая. Амар мэндэ, телевизор харагшад. Би Дашипилчинова Мэдэгүржэн Цыреновна гээшэб. Тиигээд ширмэл шэрдэгэй багша болоходоо яагаад болооб гэхэдэ гү, энэ Монгол орон нютаг ошожо, бидэн дүрбэн эхэнэрнүүд Буряад ФМ-һээ эльгээгээд, тэндэ дүрбэн үдэрэй турша соо энэ ширмэл шэрдэг гээшые заалгуулжа, һуража ерээбди. Манда энэ ширмэл шэрдэг заахадаа Улаан-Баатарай Бат сайхан ехэ багша. Иимэ үнэн хэдэн жэлэй саада энэ ширмэл шэрдэгэй юуе бултыень дороһоонь һэргээжэ, өөрынгөө нютагта бүхы арад зондоо заажа, хүниие һургажа байгаа. Тиихэдэ манда тэрээхэн юундань дайралдажа, манда уряалда орожо, бидэн ошожо тэндэ энэ һайхан юундэ һураад, ширмэл шэрдэг гээшые һураад, заажа ерээбди. Хүндэтэ телевизор харагшад, манай энэ оёжо байһан басагаднай булта Мэдэг эгэшэ бултыень энэ һургаһан байна, Улаан-Үдэ ерэжэ. Тиигэжэ энэ шабинарнай ехэ оролдосотой энэ ажалда оролсоһон байна. Тиигээд энээхэн технологиин тухай ехэ һонирхолтой байна. Энээхэн ширмэл шэрэхэ гээшэмнай ямаршуу технологи тухайнь нэгэ тодшохоноор гэхэ юм гү, дэлгэрэнгыгээршье юм гү, хүнэй иигээд даб гээд ойлгохоороо хөөрөөд үгыт, тии. На, ширмэл шэрдэг гээшэмнай ехэл хатуу юумэн гээшэ. Энэтнай ганса гарай ураар, гарай шадалаар иимэ һайхан юумэ зааһан байна гээшэ манда. Энэ ширмэл шэрдэг гээшэмнай гээд тон юугээрээ, хатуу, һайн һэеы, зузаан һэеы, һэеы дээрээ гээд энээхэн юунэй, хурьганай, сагаан хурьганай иимэ жаахан нарийхан һэеы хэдэг байна. И тиигээд дээрэнь сэмбээр. Сэмбэмнай энэ хаяаниинь болоно. Сэмбэ. Сэмбэ. Сэмбээр энэ хаяаниинь хэнэбди. Тиигээд энээхэн утаһаниинь энэ тэмээнэй зогдоороо яаһан. Зогдоор. Һахалай эндэхинь. Энээхэн тэмээнэй энэ зогдоор гээшэмнай хатуу, шэрүүн, олон жэлдэ, 50, 60 жэлдэ энэтнай таһардаггүй. Иимэхэн богонихонуудаар иигээд бултыень томоно. Тиигээд шэрмэл шэрэхэдээ бидэ энээхэн эндээ энэ юутэй байна, бүтүүтэй. Бүтүүгээрэнь иигээд энэ иигээд лэ таһарангүйгөөр огто гээд саашаа гээд оёлдог нэгэ. Тиихэдээ энэ шэрмэл шэрдэжэ байхадамнай нэгэшье эндэмнай юумэн байхагүй. Зандяа байхагүй. Тиигээд лэ нэгэ эхинһээ эхилээд лэ энэ булта юу ябана. Энэ юуень шэрмэл шэрдэхэдээ энэтнай булта өөрын юутэй байна, удхатай. Хаанаа эхилээд, нэгэ талаһаань эхилээд лэ энэтнай булта гээд лэ ябаад, юуниинь яана. Эхилһэн юумэниинь гээд лэ таһарангүйгөөр лэ гээд лэ булта ябана. За, энэ тобшохон энэ технологиин гээшые заажа хэлэжэ үгэбэ мэдээгшэ багшамнай. Тиигээд энэ бидэ баһа баяр хүргэхэ багшада үшөө мэдээгшын багша гэжэ байна, тиимэ гү? Монголой багша, профессор Цыен Ойдовын Батсайхан гэжэ хүн манда заажа үгэһэн байна, тиимэ гү? Заажа үгэһэн, да. Тиигээд энэ манай энэ хэжэ байһан эсэгымнай, һэеымнай Ивалгын дасанай дэргэдэ байгуулһан энэ һэеы тарадаг газарта хэһэн һэеыгээр бидэ мүнөө иимэ гоё олбогуудые хэжэ байна гээшэбди. Бадмажаб, бидэ ингээд мүнөө гээд һэеы гэр соо байнабди. Аха, тиигээд энэ һэеы гэрнай хаана, юунһээ бүридэдэг бэ гээд, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Үгы, һэеы гэр тухай, энэ хуу һэеыгээр дулаалаатай гэрнай, гэртэ мүнөө байна. Хуу һэеыгээр, зэ. Тиигээд манай эндэмнай һэеы урлал боложо байна гээшэ. Һэеы урлал гэхэ. Тиигээд энэ харагты даа, энэ шэрдэг гэхэдээ, энэ шэрдэгнай энэ һэеыһээ баһа бүридэнэ, да? Или гансал һэеыһээ? Энэ оёжо һэн олбог. Энэ оёжо һэн олбогнай һэеы даа. Хуу һэеы. Аха, хуу һэеы, зэ. Энээгээр ородоороо үшөө войлочный ковёр гэжэ хэлэнэ энэниие баһа. Энэ урданай технологи, анхан сагһаа хойшо, бүри хүннү үеһөө хойшо иигэжэ шэрмэл шэрдэг гэжэ иимэ урлал манда хүрэжэ ерэһэн байна гээшэ. Тиигээд манда Буряадта баһа, манай Буряадта баһа иимэ шэрдэг шэржэл байгаа ото. Тиигээд нэгэ заа мартагдаад байһан. Заа зүйлээ мартагдаһан. Үгы, олон газарта үшөө мүнөө болотор шэржэл байна. Хаанашье хүдөө ябахада шэрмэл шэрдэгүүд байдаг. Шэрмэл олбогуудшье байдаг. Тиигээд энэ зариматай мартагдана. Тиигээд мүнөө бидэ дахин һэргээжэ, энээниие иимэ арад зондоо иимэ гоё урлал гээшые харуулжа, иимэ һонирхожо, өөһэдөө ехэ һонирхожо. Тиигээд һонирходоо бидэ хуушанай аргаар бэшэ, хуу шэнэ аргаар оруулжа мүнөө байна гээшэбди. Тиигээд энэ шэнэ аргаар болоходоо гоё болоно, түргэн болоно. Тиигээд энэ харахада гоё. Тиигээд энэ хуу натуральна юумэн ха юм. Хуу һэеымнай натуральна, сүмбэмнай натуральна, хуу утаһамнай хуу натуральна. Тиигээд тэрэ иимэ натуральна иимэ продукт боложо үгэнэ. Аха, тиигээд харагты даа, энэ шэрдэг гээд, ну, илангаяа энэ мүнөө манай тэрэ телевизор, радио, ну, радио, телевизор харагшаднай гээд мүнөө хаража байхада, баһа нэгэ өөртөө гээд нэгэ юумэ хадуужа абаха ёһотой ха юм даа. Энэ гээд иимэ шэрдэг гэртээ баһа худалдажа абахаар гү, али үгы һаа хаанатаа ерээд нэгэ һургуули гараха тиимэ шадалтай гү, үгы гү даа? Буряад ФМ шагнажа байгаарагты, бидэ. Иигээд лэ багшанарнай, манай энэ хүүгэднай, энэ манай һурагшаднай һураа, манай багшанар байна. Тиихэдээ Буряад ФМ шагнаал хадаа, хаана һургалта болоноб, сургалта болоноб, хаанаһаа иимэ шэрмэл шэрдэг, шэрмэл олбог абахаб гэжэ мэдэхэл даа. Тиимэ, аха. Мүнөө иимэ ажал ябуулагдаба, хүн ехэ һонирхолтой байна, хүн ехэ һонирхоно. Тиимэһээ энэ ажал саашаа ябаха гэжэ би найдажа байнаб. Зэ, тиигээд харагты даа, энэ мүнөө гээд харахадамнай, ганса тэрэ нэгэ олбогууд нэгэ иимэ, ну, иимэ нэгэ жаахан тиимэ нэгэ талбагууд гээл даа, нэгэ тэрэ һандалиг дээрэ, стол дээрэ һуугаад нэгэ һууха тиимэ нэгэ юумэн, тиимэ бүтээлнүүд. А тиихэдэ ингээд хараад үзэхэдэ, илангаяа тэрэ нэгэ хубсаһан гоё гээд нэгэ Viber соо группа бии ха юм даа. Тэндэ гээд нэгэ юумэн байгаа, нэгэ тиимэ нэгэ баримта, нэгэ информаци гэхэ юм гү даа. Хаана, Кыргызстан, Кыргызстан, да, Кыргызстан нютагта аяар тэрэ ганса иимэ бэшэ, үшөөл тэрэ бүхыл тэрэ энэ гэрээр яаха, энэ хана дээрэ үлгэхэ нэгэ тиимэ гоё-гоё хибэснүүдые хэдэг гэжэ. Иигээд хэхээр гү? А тэрэ Кыргызстанда гээд хэлэнэ, тэндэтнай үнэхөөр тэрэ энэ ремесло гээшэ ехээр һэргээгдээд байна. Тэрэтнай ехэ томо гүрэнэй хүтэлбэри байгуулжа, иимэ һэеы туургатан гэжэ бидэ тоолоно ха юмбибди, энэ нүүдэлшэд, һэеы туургатан зон. Тиихэдээ бидэ энэ урлал гээшые аягүй ехэ һэргээхэ хэрэгтэй. Кыргызстан жэшээ, тэрэтнай тэрэ һэеыгээрээ хээд, бүхы дэлхэй энээнээ худалдадаг. Худалдахадаа ехэ хуу үнэтэйгээр, доллараар худалдана. Энэ хүршэ Монголдомнай баһа тиимэ мүнөө мода болоод байна. Энэ ширмэл ширэхэ гээшэ, олбог ширэхэ, шэрдэг, тиимэ хибэс хэхэ гээшэ. Энэмнай баһа амаргүй ехэ үнэтэй ажал. Амаргүй ехэ тэрэ баруун зоной, тэрэ баян зонууд ехэ тэрэнээ, ороной зон ехэ һонирхожо, энээниие ехэ захижа, интернедээр абадаг юм. Тиигэжэ мүнөө Монголдомнай баһа энээндэ ехэ һонирхолтой болоод, амаргүй ехэ томо бизнес боложо эхилээд байна гэжэ хэлэхэдэ болохо. Зэ, тиигээд энэ хаража байнат даа, мүнөө манай телевизор харагшад, энэ бизнес гэнэ, юугээр тэ энэ иимэ шэрдэгүүд, юугээр тэ нэгэ өөрын тэрэ нэгэ дулаан байна, юугээр гээд хүнэй тэрэ сэдьхэл татанаб? Ганса тэрэ та натуральна гэнэ, тэрэ өөрын тэрэ, ну, экологиин нэгэ тиимэ талаһаа нэгэ сэбэр. Тиигээд а үшөө юугээрээ тиимэ сэнтэйб, бэедэ ямарб? Энэтнай натуральна байхын хажуугаар энэтнай гараар, гар ажал болоно ха юм ба. Гар ажалтнай хаанашье сэгнэгдэдэг. Гар ажал болоходоо, юундэ гар ажал болоходоо, барихада бүтэн болоод байхада юундэ гоё байнаб гэхэдэ гү, энэтнай хүнэй энерги ехэ шэнгэһэн. Хүнэй хүлһэн ехэл, хүсэ ехэ ороһон болоходоо, тэрэтнай хүн барихадаа энээниие ойлгожо ябаха ёһотой. Тиимэһээ энэ ширмэл шэрдэг мүнөө иимэ сэнтэй, үнэтэй. Тиигээд мүнөө бидэ мүнөө энэ Дүрбэн бэрхэдэ энэ басагадууднай, оёдолшоднай олбог лэ шэрэжэ байна. Гэхэдэ мүнөө саанаа үшөө саашаа шэрдэг, иимэ томо бүтэн шэрдэгүүдые, хибэсүүдые шэрдэг болохо. Тиигэжэ гэрэй гоёолто гээд лэ иимэ юумэнүүдые хэжэ болоходо болохо байна. Энэтнай аягүй азартна иимэ гоё, гоё ажал байна. Тиигээд иимэ нэгэ баримта юм, нэгэ факт гэнэ бии һаа, тэрэ урдандаа гээд лэ багаһаа хойшо нэгэ басагадуудые, баһа басагадуудай тэрэ нэгэ басагадай нэгэ ханза гээд лэ баһа бүтээдэг байгаа багаһаань хойшо. Тиигээд аяар нэгэ зургаан шэрдэг байха ёһотой байгаа. Тэрэ басаганай хадамда гарахада зургаан шэрдэгтэй. Тиигээд баһа шэрдэгээ иигээд шэрэжэ байдаг байгаа юм шуу. Тии, шэрдэгүүд янза бүриин, дарһаншье байха, ширмэлшье байха. Тии, басагаяа баһа заһажа, басагадаа баһа хуу унтари хэбтэритэй болгоод лэ бидэ буряад зон ханза соо хээд лэ хүргэхэдөө, тэрээнтэйнь хуу хүргэнэ ха юмбибди. Зэ, ехэ һайн даа, Бадмажаб. Иигээд лэ бүхэл мүнөө гээд хэгдэжэ байһан энэ басагадуудаймнай ажал бүтээлнүүд лэ баһал энэ ехэ хүгжэжэ, хүн зондо нэгэ дулаахан, олбог юумэндэнь лэ айлшад ерэжэ лэ гээд лэ һуухыень лэ хүсэхэл һанаатайл байнаб. Басагадууд, дуугаа дуулахамнай гү? Дуулая. Дуулаябди. Арюухан залуу наһандаа, амархан наһандаа дурлажа, адарһан мүнгэн ногоондоо алтан дэлхэйдээ һалбарыш даа. Шэгтэй зөөлэн газарһаа шэнэхэн сэсэг ургандаа, ши минии намда сэбэрхэнш, би шинии шамда дурлахаб. Хүхюутэй залуу наһандаа хонгёогоор энеэжэл ябаналши. Холохон заһан бэедэшни, холохон заһан бэедэшни шэгтэй зөөлэн газарһаа шэнэхэн сэсэг ургандаа, ши минии намда сэбэрхэнш, би шинии шамда дурлахаб, би шинии шамда дурлахаб. Гоё, басагадууд. Но, ехэ һайн гээд. Сугтаа гээд дуулажа байхада нэгэ хүхюутэй. Аха, сэдьхэлдэ нэгэ баяр түрэһэн дуу мэтэ. Иигээд гараараа ажал хэжэ байхада бүришье дуу дуулаха дура болоно. Тиимэ даа. Үшөө нэгэ дуу дуулашахамнай гү? Дуулая, дуулая. Хүндэтэ манай харагшад, таабаримнай нюусатай, тайлбаримнай бэрхэтэй гэдэг ёһоор мүнөө бидэ гурбадахи шатаяа эхилхэмнай. Удхаараа нюуса түхэлөөрөө шүлэглэмэл, хэмжээгээрээ богони арадай аман зохёолые таабари гэнэбди. Юумэн бүхэнэй шанар, юртэмсын элдэб ушар, али хүнэй аяг зан, аяар холын аян зам, юрын хүнүүдэй байдал, юрьеэтэ юртэмсын нюуса таабари соо олоходо таатай зохидоор шагнаарагты, хараарагты гээд, таабариин танай нааданай дүримүүдтэй танилсуулхамнай. Хүндэтэ манай наадагшад, мүнөө бүлэг бүхэнһөө манда нэгэ-нэгэ хүн оролсобо гээшэ. Тиигээд хэрбээ таабариетнай таабал, тэрэ тааһан хүн нэгэ шагай шүд абана. Хэрбээ таабарияа таалгаагүй хадаа, та тэрэ шагайень абанат. Ойлгоо гүт? Аха. Зай, тиигээд хэрбээ танай таабари таагаагүй һаань даа, хэрбээ та таабари таагаа хадаа, таанад өөһэдынгөө таабари тааха эрхэтэй байхат. Зай гү? Зай, хэрбээ зүб харюу үгэжэ шадабал, та нэгэ шагай энээн сооһоо, туулмаг сооһоо абанат. Зай. Хэмнай эгээл олон шагай суглуулнаб, тэрэмнай шүүнэ. Аха. Зай, таабарияа гурбадахи шатаяа бидэ эхилхын урда тээ хэд энэ бүлгэмһөө оролсоноб гэжэ танилсуулая. Хори бүлгэмэй түлөөлэгшэ? Дарима. Дарима. Эрхүү нютагай түлөөлэгшэ? Марина. Марина. Сэлэнгын аймагай? Сэрээтэр. Сэрээтэр. Хонгоодор бүлгэмһөө? Долгорма. Аха, Хамниган бүлгэмһөө? Эржена. Баргажанай түлөөлэгшэ? Ирина. Зай, иимэ зон бидэ гурбадахи шатаяа эхилхэмнай. Зай, нэн түрүүн хэмнай таабарияа таалгажа эхилхэб гэхын урда тээ бидэ танда нэгэ таабари таалганабди, хэрбээ зүб харюу үгэжэ шадаа һаа, тэрэ хүн таабарияа үгэхэ. Хэмнай эхилнэб гээд. Зай, жажалха шүдэтэй, залгиха хоолойгүй. Эржена түрүүн хэлээ. Зай, тиибэл хамниган буряадууд эхилхэ. Харин хамниган буряадууд эхилнэ. Таабари. За. Хээр морин хэжэмтэй, хэжэм бүреэ сасагтай, сасаг бүреэ мансагтай, мансаг бүреэ эдеэтэй. За, хэмнай гээд, хэмнай. Таамнай хори буряадуудай бүлгэм таалгаба. Зай, таамнай өөрынгөө таабари хэлэгты. А тиигээд таагаа хадаа шагайгаа, нэгэ шагайгаа абанат. Зай, абааб нэгэ. Хормойдоо хэхэл даа. Зай, иимэ таабари таалгаад үзэһүүм. Арал газарта саһан ороо, хайлашагүйгөөр ороо. Ара газарта арал тэхэмнай шүдэ унаа. Ой, үһөө сайхан, үһөө сайхан хүнэй наһан. Зүб хэлэбэт. Хэмнай таабаб нэн түрүүн? Зай, тиибэл шагайгаа абагты, мүнөө та таабарияа таалганат. А, би тиихэб. Аха. Зай. Хэн намайе эндэ байна гэжэ мэдэбэ гээшэб? Гансал һахалта дамжан хоболоо бэзэ. Зай, хэн тааха аргатайб? Эрженэмнай таабари тааха хүн байна гү? За, нэгэ юугээ туршаад үзэгты. Нэгэ бодоод, харюунуудые хэлэгты. Юу лэ даа, аха. Хэн намайе эндэ байна гэжэ мэдэбэ гээшэб? Гансал һахалтай дамжан лэ хэлээ бэзэ. Нэрэ хүнэй. Бэшэ гү? Бэшэ. Нохой бэшэ гү? Бэшэ. Өөр ямар харюу байнаб? Саһан дээрэ хүнэй мүр. Бэшэ. Бэшэ гү? Юу хэлэхэб? Халтахан нэгэ. За, хэлэгты, нэгэ тайлбарынь зааханаар. Һалхин гэнэ. Ямар юумэндэ хабаатайб гээд хэлэхэмнай. Ургамалда хабаатай. Ургамалда хабаатай. Зай. Дахин дабтагты даа. Хэн намайе. Хэн намайе эндэ байба гэжэ мэдэбэ гээшэб? Гансал һахалта дамжан хэлээ бэзэ. Мангир. Ургамалай ургажа байха нэгэл һахалтай юумэниинь. Бэшэ. Һахал. Нохойн гонжоо. Бэшэ. Зай, халиаршье бэшэ, һонгиношье бэшэ. Юун гээшэб? За, зай, хэншье таашаад тайлбарынь хэлэгты даа. Тайлбарынь тибэһэн. Улаалзай тибэһэн. Улаалзайн тибэһэн, тиигээд Эрженэмнай таабари таагаагүй, нэгэ шагайгаа абана Эрженэмнай. Тиимэ гү? За. Зай, саашаа таабарияа хэлэнэт, хэншье таажа шадаагүй. Эб эреэхэн, элжэгэ жороохон, таб талиахан, ташаа сагаахан. Юун бэ? Зай, хэн хэлэхэ гээшэб? Элжэгэ жороохон. Шаазгай. Тиимэ даа, зүб гү? Зүб. Зэ, саашаа ябая, та шагайгаа абаад. Би шагайгаа абаад. Өөрынхөө хэлэнэ. Шартагай модо хахалжа ядааб. Юун бэ? Шартагай модо хахалжа ядааб. Али бүлгэм таажа шадаха бэ? Харюутай байбал хэлэгты. Үһэн гэнэ? Үгы. Үгы. Юун бэ? Үгы. Зэ, дахин дабтагты. Шартагай модо хахалжа ядааб. Юун бэ? Шартагай модо хахалжа ядааб. Ойлгожо. Тиимэ. Хүндэ тиимэ, ну, тэрэ хахалхада хахалдаггүй юумэн гээшэ. Хахалхада хахаржа үгэдэггүй юумэн гээшэ. Модо хахалжа ядааб. Модо хахалжа ядааб. Тиимэ хахарагтай юм байха байна. Хахарагтай. Модо хахалхада иимэ полень гарана гээшэ даа. Хахалхада тиимэ полень гарахагүй юм байдаг. Хоёр үгэ. Хоёр, гурбашье, но болохо тиимэ иимэ. Түлеэн шэнги. Түгсүүтнай болохош. Болохо. Гэшүүһэн. Үгы, гэшүүһэн хахалжа болохош. Зэ, харюу үгы гү? Зэ, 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 һанагты, һанагты, бушуу, бушуу, бушуу. Инаг дуран. Инаг дуран гоёл даа, но бушуу. Инаг дуран зүрхэн хахаржа болохо. Зүрхэн хахаржа. Зэ, үгы һаань харюуень хэлыт даа. Үгы гү харюу? Мүльһэн. Зэ, мүльһэн. Үгы, тиигээд иигэжэ полень шэнги гэнэ юм. Полень шэнги хахалжа. Тэдэнэй хахалха, тиигээд шартагай. Бутарна. Зэ. Зэ, та өөрынгөө шагай абагты. Ой, би шагайгаа, томо шагай абахам. Зэ, тиигээд өөрынгөө. Шандалиин басагад сагаан малгайтай. Хадын горой. Үгы. Саһан. Саһан. Зүб. Зэ. Хадын горой даа саһан. За, Баргажанай. Түгсэг дээрэхи саһан. Баргажанай Ирина хэлэбэ, ха? За, Баргажанай, Баргажанай хэлэбэ. Оо, ехэ гоё. Нэгэ шагайтай болобо. Зэ, өөрынгөө таабари. За, өөрынгөө таабари хэлэгты. Минии таабари: алсахар эзы айл зайгаа. Тобшо. Ямар эзы гээшэб? Алсахар эзы. Айл зайшаха. Тобшо хайшан гэжэ айлаар зайхаб даа. Алсахар эзы. Алсахар эзы. Ажалтай связано. Ажал хүдэлмэри. Айл зайгаа. Үгы гү? Хабшаг. Үгы. Үгы. Ажалтай. Үгы. Аса. Ажалтай связь. Алсахар эзы. Үльэрбэ. Ажалтай. Хайшаг юм бэ? Тэрэ юун? Сэргэлдээ иигээд ябадаг. Почтальон. За, болоо. Зэ. Аха, тайлбариень хэлэгты. Талихи, кожемяка. Айл зайгаа. Зэ. Шагайгаа абагты даа. Шагайтнай. Баргажан буряадууд. Гэр бүхэндэ байдаггүй. Анхандаа байдаг байгаа, мүнөө үгы. Зэ, өөрынгөө таабари таабагты. Үшөө таабари. Үндэр эзы үрөөһэн нюдэтэй. Зүүн. Зүүн. Зүб. За, 20 буряадамнай. Зэ, өөрынгөө таабари. Дарима, бэрхэ таажа байна. Манайда айлшан ерээ. Айлшамнай шүдэгүй. Хони гаргаабди. Хонимнай яһагүй. Юун гээшэб? Юун бэ? Бэшэ. Так, манайда айлшан ерээ. Айлшамнай шүдэгүй. Хони гаргаабди. Хонимнай яһагүй. Зүб даа. Танай Эрхүүмнай, Марина. Аха. Зэ. Худараан ураан үргэгүй ямаа асараабди. Тэрэ ямаамнай, үбэлгэмнай хуу дууһан эди. Худара газарһаа ямаа асараабди. Ямаа асараабди. Тэрэ ямаамнай нэгэ үргэдэг. Үлөөһэн үргэдэг. Тиигээд лэ тэрэмнай үбһэмнай хуу дууһан эди. Косилка. Хажуур, хажуур. Баһа нэгэ, ну, ээршэг. Хадуур. Хадуур. Цэрээтэр аха, юун гэжэ һананабта? Эхэнэрнүүд соороо яагаад дуугүй болошобот? Үрөөһэн үргэтэй. Үрөөһэн үргэтэй. Ямаан үбһэн хуудаша гэнэ. Тиимэ? Тиигээд. Всё, саг дууна. Таргуур. Бэшэ тэрэ. Зэ. Хадуур, хажуур бэшэ, таргуур бэшэ. Харюу байна гү? Харюу. Хажуур, үрөөһэн үргэтэй. Морёоһон эргэтэй, үбһэн хөөтэ. Ногоогоо эдибэл хажуур хадуур байха даа. Энэ үбһэн эдижэ үгэнэ. Аха. Үбһэн на худо үбһэн. Үбһэн. Хэлэжэ. Тэрэ иимэ юунэй бэ? Лопата, что ли? Энэ иигээд хүүлүүр. Гохо. Тиимэ. Аха. Сагдуран даа. Шагайгаа багты. Ой, шагайгаа багты. Зай. Өөрынгөө таабари. Минии таабари: уутаар дүүрэн шагай. Сог. Ой. Зүб, зүб. Зүб, зүб. Эржэнэмнай түргэн бушуу байша. Залуу байна. Тиимэ, тиимэ. Ухаан түргэн гэнэ. Зай. Зай. Шуудан, шуран, шуран. Зай, өөрынгөө таабари. Зай. Аха, хэлэгты, хэлэгты. Зай. Тээ тэрэ тэрэнсэг, тэрэ газар ялансаг. Хаанай хүбүүн хатансаг, хара нохой дахансаг. Юун бэ, хэлэгты. Үдэр һүни. Бэшэ. Одоо мүшэд. Бэшэ. Тэрэ газар ялансаг. Хаанай хүбүүн хатансаг, хара нохой дахансаг. Дахин хандагты даа. Тээ тэрэ тэрэнсэг, тэрэ газар ялансаг. Хаанай хүбүүн хатансаг, хара нохой дахансаг. Мориной юм бэшэ гү, тоо бэшэ. Бэшэ. Мориной туруу гээд. Туруунай мүрнүүд даха. Мориной тамра бэшэ гү? Бэшэ даа. Хаанай хүбүүн. Тээ тэрэ тэрэнсэг, тэрэ газар ялансаг. Хаанай хүбүүн хатансаг, хара нохой дахансаг. Хара юм гү, может, когда хотя бы хара юм. Нэгэ заха. Уже тэрэн сонхоо байна. Подсказка. Хара наран. Һайнаар һанажа үзэгты. Тээ тэрэ тэрэнсэг, тэрэ газар ялансаг. Хаанай хүбүүн хатансаг, хара нохой дахансаг. Хара юм бэшэ гү? Бэшэ. Хара наран. Зай, харюу үгы гү? Үдэр һүни бэшэ. Хара жэл. Бэшэ, бэшэ, бэшэ. Хара жэлтэй юумтэй. Юун дахашье. Бэшэ, хара нохой дахашье. Зай, тайлбари хахалха. Бэшэ. Утаа. Утаа. Бэшэ, бэшэ. Зай, тайлбари. Тэрэнсэг гэжэ тэрэ яадаг, харбадаг юмхэн юумэнүүдые хэлэдэг гэжэ һаа. Һүр харбалга. Харбалга. Ялансаг, тэрэ дундашни. Тэгэн дундахи тэрэ. Хатансаг. Хатансаг. Хара нохой дахансаг. Хара. Һомон. Эржэнэмнай ямар ута гоё таабаринуудые хэлэнэ. Дүрбэн, Эржэнэмнай дүрбэн оноотой. Мүнөөдэр эгээл ехэ олон оноотой ябажа байна. Дахин. Зай. Тиимэ гү? Хас тамгатай, хара һанаатай. Суурга. Бэшэ. Лайсан. Лайсан. Юугээр хэлэгты? Точно. Ещё точно. Хара. Зүб. Юун? Фашисты. За, тиигээд та өөрынгөө шагай багты. Энэмнай дайнай үедэ бии болоһон таабари байгаа л даа, тиимэ гү? Тии, үе үеэрээ. За, үе үеэрээ болоһон таабаринууд, за, саашань ябая. Эжынгээ оёһон дэбжэхээр үбхэжэ ядааб. Тэнгэри. Тэнгэри. Зай, шагайгаа багты. 20, Нарима. Баһа гурбан шагайтай болоо, тиимэ гү? За. Нарима. Боди модон оронтой, бурхан багшын һуудалтай, тэмээн халюун зүһэтэй, тэнгэриин одон нюдэтэй. Юун гээшэб? Үшөө дахин. Боди модон оронтой, бурхан багшын һуудалтай, тэмээн халюун зүһэтэй, тэнгэриин одон нюдэтэй. Юун гээшэб? Бэшэ. Энэ буддын шажантан. Бэшэ. Бэшэ. Бэшэ гү? Байгаалиин зүйл. Бэшэ. Бэшэ. Мүшөөг. Үгы. Тэмээн, юун гү? Үгы. Тэмээнэй. Тэмээнэй халюун зүһэтэй, тэнгэриин одон нюдэтэй. Зэ, тааха хүн байна гү? Тэмээн шэнги үнгэтэй, тэнгэриин... Телевизор. Үгы даа. Тэнгэриин одон нюдэтэй. Дахин хэлэхэ гү, һүүлшынхиеэ хэлэхэмни гэжэ байна. Боди модон оронтой, бурхан багшын һуудалтай, тэмээн халюун үнгэтэй, тэнгэриин одон нюдэтэй. Ламан санаартан. Бэшэ. Юун, хада тэндэхи. Бэшэ. Зэ, харюу. Зэ, таалбарииень хэлэхэмни. Энэтнай шара шубуун. Зэ, бидэ абахамнай. Зэ. Шагай. Аха. Хэды, дүрбэн оноотой. Эдэмнай гээд шагайнуудаа абажал байхын. Би энэ Сэлэнгын Сэрээтэр таабайдаа ехэл оноо ухаатай. Зэ, за, хэлыт даа. Мүнөө таахаяа оролдоё, аха. Так. Һүүлгүй мори унааб, һуужагүй мяха эдеэб. Хайшаа хэлэнэ гэжэ? Ямар таабари бэ? Онгосоор ябаад тэрэ загаһа эдеэ. Зүб даа. Ямар бэрхэ юм бэ, Дарима. Зэ, шагайгаа. Эржэнэмнай. Бүлэгынь хэлэгты даа, Эржэнэ. Энэ иишэ манай. Зэ, аха, хэлэгты даа, таабари. Зэ, ехэ бэлэхэн таабари. За, бэлэхэе. Таабариин түрүү тажагар харагшан таагаагүй һаа, тад һохор, мэдээгүй һаа, мана һохор. Зэ, бэлэй, бэлэй, бэлэй. Ном. Бэшэг. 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 Таабариин түрүү тажагар харагшан таагаагүй һаа, тад һохор, мэдээгүй һаа, мэнэ һохор. Үзэг. Бэшэ. Ном үзэг. Бэшэ гү? Адли бэшэ юм гү, ха? Бэшэ. Бэшэ, тэрэ бэшэ. Бэшэ, бэшэ. Бэлэн гэлэй даа. Гэнтэ хэлэхэ гэжэ тэрэ хэршэ. Одоо таабари. Зэ, һанажа үзэгты, баһа нэгэ дабтагты даа. Таабариин түрүү тажагар харагшан таагаагүй һаа, тад һохор, мэдээгүй һаа, мана һохор. Тааха, мэдэхэ хэрэгтэй юм байна, ха? Юун байхаб? Мэдээгүй һаа, мана һохор. Мана һохор гэдэг. Тажагар ноён хэн болохоб? За, харюу байха гү? Харюу байха, бэлэхэн. Таанар хэлээд үзэхэтнай гү? Ямар юу нэгэ вариант юм гү? Ямар юм байна гү? Өөрынгөө һанамжануудаа хэлэгты, хамаагүй. Ноёд. Зэ, үгы һаа, харюуень хэлэ. Харюуниинь таабари, тэрэ тажагар харагшан танха. Тиигээд тэрэ архи нэрэхэм, тиигээд мэдээгүй хүн мэдээ һохор. Тэрэ ямар хүндэ даа. Зэ, шагайгаа абагты. Зэ, Эржэнэмнай гурба, зургаан шагайтай болобо. Зургаан оноо абаад байна. Ехэ оноотой болобо. За, мүнөө бэлэхэн таабари. Зэ. Бидэ тугаараа зэлэжэ байгаа. Бэлэхэн таабари, ерэхэн таабари. Ямар таабари? Ута нарин хүзүүтэй, үндэгэн сагаан бэетэй. Галуун. Таабай, удаан байгаа нэгэ таабайда нэгэ үгы л даа. Хэлээ, би үрээ шагнагша юм, тиимэ. Хэлээ, галуун гээд, алиханаар хэлээ. Значит, өөрынхөө эхэнэрнүүд соороо нэгэ заа юу гэжэ байна. Таабай, өөрынгөө таабай. Түрэхэдэ түрэлсэдэггүй, үхэхэдэ үхэлсэдэггүй. Амиды ябахада салдаггүй. Хүнэй. Хүнэй нэрэ. Үй. Зэ. Аха, зэ, шанга. Шанга. Таабари таагаа, за. Саашань та таабари. Минии таабари. Астай дээрэ пастай, пастай соо нуур, нуур соо загаһан. Нюдэн. Гутал. Гутал, уямхан. Бэшэ. Пастай соо нуур. Нуур. Нуур соо загаһан. Ямар нэгэ хүнэй бэеын зүйлдэ юм гээшэ даа. Астай дээрэ пастай, пастай соо нуур, нуур соо загаһан. Хэлэн, аман хэлэн шүдэн. Бэшэ. Нюдэн. Бэшэ. Пастай соо. Пастай соо. Нуур соо заагаа. Байгаалиин үзэгдэл гү? Хүнэй бэе гү? Бэшэ. Зай, тайлбари хэлэхэмни саг үнгэржэ байна. Аквариум. Бэшэ. Загаһанай юм. Хэлэхэм гү? Нэгэ юумэн соо, юумэн соо юм. Зай, астай — это толго, пастай — это тогоон, нуур гээшэнь шүлэн, загаһан гээшэнь мяхан. Зай, нэгэ ябаба. Зай, хори буряадууднай баһа зургаан оноотой болобо. Зай, үшөө нэгэ таабари хэлэхэ гү? Зай, эгээ бэлхэн. Айл бүхэндэ бүдүүн хүн. Тээшэ. Сэргэ. Тээшэ. Тээшэ. Абагты, абагты, дуратай шагайгаа абагты. Зай, өөрынгөө таабари. Хүндэ хэлэжэ үгэгты, шагайгаа өөрөө абаха юм. Так, хашаа болоо даа. Эгээл хүндэ таабари хэлэгты. Таажа шадахагүй. Үсэтэй барбанаг, үсэгүй барбанаг, үдэр һүнигүй барбаганаба. Юун барбаганаг? Юун барбаганадаг юм? Үсэтэй барбанаг. А? Зүб. Аляаһан гү, али? Дахиад хэлэе. Үсэтэй барбанаг, үсэгүй барбанаг, үдэр һүнигүй барбаганаба. Юун барбаганаг? Үсэтэй барбаганаг. Үсэгүй. Үдэр һүнигүй барбаганаба. Юун бэ? Үдэр һүнигүй юун барбаганадаг? Үһэтэй лэ үһэгүй. Үһэтэй. Эдхэтэй гэжэ. Үдэр һүнигүй барбаганаба. Үдэр һүнигүй барбаганаба. Юун гү, туг гү? Үсэтэй. Тугта үсэ юу байхаб даа? Тии, үсэнэй, тэрэ, юунэй, тугууд. Хүнэй нюдэ сабшаха. Барбаган жаахан байна. Нэгэнь үсэтэй, нэгэнь үсэгүй. Тиигээд үдэр һүнигүй барбаганаха. Барбаганаба гэнэ. Нэгэнь үһэтэй, нэгэнь үсэтэй. За, шагайгаа абахам гээд, холмог руугаа орогты. Газар ногоон. За, хэлэгты даа. Үхэр шэбэхэ. На, үхэр шэбэхэ. Шэбэдэ. Шэбэдэ. На, шэбэдэ, на, всю ночь жуёт. Жуёт. Дээрэшэнь, дорошонь үсэтэй, дээрэшэнь үсэгүй. Тиигээд всю ночь. Шэбэдэ шэбэжэ байха. Шэбэдэ шэбэжэ. Үдэр. За, шагай абаа. Тиигээд үшөө нэгэ таабари. Дахяад нэгэ. Дахяад нэгэ таабари хэлэнэ. Так, сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Хашаа болоо даа. Юун тухай бэ, һанагты. Так. Ну, может, тиимэшни марташаад байна даа, яг. Так, сейчас, сейчас, сейчас. Яг. Ну, би просто хэлсэл бэ даа. Талада табхар хүнэг. Талада табхар хүнэг. Талада табхар хүнэг. Шоргоолзоной бута. Үгы. Түгсэг. Үгы. Талада табхар хүнэг. Талада табхар хүнэг. Хүнэг. Нуур. Зумбарын нүхэн. Зумбарын нүхэн гэнэ. Үгы. Талада табхар хүнэг. Талада. За, болит, болит. Болит, болит. Болит. Нуур гү? Үгы, үгы, бэшэ. Болит, болит, болит. Света Раховна шангаржа хэлээ. Худаг, худаг. Абагты. Зэ, дүрбэн оноотой болобо. За, дүрбэдэхи. Шангаржа, халажа шэлбэб. Тиигээд түргөөр һанаха хэрэгтэй. Дахяад таабари. Сейчас, сейчас. Так. Удаан һанажа байгты, бүгэдөөрөө хараад һуухабди. Хориин гүрэнтэй холбоотой, хочигор гартаа аягатай. Хочигор гартаа аягатай. Так, ещё юу бэлэй? Ну, холын гүрэнтэй холбоотой, хочигор гартаа аягатай. Таабари бүхэли дээрэнь хэлэбэт, аа? За, юун гээшэб? Аягатай. Аягатай гү, аягатай? Аяга. Аягатай, аягатай. Нюдэн холын. Холын газартай холбоотой. Холбоотой. Холын, аха, гүрэнтэй холбоотой. А, гүрэнтэй. Аха, хочигор гартаа аягатай. Телефон. За, болёо, дүүрээд. Яажа байгаа юм? Хочигор гартаа аягатай. Хүлеэгээрэгты. А, заха, үгы юм даа, басагад даа, заха. Шалгаагүй, гүйлгэе, ухаан бодолоо, ухаан бодолоо гүйлгэе юм. Бодол бодожо байхадаа алиниинь һайхан байна гээд харая. Бура. За, Баргажанай. Юун, кран. Юунтэй хабаатай? За, болёот, болёот, болёот. Нэгэ юумэ, юунэй? Юунтэй хабаатай гээд. Юунтэй хабаатай гээд. Бараг байгаали гээд, байгаали гээд. Надо илдэшхэ. Эхэнэрнүүдые хайрлыт. Ба, хайрлаад болошобоб даа мүнөө. Танда 4 оноо байна. Би ганса нэгэ оноотой байнаб. Заажа үгыт. За, дүүрээл даа. Время прошло. За, хэлыт. Харюугаа хэлыт. Нэгэ заа тайлбари хэлыт. Таашаха даа. Айнаб. За, тиибэл хэлыт. Столб. Бахана. Столб, аха. Электростолб. А, аягатай байна. А, аягатай. За, тиигээд холбоотой. Яа, ямар современно. Ехэ. Эгээ ехэ шагайтай болохомнай табай. Таба шагай болошобо. За, саашань. Так, всё, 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 всё. Юу бэлэй даа, ещё юу бэлэй даа. Түргөөр һаная даа, эшээ юумэнэй ябашаха. Так. За, таабари үгы гү? За, энэ хажуушье хүршэдэтнай үгэхэмнай гү? За, нэгэ шагайтай. Үгы даа, үгы. Хайрлаба гү? Хайрла, хайрла. За, хайрланаб гэнэ. За, танад юугээ хэлэгты даа. Галба газар долёобо. Хурза. Хурза. За, Ирина гэнэ түрүүн. Манай юундэ анзан гэжэ хэлэдэг, плуг. Аха, за, зүб байгаа. За, Ирина, Баргажан гү? Харадаа халтирхагүй баатар, харбахадаа ногдохогүй баатар. Шургуулзан. Шургуулзан. Түрүүн. Хоримнай түрүүлбэ. Һудал мэдэхэгүй адли ханагша. Оо, юун, комар, боргооһон. Боргооһон. За. За, Эржена, за, һүүлшын таабари, һүүлшын таабари. Хонин хүнжэл обог, обог гээ, дүрбэн хүлнүүд татагад, татагад гээ. Таба, таба. Таба. Бэшэ. Айраг үлэхэ. Яаха? Айраг үлэхэ. Бэшэ. Хонин. Ещё раз. Хонин хүнжэл обог, обог гээ, дүрбэн хүлнүүд татагад, татагад гээ. Хонин ябаха юм гү? Хони гараг. Ябажа. Тиимэ. За. Энэ мартаад оноо. За, һүүлшын юун болобо? Тиимэ гү, тоолохомнай, тиимэ гү? За. За, би табаһаан эхилхэмни. Эндэмнай. Эндэ бэшэе, ха? За. За, мүнөө эндэмнай. Сэрээтэр таба. Сэрээтэр таба, Сэлэнгэ табан шагайтай. Зүб гү? Таба. Саашань нара зүб ябабал, Хонгоодор Долгорма табан шагай, тиимэ гү? Хамниган Эржена долоо. Тоолоё, һайнаар. Долоо, долоо. Гурба, долоо, һэ? Долоо. Баргажан Ирина дүрбэ. Гурба. Гурба. Аха, нэмэшэхэ байна хараад. Намда нэгэ нэмэт. Зэ. Эрхүү буряадуудай бүлгэм, Марина. Нэгэ. Нэгэ. За, Дарима, 27. Долоо. Зэ, тиихэдэ хамниган Эржена, Дарима хоёрнай түрүүлээ долоо долоон шагайтай болобо. Сэлэнгэ, Сэрэтэр, Табай, Долгорма, Хонгоодор таба табан оноотой болобо. Тиигээд Баргажанай Ирина гурба, Марина Эрхүү нэгэ. Зэ, наадандамнай ехэ гоёор оролсоһондотнай танда баяр хүргэнэбди. Иигээл таабаринуудаа олоор мэдэжэ, табай олоор, ехэ олон таабаринуудые мэдэхэ болоё гэжэ. Манда дамжуулжа ехэ һониные хэлээт. Анхандаа ямар гоёор иигэжэ һуужа таабари таалсадаг байгаа гээшэб. Ухаан хүдэлнэ даа. Таабари тааха гээшэ ухаагаа һоноржуулха гэжэ тон лэ зүб. Зэ, һайн даа, бэрхэнүүд даа. Зэ, баярлаа. Зэ, хүндэтэ харагшад, хүндэтэ оролсогшод, мүнөө жороо үгэнүүдэйнгээ урилдаа захалая. Зэ, Туяна, бидэ хоёр жороо үгэнэр гэжэ шата хүтэл хабал, түрүүшээр хүүхэдтээ харуулжа үгэе, хайшан гээд жороо үгэ хэлэгдэдэг юм. Зэ, ши эхил. Зэ, жороо үгэ гэхэдээремнай иимэ жороо үгэ мэдэдэгб. Тээ тэндэ талын дунда 15 тарбаган. Ши мэдэхэш? Мэдэхэ, мэдэхэ. Хүн унгаа хүлжэхэдэ, хилмэн жэлмэн тохорюутоонай тосоо яндан пэрлэн паат. Оо, ямар хурдаар хэлэжэрхибэш. Зэ. Зэ. Зэ, хүүхэдтээ хэлэжэ үгэе, Туяна. Жороо үгэ гээшэмнай юу юм? Жороо үгэ. Богонихон түхэлтэй, үсөөн үгэтэй, богонихон түргэнөөр хэлэхэ аман зохёол жороо үгэ гэнэ. Урдандаа хэлэн доржо байһан хүүхэдые ехээр орилходоорнь, эжы абанарынь сатааруулангаа, тэдэнэрынгээ хэлэндэ тааруугаар жороо үгэ зохёожо үгэдэг байгаа. Тиигээд лэ, ну, жэшээ болбол, Барбаадай Батантулай, Тохонтобч Толибай бэшэһэн хэшэгүүдэй, али үгы бол хүүхэдээ ехээр тэнэжэ үгы болошоходонь, гэртэнь байлгангаа иигэжэ айлгадаг байгаа. Тээ тэрэ, тээ тэрэ дабаан дээрэ тэмээ ямаа сугларжа байна, тээ тэрэ, тээ тэрэ жэмын буусан дээрэ шүдхэр шамайе дуудажа байна. Зэ, болоо, болоо, хуу бү айлга даа, ямар айдахатай юм гээшэ. Нээрээшье энээн дуулаад, үхибүүдэмнай айгаад гэртээ һууха байгаа бэзэ даа. Тэрээнһээ айхаар лэ байһан байна. Тиихэдээ баһа үхибүүдэмнай жороо үгэнүүдые зугаалжа хэлэжэ байхадаараа, ехэ хүсэдэг, нээлдэдэг. Тиигээд тэрээнэйнгээ шэлээтэй болосорон, тэрээнэй һонёо бусараа бэе бэентэеэ наадаха дуратай, ехэ хэлэдэг байгаа лэ даа. Тиигээ, тиигээ, ха. Зэ, Туяна, хаража үзэе даа, хүүхэдэмнай хэр бэлэн юм, ямар хэрээр хэлэһэн юм, хэр тодоор, түргэнөөр, бэрхээр, али талшаруугаар, ядаруугаар, ямараар хэлэһэн юм, бүри ехэл нэгэ юм болохонь хадаа. Но, ниидэтэл юм болохо ёһотой. Зэ, тиимэ дээрэһээ мүнөө үхибүүдтээ ойлгуулжа үгэел даа, хайшан гээд энээниие наадаха ябабди. Зэ, хүүхэдэмнай мүнөө билет суглуулжа абаад, татаһан билет соотнай жороо үгэнэр байха. Тиигээд билетынгөө, жороо үгынгөө удхаар зураг, комикс зохёохо ёһотойт. Зэ гү? Ойлгоо гүт? Зэ. Ойлгоһон хойно үхибүүдээрээ танилсуулая. Зэ, тиигэе, ха. Зэ, зэ, шимнай эхил. Би Эрдэни. Эрдэнимнай Хонгоодор. Хонгоодор, 24-дэхи гимназиин. Зэ, алгастай, зэ, саашаа ябая. Зэ, шимнай хэн гэжэ нэрэтэй? Би Басхадиев Мүнхэ. Басхадиев Мүнхэ. Баргажан. Зэ, зэ, шимнай хэмши? Эженов Санжи. Эженов Санжи, Хори. Зэ, шимнай хэн гэжэ нэрэтэй? Эрхүү. Зэ. Намсараева Сайжина. Намсараева Сайжина, Сэлэнгэ. Цыбенова Сэлмэг, Хамниган. Хамниган. Зэ. Зэ, иимэ бэрхэ үхибүүд энэ наадаяа захалхамнай. Зэ, мүнөө Эрдэни, гараад. Биледүүдээ һугалагты. Зэ, мэдэхээр ошоод абагты. Зэ, ехэ анхаралтайгаар хүүхэдэмнай уншажа байна. Зэ, тиигээл эхилэгты, хүүхэд. Урдаа хуу юутай байнат? Цаастай байнат, цаасан дээрээ жороо үгынгөө удхыень зураха ёһотойт. бэшээтэй юумэеэ һайсар уншаад лэ, юун тухай байнаб, энэ юун тухай байнаб, тэрээгүүрнь зургаа зуража захалая. Тиигээд хуу зураха юумэтэйт? Аха, карандаш, будагууд байна. Зай, зураад эхилэгты. Зай, үхибүүдэмнай ехэл һонин юумэ зуража манда харуулха гэжэ һананам. Тиихэдээрээ баһа жороо үгэнүүдээ уншажа үгэхэ гээшэнь һонин байха даа, хөөрэжэ хэлэжэ үгэхэ гээшэнь сээжэ. Тиимэ гү? Зай, нэгэ заахан энэ үхибүүдһээ нэгэ хэды асуудал һурахадамнай болохо гү? Танилсангаа. Танилсангаа түрүү. Зай, Эрдэнэһээ эхилхэ гү? Тиимэ. Зай, Эрдэни. Зай, Эрдэни. Шимнай юу зуража захалжабаш? Би зуранаб тэхэ хуса хоёрые. Тиихэдээ шинии жороо үгэ тэхэ хуса хоёр тухай болоно гү даа? Ши зураха дуратай юм гүш? Дуратайш, ха? Зай, бэрхэл даа, бэрхэ. Тэхэ хуса хоёр зураа захалба. Мүнхэ хүбүүмнай ямар гоё юумэ зуража байнаб, хара. Лена, һура, юу зуранабта? Зай, Мүнхэ, юу тухай зуража байнабши? Заһууһа. Заһууһа. Аха, хаана байнаб жороо үгэшэнь? Энэ байна, ха? Зай, урдаагаа тая. Зай, загаһан тухай жороо үгэ тудалдаһан байна Мүнхэдэмнай. Ехэл бэрхээр үхибүүдэмнай юумэ зуража, ехэ анхаралтайгаар юумэ хэжэ байна. Оо, зай, басагадтаа ерэе. Зай. Шимни юу зураа захалжабаш? Жэргэмэл, тоншуул и хада би зуранаб. Зай, тиихэдээрээ энэмнай шулууд тухай жороо үгэ тудалһан байна гү даа? Тиимэ. Ехэ бэрхээр манай басагад үхибүүд зуража захалжа байна. Хараһаар зурааша басаган байна гэжэ мэдэхээр байнаб. Юун бэ энэмнай? Энэ хон хохон. Хон хохон. Ямар хөөрхэн хонхо боложо байна. Эндэ Санжи. Аха, зай, шимнай юу зуража байнабши? Тарбаган, жижигхэн дүүрэн юумэ зуржашоод байна Санжимнай. А, тарбага гү, аха? Нэгэ, хоёр, гурба, дүрбэ, хэды тарбага байһан ёстой юм? 15 тарбаган байһан ёстой, зай. 10-ынь бүри зуржашоо юм хадаа. Зай, энэ хүбүүмнай. Хэн гэжэ нэрэтэй гээшэб? Бата. Батамнай юу зуржа байнабши? Морин. Морин тухай жороо үгэ тудалдаа гээ. Зай, зай, гоё. Ши заахандаа зураха дуратай байһан юм гүш? Дуратай байгааб. Томо болоходоороо черчение тэрэмнай болошодог бэлэй даа. Зай. Черчение дээрэл бүри ошоходоороо хара үгыл байдаг һэм. Ехэ дурагүй байдаг һэм. Бүри табуреткэшье зурашадаггүйб. А ши? Би зурахаар яһала һайн байгша юм бэ гэжэ һанаха юм би. Черчениедэ ехэ дуратай ябадаг байгааб. Тэрэ сэбсэхэ зурлаануудые гаргаха гээшэмнай ехэл гоёод лэ байгша һэн. Тиибэшье баһа минии иимэ зурагууд соогоо зурахадаараа эгээ дуратай зураха юумэмни һанаха юм бэ, хадануудые зурадаг байгша. Хадын хоорондо, тээ, Ахын нютагта хадануудаа хараһан гээл хүн хадаа зурадаг байһан юм бэзэб даа. Байгша бшуу, хүнүүд хүнэй нюур зураха дуратай, али нэгэ гэбэл байгаали зураха гэжэ. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Хүнэй нюур түхэл гоёор зураха гээшэмнай баһа шадал хэрэгтэй. Адлихан болохо хэрэгтэй. Энэ гоё будагуудтай хүбүүд басагад байна. Энэ басагадамнай энэ мүн хара будагаар будажа байна. Тэндэмнай гоё үнгэтэй будагууд байна. Ногоон шара загаһанар боложо байна даа, нээгүүр. Улаан, ногоон, шара. Ехэшье хөөрхэн тарбаганар боложо байна эндэ. Наашаа ерээд харыш. Хүрэхэмни тэрээр үгы хэрэг. Зэ. Ши тарбага нюдөөрөө хаража үзэһэн гүш? Аха. Хаража үзэһэн хадаа тон адляар зуража байна бэзэш, ха? Нээрээшье хөөрхэн тарбаганууд. Эрдэни хүбүүмнай тэхэ ямаагаа бүри түһээлжэ гаргаад байжа байна. Яһала хурданаар үхибүүдэмнай зуража байна. Мори зуранаб гэжэ хэлэнэ ха юм манай Эрхүү бүлэгэй хүбүүмнай. Би мүнөө һанажа байнаб, юундэ, һургуулида һуража байхадамнай нэгэ баһа зураха юундэмнай, хэшээлдэмнай мори зураха гээ. Тиихэдэнь нэгэ заахан моримни арай боложо үгэхэ гэхэдэнь, ахайдаа ошожо зуруулагша. Ахайм гоёор зураха байһан. Мори ёһоорнь зуража үгэхэдэнь, тэрэниие һүүлээрнь хаража байгаад лэ, иигээд бэеэрээ түһээлжэ, тэрэниие зуража, тиигээд нэгэ мориной юу гаргажа һурагша һэм. Манай сугтаа һурадаг хүбүүдэмнай харин мори аягүй гоёор зураха. Чулуутай сагта харахадашни ходол тетрадиингаа хойноһоонь онгойлгоод морил зуража сууха. Оо, дүүргэшэлээ даа хүбүүмнай, Баргажан хүбүүмнай. Зэ, эгээ түрүүн манай Баргажан бүлэгэй хүбүүн дуудаба. Наашаа гара даа, зурагтаяа. Жороо үгэе абаад. Эндэ урда гараад лэ иигээд лэ. Аха, зура. Зэ, зурагаа хөөрыш даа. Жороо үгэеэ хэлэжэ үгыш даа. Ямар жороо үгэ, яажа үгэ, тухай яагаабши? Абгана, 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 ябагана, ябагана, жэлхэ, жэлхэ, юундэ жэлхэб, жэжэ юумэндэ юумэн юумэ. Ай, ямар бэрхэ хүн гээшэб. Зэ. Юундэмнай иимэ гоё зураг. Мүнхэ. Зэ, Мүнхэмнай. Абааши. Нэрээ бэшэжэ. Тиигээд тэндэ абаашажа. Би бэшээ. Абгана, ябагана. Үгы, өөрынгөө нэрэ бэшэжэ тэндэ. Өөрынгөө нэрэ гэжэ бэшэжэ. Мүнхэ гэжэ бэшээд, тэдэр шүүгшэдтэ абаашаад үгыт даа, аха, орон. Зэ, хэн дүүргэбши? Зэ, Эрдэнимнай дуудаба. Эрдэни, урагшаа гараша. Зэ. Би тэхэ хуса хоёр зурааб. Жороо үгэе. Тээ мэндэ, тэхэ, тээ тэндэ, тээ мэндэ, тэхэ хуса мүргэлдөө, тэхэ биса хүгэлдөө, тээ тэндэ, тээ мэндэ, тэдэниие би харааб, тэндэ ши тугааш. Зэ, бэрхэш даа. Зэ, хоёр. Зурагаа харуула. Харуула һайнаар тэрэнээ. Хонгоодор бүлэгэй Эрдэни хоёрдохи дүүргэбэ. Нэрээ юу бэшэжэ тэрээн дээрэ. Тиигээд абаашаад тушаагты. Зэ, Санжи мүнөө. Зэ, Мэдэр хойноһоонь Санжи дүүрэбэ. Зэ, харуулыш даа. Үгы, үгы. Харуула. Зурагаа хүнүүдтэ харуула. Дээшэнь болгоод харуула. Зэ, жороо үгэеэ хэлыш даа. Тээ тэрэ 15 тарган тарбаган. Ягаалан 15 тарган тарбаган. Талын тарбаган, тарган тарбаган, тарбаган табараа, табанаа таараа. Талын тарбаган, тарган, талын табан тарган тарбаган. Ягаа тарган талын тарбаган гээшэб. Ямар бэрхээр энэ жороо үгөө шэрэндэн хүмшэ. Ой, хүсөө, шамһаан бишни долоон доро байбашаа лэ даа. Нэрээ бэшээд лэ иигээд лэ абаашаад тушаагыш даа. Бэрхэш. Зэ, тэрэ нүгөө тээһээ һууһан басагад хүбүүдэмнай ехэл оролдожо зуража байна. Зэ, зурагуудаа тушаабад, нэрээ бэшээш, аха? Зэ, абаашаад тэрэ шүүгшэдтэ тушаа. Энэ Санжи хүбүүмнай ямар бэрхээр жороо үгөө хэлэбэш. Үшөө юудые мэдэхэ юм гүш? Жороо үгэнүүдые үшөө мэдэнэ гүш? Иимэ хурдаар хэлэдэг хүн мэдэһэн байха. Мэдэнэш? Хэлэжэ үгыш манда. Тэмээн, тэмээн, тэбэрюухэн, тэмээнэй хүбүүн тэбэрюухэн, хурдан хүлэ морин хойгуур урда жороолоо. Зэ, зэ. Ехэл бэрхэ хүн байнаш даа. Мэдэхэш гү? Аха, зэ. Хон хонхохон, хоёр лонхохон, дом домбохон, долоон домбохон. Зэ, ямар бэрхэ. Иимэ олон жороо үгэнүүдые мэдэдэг, ямар бэрхэ Хориин бүлэгэй хүбүүн гээшэб. Сүмэд. Хамниган. Бай, бай, бай. Байгаад эндэ зургаа харуулаад. Жороо үгөө хэлэхэ. Шэнхинэб, ой, блин. Шэнхинэб, хонхинобо, шэнгинэбэ, жэрэмэ, жэрибэ, хахириба, хариба, шариба, хадын хара, харюшан, туншаба, тоншобо, тархи, абдаба, тэнэг, туншуу. Зэ. Зэ, бэрхэш. Зургаа харуулха. Сэжиг эрэхэ шадахаш? Сэжиг эрэхэ шадахаш? Би баря. Баря. Шэнхинэб, хонхинобо, а, не боюсь. Всё, теперь надо. Эндэрээ бэшээш. Бэшээш. Аха, абааш, тушааш үгыш даа. Аха, зэ. Сэжынь гарахань, аха. Батамнай бүри хэд хэд арилгажа байгаа шэнээр. Ехэл оролдожо байна Батамнай. Зэ. Сэлэнгын хүүхэн бэлэн болоо, Сэжынь. Наашань харуул. Хон хонхохон, хоёр лонхохон, дон донхохон, долоон домбохон, та бута тарган тарша, за буза зангаза, ту буту тулум дутуу, шу бушуу шурум бушуу. Зэ, зургаа һайсар харуулаад. Аха. Бай, зургаа һайсар харуулагты. Тэрэ дорошье юуниинь аба. Аха. Оо. Зай, гоё даа. Шүүгшэдтэ тушаагты. Зэ. Тэрэ зургаа баряад гартаа урагшаа. Бата. Аха. Тэмээн тэмээн тэбэрихэ, тэмээнэй хүбүүн табарихы, урдын хүлэй морин хээгүүр үдэр жороло. Оо, ямар Зэ, бэрхэ даа, бэрхэ. Зэ, үшөө мэдэхэш лэ, ха? Жороо үгэ. Үшөө хэлэ. Ямар юм мэдэхэб? На, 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 намар болоо, на, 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 набшаһар шарлаа. Ямар бэрхэбши. Үшөө мэдэхэш. Зэ. За, хүндэтэ «Дүрбэн бэрхэ» нааданда оролсогшод, хүндэтэ манай харагшад, жоргоодохи шатадаа хүрэжэ ерэбэбди. Зургаадахи шата, хошон зугаа. За, мүнөө нэрэ омогоо хэлээд, аймагаа дурдаад, танилсая таанадаараа. Сэлэнгын Сэрэдэр, Сэлэнгын Ёнхорын Сэрэдэр Машиев. За. Онон хамниган Цыбенов Баяр Нимаевич. Түнхэнэй аймагай Баясхалан гэжэ нэрэтэйб. Баргажан нютагай Эрэншэн гэжэ нэрэтэйб. Хориин аймагай Султимай Жаргал гээшэб. Эрхүү аймагай Балдоев Баяр гээшэб. Зэ, би Түмэн Гындунов, Светлана Базарова. За, Түмэн лама, таамнай юун гээшэнь харлашоод байнат? Үгы, хажуугаарнь үшөө турашоод. Зэ, бидэнэй сүгдэр ой тайгаар ябаад, мүнөө ерээд байна. Тэгээд. Аа, Сонцогой түүгээ гүт? Борбоосгой. Борбоосгой? Тии. Тии. Тааш тэрэ модон балта баряад лэ, иишэ тиишээ гиихэдээ тураа гүт? Али гэбэл тэрэ Сонцогой, Борбоосгой түүхээр Арьбантнай буураа гү? Зэ, минии арьбанаар яаха гээд. Энэ самар сэмэжэ бэеэ саатуулжа гүт? А, за, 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 за. Тиимэ. Зэ, намта иимэ, энэ самар бэлсэхэдээрээ иимэ ушар болоо юм хэдээрээ. Бидэн гурбуулан ябаад, тиигээд хоёр нүхэд хүтэйгээ. Тиигээд тэрэ хоёр нүхэд хүдэм тэрэ колотушка гээд оросоор хэлэнэ, аха. Тиигээд манайхинаар моно гэнэ. Тиигээд түнхэнэйхеэр балта гэнэ. Зэ, тиигээд тэрэ моногоо абаад, тэрэ хоёр хүдэмнай энэ хуша модоо сохёод ябана. Тиигээд би хойноһоонь тэрэ борбоосоогоо түүгээд ябанаб. Тиигээд хэды 25-30 метр гээд холо болоод байха дээрэнь, тиигээд намда хэлэнэ, нэгэ модоной хушанай захада ерээд байха дээрэнь хэлэнэ: «Энэ борбоосогой байна гү?» гэхэдэрнь, «Байна, байна», гээл тэрэ доошоо тэрэ борбоосогоо түүнэ, түүнэ, тэрэ хоёр сохино, сохино, тиигээл нэгэшье борбоосогоо унаагүй. Тиигээл хоёртодонь ерээл, хоёртонь «Байна гү?» гэхэдэрнь, «Байна, байна», гээл саашаа би тэрэ борбоосогоо түүжэл байна. Тиихэдэрнь тэрэнь сохино, сохино, тиигээл унангүй. Дахяад. Тиигээд гурбатадань ерээд, «Байна гү?» гэхэдэрнь халта хараад гээд, «А, байна, байна», гээд саашаа гээд түүнэ, түүхэдэрнь тиигээл тэрэ хоёрынь гээл сохино, сохино, тиигээл хоёр борбоосогоо унаа. «Зэ, болоо, энэ хоёр борбоосогоош унаа юм байна», гээд. Үгы, ямар мэхэтэй юм даа, Түмэн лама. Үгы, мэхэтэй бэшэл даа, минии лэ ажал байгаал тэрэ борбоосогоо түүхэ, саашань хараха яаха юм. Зэ, иимэл ушарнууд хэнтэйшье хаанашье болодог, тиимэ гү? Тиимэ даа, зүб, зүб. Бидэн тоже баһал Хамар Дабаан дээрэ самар сохихоёо ошоод лэ. Тиигээд лэ нэгэ долоо-найман бетон осоо абаад ошообди. Аха. Тиигээд лэ ошоод лэ, үндэр газар осоогүй байха юм гэжэ һанаабди. Тиигээд лэ ошоходомнай везде гээл хуу, энэ тэндэ хуу юу бурьялжа байха юм. Булаг, булаг бурьялжа байха юм энэ тэндэ. Хадан дээрэ харахадамнай Байкал харагдажа байна тэндэ. Байгал харагдажа байна. Тиигээд лэ тэрэ усамнай дуусаа. Тиигээд лэ юу яабабди даа. Осоо абаха гээд лэ, иигээл тонгойгоод лэ яаха, шагнахадамнай шоршогонжол байха юм, гараа хэхэдэмнай хүрэхэгүй юм. Тиигээл нэгэ хүбүүмнай яажа байсанаа толгойгоороо иигээд доошоо орошоо. Тиигээд лэ хоёр хүлынь иигэжэ байна. Бидэн зулгаажал, зулгаажал байна, тэрэ нэгэ арайгша зулгаажа гаргаабди тиигээд. Тиимэ юу болоол даа. Баһа энеэдэтэй нэгэ талаар, баһа эдэбхитэй байна. Тиигээд үшөө нэгэ хүбүүн хэлэнэ: «Ой, би айнаб даа, — гэнэ, — баратахи баабгай байгаа һаань, байжа байгаа һаань, бишни хайшан хэхэм байб», — гэнэ. Тиигээд би хэлэнэб: «Ши бү ай хамаагүй, тэрэ унтажа байха, самараа эдеэд унтажа байха, согондорнь хуруугаа хээл гээл гэжэгэдэхэдэш, айгаад лэ босоол гүйжэгүй болошохол даа, хамаагүй», — гэнэб. Ну, манда баһа нэгэ Баргажанда нэгэ ушар болоһон байгаа, тиигээд. В общем, ну, хуряаха боложо ерээ манда, хадаан урда хада хуряаха манда боложо ерээ, манай деревнядэ. Тиигээд лэ, ну, нажар время соо спектакльда ябадаг болоо. Тиигээд спектакльда ябахадаа чи сразу шууд выступаха бэшэ, тиигээд репетици хэдэг байгаа даа. Тиигээд лэ репетици ошохом гээд лэ ошодог байгаа. Тиигээд уже бүхэл нажараа үбһөө дүүтэр тиижэ ябаа гэнэ. Тиигээд нүгөөдэнь ехэдэ энэ баабайн ямар шанга концерт юу хэхэ бэ гэхэдэнь, ошожо харахабди гэжэ, ошожо харахадань, тэрэмнай сцена дээгүүр флагаа бариад, нэгэ үгэлөө нүгөө үгэл руугаа иигээд гараа гэнэ. Тиигээд үгы гэнэ. Энэ тэрэ бүхы выступагаа юм тэрэ байгаа гэнэ. Тиигээд. Ну, чи үгы байна гү, үбһэнэй время соо үхэдэг юм бэ, үбһэн времядэ бододог юм бэ гэнэ ши. Но нютаг нютагта элдэбын ушарнууд болодог гээшэб даа. Би Тугшан нютагта болоһон нэгэ ушар хөөрөө һаа гэжэ һананаб. Тугшан нютагтамнай нэгэ Осор гэжэ дедушка байдаг байгаа ха даа. Но 60-аад, 70-аад оной ушар. Гэнтэ харан газаашаа гараад, харан гэһэн тэжээһэн буруунь үбһэнэйнгээ хорёосоо орошоод, обоолһон үбһыень, бухалһан үбһыень бултыень онилжо байгаа. Эбэрээрээ мүргэжэ барижа. Тиихэдэнь лэ тэрэ Осор дедушкамнай модон асаяа баряад лэ, тэрэ буруугаа намнаба ха даа. Тэрэнь үбһөө тойроод лэ гүйнэ. Тиихэдэнь лэ сухалдаад лэ: «Буутай һаа, буутай һаа, шамайе буужахамни», — гэжэ ябажал намнана. Тиигэжэ тэрэн хажууда хүршэниинь Арьяахай гэжэ байһан байгаа. Ангуушан. Тиигээд лэ тэрэ ангуушаншье буугаа сэбэрлэжэ байһан байгаа. Тиигээд тэрэниие дуулан гэхэдээ, тэрэ буугаа һамалаад дээшэнь буужархёо. Тиихэдэнь лэ тэрэ Осор дедушкамнай ухаалдаад лэ, энэ юун, «Асымни хэн сомолооб, асымни хэн сомолооб» гэжэ байжал тэрэ дэбхэр сошоо. Асамни буужашоо. Асамни буужашоо гэжэ һанаа. Тиигээд лэ орой тэрэ тиигэжэ хэлэжэ байжа, дэбхэржэ байгаа гэнэ тэрэ. Сошоод лэ тэрэ, но, нэгэ тиимэ ушар болоһон хадаа. Тиигээд үшөө нэгэ ушар хөөрөө һаамни, Базарай Дамдин Сэрэнхай гэжэ нэгэ дедушка. Но, үбһэндэ, но, тракторист дедушка ябадаг байгаа, Беларусьта. Тиигээд ононой урда бүри үбһөө сабшаад, тэндэмнай юун үгы, хүүргэ үгы, паромоор гарадаг байгаа. Тиигээд паром дээрэ трактор гаргаад, гарган гэхэдэ тэрэнь тормоз үгы байгаа гү, яагааб. Тэрэ Онон руугаа трактортаяа ороо хадаа. Ороо. Но, тэрэ бригадань ябажа байгаа. Но, гаргаа юм ааб даа. Тиигээд гараһан хойноо хөөрэнэ гэнэ. Хахад час, хахад час уһан соо байгаад гаран гэһэмни, гаасамни үшөө ууяжа байгаа гэжэ. Тэрэ юун, гааһаар тамхи татадаг байгаа. Но, тиигээд үшөө гааһаниинь унтараагүй байжа байгаад. Но, анекдот шэнги юм. Тиигээд лэ. Да. Тиигээд баһа һамар тухай хөөрэлдөө хадаа баһа иигэжэ хөөрэнэ. Үнэн болоһон ушар намтай. Бидэ нэгэ дүрбэ, табан, зургаа, долоошье болошоогүйбди даа, һамарта ошообди. Һамарта ошоод лэ, үдэшэ хүрэжэ ерээд лэ, хонохо гэхэдээ, хоёрнай машина соогоо унтаха болобо, нүгөө хоёрнай нүгөө машина соогоо, бидэ гурбаниинь унтаха газаргүй газаа. Тиигээд лэ тэдэнтхэн нэгэ зуугаад метр машинаһаамнай отог бии. Тиигээд бидэ хоёр залуушуулынь ошожо тэрэ юун соо унтая гээбди. Тиигээд нүгөө наһатай хүмнай галайнгаа хажууда унтаха юм гэхэдэнь, бидэ хоёр ошоод лэ, ороод лэ, гал түлеэд лэ, хэбтэбэбди. Нүгөөдэмнай иимэ модон шэрээ, хабтагайгаар хэнхэ. А эндэнь иимэ панцирна шэрээ байна. Би панцирна шэрээ дээрэнь хэбтээд лэ унтаабди. Унтаад лэ һүниндөө гэнтэ һэршөөд, хэндэ үһыем татана. Үһыем нэгэ хүн татана. Тиигээд лэ тархяа хүдэлгөөхэн болино. Иихэдэм үһыем татана. Тиигээд хэлэнэб: «Хэй, Дугаржаб», — гэхэдэмни, «Юу?» — гэнэ. «Хэй, хэндэ үһыем татана», — гэнэб. Тиихэдэмни тэрэмни унтажа байһан хүн һэрэжэ бодоод газаашаа гүйшэбэ. Газаашаа гүйжэ, тэрэ унаад бодоод газаашаа гүйжэ гараад, би хойноһоонь баһа эдэһээ ороод, гүйгөөд лэ гараад, газаа гараад байнабди, хоюулаа яахабди. «Хэй, хэндэ үһыем татана», — гэхэдэм, тэрэмни хэлэнэ: «Ноо, — гэнэ, — минии нюргыем маадашоо», — гэнэ. Иигээд самсаа ургаад харуулхадань, эндэнь иигээд нээрээ шулгархай. Тиигээд лэ тэрэмни байжа байтараа машина руугаа гүйшэбэ. Би энэ хойноһоонь гүйшэбэб. Гүйлдэжэ ерээд лэ, «Хүй, хай», — гээд, нүгөөдүүлээ бодхоогоод лэ, тиижэ байтарнай тэрэ дедушкамнай галай хажууда хэбтэжэ байһан. «Бү бэшэтэрэгты лэ даа, энэ би ошожо тэндэ хонохом», — гэбэ. Дахаад лэ ерээд гурбуулаа. Дугаржабни хэлэнэ: «Би тэрэ дедушкатаяа унтахам», — гэбэ. Би энэ һөөргөө тэрэ түмэр шэрээ дээрээ хэбтээд лэ унтаад, үглөөгүүр уже уурсайжа байхада, опять иигээд тархяа хүдэлгэхэдэм, үһыем татана. Иихэдэм болино, иихэдэм болино. Тиигээд лэ үглөөгүүр бодоод хэлэнэм би: «Хэй, — гэнэм би, — би понял, — гэнэм би, — хэн үһыемни татааб». Панцирна сеткэшни ангайгаад, үһэншни хоорондонь ороод, татахадань татана, иихэдэнь болино гэнэб. Тиигээд Дугаржабтай энеэлдэжэ, энеэлдэжэ, тиигээд лэ тэрэл даа, у страха глаза велики гээшэнь. Тиигээд лэ би мүнөөшье хүртэрөө уулзахадаа һамарта ошохомнай гү гэжэ энеэлдэнэ гэнэ. Тиимэ һонин ушар болоһон юм байна лэ даа. За, мэдэхэбди, панцирна орон дээрэ хэн юумэ дэлгээхэ надо. Үгы юм татана. Бидэ баһа өөрын болоһон ушар хөөрэхэб, тиигээд нэгэ бидэ, минии төөбэймни Эрхүүһээ ерэһэн, тиигээд баабаймни Яруунда, эжымни Яруунын, би тиигээд өөрөө Яруунда өөдөө болоһон гээшэб даа. Тиигээд лэ хүдэлжэ байгаад лэ һамгатай болобоб, һамгамни Кабанскын худари буряад һамга абааб, тиигээд өөрөө тиигээд худари болоно гээшэб даа. Абга эжымни тиигээд хэлээ: «Шуһаншни татаа гү?» — гэнэ. «Татаа», — гээ. За, тиигээд залуу хүрьгэн боложо ошооб даа хадамуудта. Хадамуудта орожо ерээд лэ, хадамтаяа бүхэли үдэр ажал хэбэбди. Ажал хээд лэ, хадамни хэлэнэ: «Баяр», а би гэртээ орожо ябааб. Гэр руугаа орожо ябахадамни, хадамни хэлэнэ: «Баяр», — гэнэ. «Аа», — гэнэб, тиихэдэм. «Шалнигаа хадахыш даа», — гээ. Зай, шалнигаа хадахи гэхэдэнь, ойлгоогүйб, юун гэбэш даа гээд лэ. Саашаа гэртээ орошооб, ороод гэр соогоо ябажа байхадам, баабаймни баһа хадамни шагнаад хэлэнэ: «Шалнигаа хадахаа гүш?» — гэнэ. Би тиихэдэнь юугээ хэлэнэ гээшэб даа энэмни гээд лэ гайхаад лэ һуунаб. Тиигээд гурбадахияа баһа шагаагаад лэ хэлэбэ. Шалигаа хадхана гүш, үгы гүш гэнэ. Тиихэдэнь ядаад һамганаа ошожо һурааб. Ну, нүхэрөө. Тэрэ шални гээшэтнай юун гээшэб даа гэхэдэнь, чайник хадхыш гэжэ хэлээ. Чайнигаа хадхыш гэжэ хэлээ тэрэ. Баһа тиимэ ушартай. Тиигээд лэ саашань баһа хадамни, юун, загваршье хандахам гээд лэ намайгаа хэлэнэ, магазин ошыш даа, мандю абаад ерэ гэжэ хэлээ. Тэрэнь юун гээшэб даа гээд, ну, мандю гэжэ, мандир манай хятаднай дикий лук болоно. Тиигээд лэ би ошобоб, тии, ойлгооб, мандю ойлгожо үгөөб, тиигээд өөрынхеэрээ ерэжэ магазинын орожо хэлэбэб. Һонгино гүйт даа гэжэ хэлээб. Продавецни намайе, ну, худалдагша хүн нам руугаа хараад хэлэнэ. Юу хэлэнэш гэнэ. Һонгино гүйт даа намда гэнэб. Тиижэ байтарни хойноһоомни хадамни ороод, мандю худалдыш гэжэ. Тиижэ байжа тиигээд лэ. Ну, баһал иигээд мүнөө 10 гаран жэл соо байжа, яһала бэе бэеэ ойлгохо боложо, аялга юумэ. Ну, тиимэл юумэ хөөрэхэ һанаатай байгаал даа. Тэрэ буряад хүн гээшэмнай, буряад, ну, олон гээшэ гүб даа гэжэ, бэе бэеэ ойлгожо, харалсажа, мэдэлсэжэ, тиигээд энэ юундэ ерэжэ, яахаб гэхэдэнь лэ сразу. Аха. Но, нааданда оролсохо гэжэ ороходонь лэ, орохо, но, хараха надо, һонин юумэн байна гэжэ, тиижэл иишээ ерэжэ. Но, баһа тиимэ юумэ хөөрэхэ һанаатай. Тиимэ, тиимэ. За, энэ залуу хүбүүмнай. За, нэгэ тоже нэгэ юумэ хэлэжэ байхаб. Нэгэ мандаш бии юм һэн. Булатка. Булат абай. Тиигээд зүрхэ үгы юм гү, гэртээ хэбтэжэл, хэбтэжэл байха юм, юушье хэхэгүй юм. Тиигээд үбэл болоно лэ. Наа, түлеэ абаха. Тиихэдээ хэлэнэ: дулаахан үбэл болоходоорнь зяаха түлеэ абахаб. Хиитэн үбэл байхадаарнь ехэ абахаб түлеэ. Бай, соо бөөдэ үзүүлээд ерэхэм гэжэ хэлэнэ даа. Бөөдэ ошоходоорнь, зэ, ямар үбэл болохонь. Ну, дулаахан үбэл болбол, зяаха түлеэ абахаб. Хиитэн үбэл болоходоорнь ехэ абахаб. Бөө һанаандаа һанана, байса. Дулаахан үбэл болбол, даашаха лэ даа. Ну, замёрзнет. Тиигээд лэ хиитэн үбэл болохо. Ну, тиигээд тэрэ Булатка абай гэртээ ябаад лэ, ошожо түлеэ тээрнэ, тээрнэ, олоо тээрнэ. Тэрэ бөөмнай һанаандаа һанана. Байса, мэхэлшөөб энэ абаяа. Ошожо, байса, метеостанциин хурихаб. Хэр погода болохоб. Метеостанцида ошоходоорнь, тиигээд ямар юун, үбэл болохо. Хиитэн гү, дулаахан гү? Хиитэн болохо гэжэ баа. Тэрэ бөөниинь юундэ? Тээ харана гээшэ, Булатка абамнай түлеэ шанга абажа байна. Иимэл һонин ушарнууд боложол байха хэндэшье. Хөөрэгтэл даа. Һанагта, һанашабат, аха? Һанашаб, би нэгэ баһа ажал сагдаагаар хүдэлдэгб, тиигээд лэ бидэтнай командировкашье ябадагбди, тиигээд лэ хахад жэлээр ошоод лэ ябажа ябанаб даа, һая ерэнхэл. Тиихэдэмни баһа нэгэ, ну, бурятын хүбүүн, ород хүбүүн звониба даа намда, хонходобо даа, хонходоод лэ: «Баяр, хаана ябанабши?» гэнэ. «Би эндэ ябанаб», гэнэ. «Хүү, хаана?» гэнэ. «Бишье хажуудашни ябанаб, уулзая, уулзая», гээд лэ. Тэрэмни намайгаа холоһоо хараад, арай, тэрэтнай уже 5 һара хүдэлэнхэй байгаа тэндэ, Кавказ дээрэ, тиигээд лэ. Намайгаа хараад лэ гүйбэ даа намда. «Юун болооб даа?» гээд лэ. Гүйжэ ерээд, тэбэрибэ, таалаба даа, тиигээд лэ. «Ой, 5 һара соо бишни буряадаа хараагүйб», гэжэ. Буряад хүбүүгээ хараагүйб гэжэ. Тэбэридээ таалаа. Ой, нээлдээ һэмди даа хоюулаа. Тиигээд хоюулаа уулзахадаа, эндэ баһа һая уулзахадаа. Прибайкалиин хүбүүн, тиигээд лэ. «Һанана гүш, һанана гүш?» гэлдээд лэ. Но баһа. Эндэ хуу гээд лэ яана һэмди, а тэндэшье худаа лэ гээд лэ. Буряад гээд лэ, буряадаа ха. Ямаршье һаань буряад гээд лэ, бэе бэеэ хаража, таалажа, тэбэрилдэжэ. Тиижэ ябанабди даа, но. Холын газар. Аха, холын газарта уже, уже. Буряадаа харахадаа баярлаа. Буряадаа харахадаа хүн баярлаа. Зэ, бидэшни таниие харахадаа мүнөөдэр ехэ баярлажа байнабди. За, энэ шатамнай дүүрэбэ иигээд лэ. Амар сайн, хүндэтэ телехарагшад, мүн манай амин хайрата радио шагнагшад. Буряад ФМ радио 2018 онһоо хойшо радио дээрээ Сагаан һарын үдэрнүүдтэ «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наада үнгэргэдэгбди. Харин энэ «Дүрбэн бэрхэ» наадамай видеоверсиин гурбадахи жэлээ Ивалгын дасанай хашаан соо гэжэ хэлэел даа, бидэ үнгэргэжэ байнабди. Мүнөө жэл Буряад оронойнгоо зургаан угсаатан айлнуудые суглуулаад, ехэ баяртайнууд һайхан уулзалга наадам үнгэржэ байна. Би мүнөө энэ боложо байгаа наадамыемнай хэн үнгэргэлсэжэ байна гээшэб, хэн эбээн тэдхэжэ байна гээшэб гэжэ хэлэхээ һананаб. Энэ наадамнай 2022 оной наадам. Соёлой һанаашалгануудай юрэнхылэгшын сан гэнэбди, Президентский фонд культурных инициатив гэһэн фондын грантын мүнгөөр энэ бүхы наадамнай бүтэжэ байна. Харин энэ видеоверсиин гэжэ хэлэел даа, Буряад Уласай засагай газарай, үндэһэ яһатанай харилсаанай хорооной баһал мүнгэн грантын тэдхэмжээр бүтэжэ байна гээшэ. Тиигээд энэ наадам үнгэргэжэ байхадаа би манай Буряад ФМ радиогой бүхы сэтгүүлшэдтэ һайниие хүргэхэ байнаб. Мүн манай радио дээрэ хүдэлжэ байдаг Мункуева Соёлмада баһал һайниие хүргэхэ дуран хүрэжэ байна. Тиигээд энэ наадам үнгэргэхэдөө бидэ болбол энэ жэлэй манай онсо юумэн юун бэ гэхэдэ, энэ нааданда зорюулжа бидэ найман ханта, табан ханта, хоёр һэеы гэрнүүдые бодхооһон байнабди. Энээнэй түлөө Гэндэнцыренов Бадмажабта би ехэ һайниие хүргэнэб. Мүн энэ найман ханта гэр соогоо табяад байһан буряад арадаймнай гэртэ табидаг мебель гээд хэлэел даа, энэнииемнай Самбу Батанимаев гэжэ ехэ уран гартай хүн, тэрэнэй компани бүтээһэн байна. Эдэ зондо би сэдьхэлэй халуун үгэнүүдээрээ дулааханаар ехэ манда энэ наадамаймнай бүхы юумыемнай хуу тэдхэжэ, һайхан иимэ үнгэтэй болгоһондонь ехэ баяраа мэдүүлжэ байнаб. Һайн даа, таанадта бултанда. Тиигээд наадамнай үргэлжэлхэнь. Манай энэ наадамда оролсожо байгаа гэр бүлэнүүдтэ бултандань элүүр мэндые, аза жаргал хүсэнэб. Хүндэтэ манай харагшад, «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай, елээ ехэ уулзалгамнай мүнөөдэртөө иигээд лэ дүүрэхэ тээшээ болобо гээшэ. Мүнөө хадаа гэр бүлынхид һайхан зугаагаа дэлгэжэ, юрөөлөө бэе бэедээ хэлэхэ. Мүнгэн шэнги мүнхэ наһатай, утаһан шэнги ута наһатай ябагты. Хурса нюдэтэй, хонор ухаатай, хурдан хүлтэй, сорин зэдэрин ябагты. Уужам тоонто нютагтаа, үлзы һайхан дайдадаа улаан нараяа угтажа, удаан жаргал эдлэгты. Бүмбэрсэг энэ дэлхэй дээрэ, алтан шара наран доро Бурхан багшын юрөөлөөр буянтай жаргалтай һуугаарайт. Санзайн үнэрөөр анхилжа, сэбэр сэдьхэлтэй ябаарайт. Ута наһатай, удаан жаргалтай, бурхантай буянтай һуугыт даа. Үглөө бүри сэржэмээ үргэжэ, үдэр бүри маани мэгзэмээ уншажа, элүүр энхэ, амгалан тэнюун ажаһуухатнай болтогой. Хүхэ мүнхэ дэлхэй дээрэ хүбүүн боложо түрөөб даа, һүлдэ заяагаа мэдэжэ, һүзэг бэшээрээ олооб даа. Зорюулнаб танда, бурхадни, золтойхон энэ дуунуудаа. Һунажа танда мүргэнэб, һургажа намайе үргэлсыт, бурхадни. Ами наһаяа аршалнам, альга хабсаран мүргэнэм, арюун һайханаар шэртэнэм. Абарал хайрлажа адислыт даа. Зорюулнаб танда, бурхадни, золтойхон энэ дуунуудаа. Һунажа танда мүргэнэм, һургажа намайе үргэлсыт, бурхадни, эхэ Буряад орондоо эльгэ зүрхэнһөө дурлажа, зуганалхуу битэй ябаха зүбхэн мүрыем заагыттал. Зорюулнаб танда, бурхадни, залтайхан энэ дуунуудаа, һунажа танда мүргэнэб, һургажа намайе үргэлсыт, бурхадни. Ум мани бадмэ хүн арьябала, ум мани бадмэ хүн арьябала, ум мани бадмэ хүн арьябала, ум мани бадмэ хүн арьябала. Хүндэтэ манай буряад зон, эндэ ерээд байһан, дүрбэн бэрхэдэ хабаадахаяа ерээд байһан булта зон, бултандатнай танилсажа, мэдэлсэжэ, мүнөө ехэ баяртай байнаб. Тиигээд юуб гэхэдэ, үндэр наса насалжа, удаан жаргал эдлэжэ, үнэр баян, тэгшэ һайхан айха аюулгүй зобохо зоболонгүй. Энэ дайн дажар дабажал, хүбүүдэмнай бултадаа гэртээ ерэжэл, бултадаа үри бэеэ барин жаргажа, бэе бэеэ мэдэлсэжэ, бэлэг дээжээ барилсажа, хүн зондо хүндэтэй, бурхантайгаа, шажантайгаа, сүзэгтэйгөө, иигээд лэ бултадаа мэндэ, аятай, эбтэй, номтой байхамнай болтогой даа. Орой дээрэһэтнай огторгойн мянган бурхад хаража байхань болтогой. Уулан дороһоотнай алтан дэлхэй үргэжэ байхань болтогой. Олондо хүндэтэй, түмэндэ тусатай, унтаршагүй гуламтатай, унашагүй сэргэтэй, үнэр баян, тэгшэ һайхан энэ һайхан дэлхэй дээрэ жаргажа һуухамнай болтогой! Та бүгэдэндэ абынгаа зохёоһон дуугынь бэлэг болгон барихамнай. Сэлгеэ номин Сэлэнгын зунай ногоон эрье дээр шүдэр боро шэбэргээд, солонготон туяараа сэнхирхэн огторгойн жэргэмэл жэргэнэ. Сэнгүүхэн нютагтам хүхын дуун зэдэлнэ. Бага балшар наһаһаа булта сасуу нүхэдөө, бардам тэнюун ёнхороо баясажа һананаб. Бууралхан абадаа, эжыдээ баяртайб. Баянхан буурал обоондоо найдалтайб. Бууралхан абадаа, эжыдээ баяртайб. Баянхан буурал обоондоо найдалтайб. Урта наса насалжа, удаан жаргал эдлэжэ, үнэр баян заяатайл үнэн сэхэ һуугыл даа. Эжымни энхэрэн эльгэлэн тэнжээгээ, абамни анхаран дүршэлөө үршөөгөө. Эжымни энхэрэн эльгэлэн тэнжээгээ, абамни анхаран дүршэлөө үршөөгөө. Зай, баярлаа, һайн даа. Бидэ энэ хонгор түрэлтэн ерээд байна гээшэбди, тиигээл. Булта иигэжэ уулзажа, найр наадаа үнгэргэжэ байһандаа ехэ баяртай байнаб. Тиигээл булта элүүр энхэ, һайн һайхан һуужа, энэ дайн дажармнай үшөө дүүржэ байхыень юрөөхэ байнаб. Тиигээд манай нютагта элшэл жошогтой, арьяа-Баал бурхан бүтээлгэтэй. Тиижэ яагаад угтахабди. Хуу юумэ мүнөө дулаарсар, кафе, гостиница юумэ хуу баригдаад байха. Би та бүгэдэниие уриха байнаб. Тиигээд булта һайн һайхан байял даа гээд. Арьяа-Баал бурхандаа, уран табан тэнгэриин олон бурхадта мүргэжэ байнаб. Ум мани бадмэ хум. Уг гарбалайм элдин тоонто нютагаархин, эльгэлэн дуулдаг эжынэр, алтан шэлүүрэн альгатай абганар, мүнөөдэр энэ һайхан мүрысөөндэ ерээд, жэнхэни буряад хэлэеэ жэгүүр тадли дээшэнь үргэжэ, үри һадаһандаа тараажа, эхэ эсэгэнэрэй һургаалаар энээхэн заахан багашуулнай эхэ түрэл хэлыемнай, һүмбээгүүр үгтэһэн хэлыемнай үшөө саашань үргэжэ байхань болтогой гээд лэ, энэ ехэ Хамбынгаа хүрээндэ ерээд байхадаа, сээжэ үндэр, сэдьхэл арюун, тантаяа танилсаад байхаяа бүришье айдахатай лута баяртай байнабди. Хүхэ тэнгэриин хүбшэ доро хүхюун баяртай, алтан наранай элшэ доро элүүр энхэ, бурхатай буянтай, һайн һайхан ябахыетнай Баргажан нютагай «Шүбтэхэй шоно» омогой бүлгэм таанадта үреэлнэ. Хүгшэд үбгэд, үндэр наһатайшуул, юртэмсын гурбан зөөлэндэ хүртэжэ ябахадатнай болтогой. Дунда наһанай залуушуул, һанаашаяа бүтээжэ, һарбайһандаа хүрэжэ ябыт даа. Жороо мориной жолоо барижа, хатарша мориной хазаар даажа, үхи хүбүүдээ үргэжэ, аша зээнэрээ зүбөөр хүмүүжүүлжэ ябахыетнай юрөөнэм. Энэ ургажа ябаһан улаан бургааһатнай бултуулаа эдөөр бэеэ шэмэнгүй, эрдэмээр бэеэ шэмэжэ, толгойн тамиртай, хурдан хүлтэй, түргэн бодолтой, үргэн сэдьхэлтэй, толгойдоо тон гэхэ эбшэгүй, хоолойдоо хон гэхэ ханяадагүй, түмэн жэлдэ тэгшэ харгытай, хэдэн жэлдэ халтишагүй сэхэ харгытай, түмэн жэлдэ түгдэршэгүй һайн бэетэй, долёоборто домтой, эрхэйдэ эмтэй зон болохотнай болтогой. Тиигээд Баргажан буряад арадай нэгэ хуушан дуун даа. Тогоёшье нэрэхэнь тугадхинхил, томооторшо зугаалхань үбгэдхинхил гээшэ. Бозоёшье гаргахань буруудхинхил, бололтоёршо зугаалхань үбгэдхинхил гээшэ. Архияашье нэрэхэнь адуудхинхил, аятайханааршо зугаалхал үбгэдхинхил. Бурхатай буянтай, зол жаргалтай ябахатнай болтогой. Элинсэг хулинсаг холо сагһаа, Эжы абымнай сахижа ябаһан үеын үедэ үни сагһаа улад зоноймнай хүндэлжэ ябаһан һайхан заншалые һэргээжэ байһан дүрбэн бэрхэ нааданай эмхидхэгшэдтэ үшөө дахин, доро дохин баяраа мэдүүлнэбди. Бүгэдэ һайхан буряад арадтаа, хамниган арадтаа иигэжэ үреэлнэбди. Дэлхэй түбимнай дайнай утаа үзэнгүй, дэлгэр тэнюун амгалан һайхан байг лэ. Хүн зомнай хододоол жаргалтай, сэбэр һайхан шарайтай, сээжээр дүүрэн баяртай, сэдьхэлээр дүүрэн жаргалтай, үхэр малаа, хони малаа танихаа болитороо баян боложо, үри бэеэ танихаа болитороо олон боложо, үнэр баян байхань болтогой. Гоё, һайн, гоё һайхан үгэнүүд байна даа. Иигээд баяртай, ехэ баяртай байнам. Иигээд дээрэнь нэмэхэдэ, мүнөөшье иигээд юрөөлнүүд юм ши, современный ши болонхой байна иигээд тоже. Ну, тиигээд нэгэ юрөөл танда хэлэнэм. Холодильнигоор дүүрэн мяхатай, квартираар дүүрэн хүбүүдтэй, дээдэ онгосотойдо дачатай, табан талгатай гэртэй, Сэлэнгын саана саадтай, сэбэр үрихэн бэритэй, баатар хүшэтэй хүргэтэй, газаагаа гаражтай, гараж соогоо газтай, гэрээр дүүрэн мебельтэй, мебелээр дүүрэн сервистэй, Мерседес бэшэ, бурд гэжэ, крузак бэшэ, дурд гэжэ ябахытнай болтогой гээд. Значит, нэгэ куплет, нэгэ дуу дуулахам. Ну, абагшамни дуу дуулдаг байгаа, нэгэ арадай дуун. Байсын шулуун хүндэ юм аа, хүндэшэ хадаа, хүндэшэ лэн долгиндоо, хүндэшэ бэшэр мухарюулдаа. Байн хүбүүн эрэхэ юм аа, эрэхэшэ хадаа, эрэхэшэ бэшэр багасалдаа, эрэхэшэ бэшэр мухарюулдаа. Үгы, сначала дуулахабди. Һайдан гэжэ зугаа зугаалба гээшэбди даа. Ходорын нюргаяа харуулба гээшэбди даа. Дүрбэн наһа нааданда ерээ гээшэбди даа. Һайхан наадан болобо гээшэб даа. За, мүнөө үдэртөө иигээд лэ дүрбэн бэрхэ нааданда ерэһэн та бүгэдэндээ ажалдатнай амжалта хүсөөд, гэр бүлэдэтнай бүхы дэлхэйн һайниие хүсөөд лэ, үглөө бүри наранай гарахые хаража, үдэр бүри үгын зөөлэниие шагнажа, ута наһатай, удаан жаргалтай ябахыетнай үреэнэбди. Заншалта болоһон дүрбэн бэрхэ наадамнай түгэсхэлдөө хүрэбэ. Мүнөөдэр зургаан бүлэнүүд бэе бэетэеэ танилсаба, сэсэн мэргэн бодолоороо хубаалдажа, дүй дүршэлөө харуулба, һайхан зугаа дэлгэбэ. Санамжа, зугаа, бодолоо саадгүй тодоор дамжуулжа, арадынгаа хэлэ, заншал алад саашань сахиха, абьяас бэлиг мэдэсээрээ хэр урилдаба гээшэбибди гэжэ мэдэхые дүрбэн бэрхэ урилдаа шалган сэгнэгшэдтэ үгэ үгэнэбди. Буддын шажанай заншалта сангхын ревизионно комиссиин дарга Далаев Батацэрэн ламада үгэ үгтэнэ. За, хүндэтэ нютагаархид, мүнөөдэр сентябриин 25-да Буряад радиогой «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ конкурсын дүрбэдэхиеэ Ивалгын дасанда үнгэргэгдэбэ гээшэ. Буряадаймнай зургаан аймагай зургаан бүлэ хабаадаба. Хориин аймагай Эжиновтэнэй гэр бүлэ, Сэлэнгын аймагай Машиевтанай гэр бүлэ, Эрхүү аймагай Болдоевтанай гэр бүлэ, Баргажан аймагай Раднаевтанай гэр бүлэ, Онон хамниган Цыбеновтанай гэр бүлэ. Эдэ зургаан бүлэмнай һайнаар бэлэдхэл хэжэ, халуунаар хабаадаба гээшэ. Хүдэлмэриин һайн тала, дутуу дундыень тэмдэглэжэ, манай жюри тэмдэглэбэ. Түрүүшээр яахалаараа малгай тухай хэлэгдэхэ байна. Айлшаар ороһон зон, гэртээ байһан эзэдшье малгайгаа тайлаад байха байгаал даа. Тиигээд тэрээнэй гадуур гэртээ шарал хэжэ байхалаар, малгайгаа тайлаад лэ хуу хэгшэ ха юм даа. Тиигээд мүн хаража байхалаар тоогүй байна. Тиигээд тэрээнэй гадуур телевидени юундэ тэрэ буряад зон гэртээ байгаад лэ нэгэ хоол юумэ гү хэжэ байха яахалаар лэ нэгэ малгайгаа үмдөөд, нэгэ бууза юумэ орёожо байна гү, яагаад байхалаар нэгэ аягүй байдаг лэ даа. Тиигээл телевидени юумэ саашадаа тэрэ тала хараха байгаа, заһаха. Тиигээд нютагай зон бүлэд хабаадахалаар өөрынгөө нютагай хэлээр хэлэхэ хэрэгтэй байгаа. Тиигээд тэрэ юу, жюримнай тэрэ талые харагдаһан байна. Тиигээд танилсалганда гэлээр үлүү ехээр гоёожо хэлэһэн хэрэггүй байгаа. Тиигээд лэ байһан байдалдаа тааруулжа хэлэхэ байгаал даа тэрэ. Тэ хоёрдохи алдуу хубсаһа хунар харалга байгаа. Эндэ нэгэ аймагай ондоо 20 хубсаһа үмдөөд байгаа. Тиигээд зарим ушарта, тиигээд заншал гэхэлээр, сайнай дээжэ сэржэм үргэхын урда бүлгынхидтөө сайгаа аягалаад байгаа, сайгаа бариулхын урда гэрэй эзэндэ сайгаа түрүүн, ну, бариха байгаа гэжэ. Тиигээд зарим ушарта тэрэ айлшадта сайгаа аягалаад, тиигээд өөһэдынхид мүн хараад һуужа байха тиимэ саг баһа гараһан байна гээшэ. Тиигээд нэгэ гэр бүлэ аха дүүгэй харилсаа һулаар харуулаа, тиимэһээ манда заахан һэжэг түрөө, нэгэ гэр бүлэ юм гү гэхээр ондо ондоо байжа байһан байна. Тиигээд хадагаа барихалаар задагай талаарнь баридаг, тэрэ заншал алдагдаа, тэрэ тала. Һайн талынь хэлэбэл, иимэ хүндэ сагта буряад хэлэ заншалаа үе хүүгэдтэ дамжуулха хүсэлтэйгээр суглараад байһандаа таниие бүгэдэндэ баярые хүргэхэ байнабди. Тиигээд ерэһэн бүлэ дүрбэн үе нэгэ бүлэ харуулаа. Энэ ехэ һайн гээшэ. Тиигээд сай аягалха заншалда баһа нэгэ үе нүгөө үедөө дамжуулжа байхадань ехэ һонирхолтойгоор харагдаа. Тэ танай үхибүүдэй жороо үгэнүүдые хэлэжэ байхадаа, зургаар тэрэниие баталжа байхада, буряад хэлэнэй ерээдүй гэжэ һанагдана. Гар урлалай ажал тухай урилдаа хүтэлэгшэ манай Мэдэг Уржицыреновна. Уржицыреновнада үгэ үгтэнэ гээшэ. За. Мүнөөдэр энэ ехэ ажал бүтээжэ, бидэн сугларжа байһандатнай ехэ баярые хүргэнэбди, бултадаа хабаадажа, хэдэн аймаг сугларжа эндэ. Тиигээд лэ энэ мүнөөдэр «Шэрмэл шэрдэг» гэжэ ехэ һайн шэнэ мүрысөөн хэжэ, бултадаа хабаадаад, һайнаар энэ бүтээжэ байһан абгайнартаа баярые хүргэхэ байнаб. Тиигээд тон энэ хэн юугээр яахада, тон һайнаар манда сэгнэһэн юун соо Эрхүү буряаднай тон һайн дээдэ абаа. Тиигээд Хори буряад хоёрдохи һуури ширмэл шэрдэгээр, Сэлэнгэ буряад гурбадахида болоо. Тиигээд Хамниган, Баргажан, Хонгоодор гээд. Тиигээд энээхэн ширмэл шэрдэг һураахадаа саашанхи өөрынгөө бүлэдэ, өөрынгөө нютагта ошожо, энээнээ дэмжэжэ, залуушуулаа, хүгшэнэрөө, дуратай хүнүүдээ гэрэйнгээ эбдэртэ ширмэл шэрдэгээрээ шэрэжэ, гэрэйнгээ шэрдэг дамжуулжа, бэе бэедээ һургажа ябахыетнай, яана, хүсэнэб. И тиигээд лэ энэ мүнөө энэ ширмэл шэрдэг гэжэ байхада, манда энэ наһатай абгайнарай хоорондо тон залуухамнай Янданова Дарида ехэ баярые хүргэхэ байнабди. Эдир уран гартан Янданова Дарида, диплом. И тиигээд мүнгэн бэлэгынь 3000. Бэрхэ даа, яаха. Иимэ, иихэндээ лэ ямар ехэ ширмэл шэрдэгнай юунэй, шангын гарай хүсэн бшуу даа. Тэрээхэниие ядангүйгөөр лэ, бэрхээр лэ оёо даа баһа. Бэрхэш даа, аха. За. Баярлаа. Мүнгэш понедельниктэ телефон дээрэшье бууха. Зай, мүнөөдэрэймнай нааданай дүн эгээ ехэл гоёл саг ерэбэ гэжэ тулажа ерэбэ. Тиигээд хэн, тэрэ хэдышье юугээрээ тоолоон гаргагдаа. Тиигээд зургаадахи һуури Хонгоодор 54,07 сэгнэлтэтэй дүүрэбэ. 10 000 түхэриг. 10 000, 10. Зэ, бариулыш даа. Бариул. Бэрхэ Хонгоодор, бариулыш даа. Үгы, би первый, второй, третий. Зэ. Зэ, бариг. Зэ, баригты, хонгоодорнууд. Зэ, табадахи һуури, Баргажанай гэр бүлэ 54,17 сэгнэлтэтэй дүүрэбэ. 15 000 түхэриг. Аха. 0,10 гэжэ заахан разницатай лэ, табадахи, зургаадахи хоёр дүтэ дүтэ ябаба. Тиигээд дүрбэдэхи һуури Эрхүүгэй гэр бүлэ 56,16 зуута сэгнэлтэтэй. 15 000 түхэриг. За, гурбадахи һуури Сэлэнгын гэр бүлэ 56,67 зуута сэгнэлтэ хүртэбэ. 20 000 түхэриг. За. За, мэ, абагты. Энэ шүү. За. Бүри хүсөөтэ. За, хоёрдохи һуури. Хоёрдохи һуури Хориин гэр бүлэ 58,33 зуута шэгнэлтэ хүргэбэ. 40 000 түхэриг. За, нэгэдэхи түрүүшын һуури Хамниган гэр бүлэ 59,06 зуута шэгнэлтэ хүргэбэ. 60 000 түхэриг. Энэ буряадай унтарааха ёһотой гэжэ хэлээ бэлэйб. Молодцы. Ехэ һайн юм болоо. Так что, буряад, не обижайтесь, обижаться уже было. Достойно проигрывайте. За, иимэ һайн уулзалгын түлөө, харилсаамнай түлөө танда баяр ехээр хүргэнэбди. Саашадаа түрэл хэлэеэ үргэлжэ дэмжэжэ ябахыетнай һайнаар хүсэнэбди. Зэ, болоо. Зэ, эндэ. Зэ, хүндэтэ нүхэд, мүнөө эгээ хурдан бодолтой, ульгам хэлэтэй, түргэн бодолтой, хөөрхэн зугаатай хүүхэдые 1000 түхэригөөр шагнахамнай. Володоев Баатар, Эрхүү, Буряад. О, Бата. Тэрэ наашаа мүнгэ абаа. Үгы, тэрэ би мүнгэ үгэхэб, бай. Абаа, энэ мүнгэ абаа. Тиишээ хараа. Энэ хабуу гараад ерэхэ. О, ябаа. Хамниган буряад Цыбенова Сэлмэг. Юу, хамниган буряад гэхэб, хамниган гэхэб. Надоели, хамниган буряад гэхэб. Да. Чисто хамниган, больше ничего не надо. Зэ. Мункуев Эрдэни, Хонгоодор бүлэг. О, вот так, давай. Зэ. Нүгөө ерэхэдээ нюдэнэй шэлэ үгы ерэхэ. Зэ. Эженов Санжи, Хори, Буряад. Зэ, ерэ наашаа. О. Ай, ехэ, ехэ томоотой хүн болоно. Хори буряад томоотой зон юм даа. Зэ. Машеева Сайжина, Сэлэнгэ, Буряад. Сэлэнгэ, наашаа хаана? Зэ, ерэ наашаа, яаба. Зэ. Хори хүсэ. Баргажан, Буряад, Пасхадиев Мүнхэ. О, кошка. Зэ, болоо, таза. Конфеты мүнгэ болоо. Так, мүнгэн хайшаа, телефон дээрэнь хаяха юм гү? Карта дээрэ унахa. Шагайн дүрбэн бэрхые тудхан хаяхаар, шадалтай бэрхэ айл бүлэнүүдэй урилдаанай ябаса дуун тухай һанамжаа хэлэхыень 24 дугаар Хамба лама Дамба Аюшеевые урия. Зэ, зэ, болоо, болоо. Зэ. Зэ, хүндэтэ манай нүхэд зон, одоо мүнөөдэртөө бүхэндөө хамта байгаабди, танилсаабди, тиимэ гү? Тээ, хэды жэлэй дараа тиигээд заахан үхибүүд 20 жэлэй дараа бэе бэеэ һанажа байха, тэндэ ябаа бэлэйбди, тэндэ хараа бэлэйбди гэжэ. Тиигээд лэ энээнэй түлөө бидэ сугларжа эндэ, гэр бүлэ дээрээ одоо буряад хэлээ саашань дамжуулжа байхадаа ехэл һайн. Энэл ехэ зүб лэ гэжэ би һананам. Юундэб гэхэдэ, энэл юугээр лэ, энэ шэглэрээр лэ надо тэмсэхэ. Юундэб, үхибүүдтэй лэ бидэ буряад хэлэ дамжуулжа шадаагүй бол, бидэ буряад бэшэбди. Тэрэмнай гол юм. Иигээд та мүнөө иигээд зургаан гэр бүлэ ерэжэ, гурба-дүрбэн үе соо дамжуулаад, өөрынгөө нютагайнгаа хэлээ хэлэжэ байхадатнай ехэ бахархажа байнам даа гүт. Энэмнай лэ ехэл зүб. Иигээд лэ иимэ гэр бүлые бидэ дэмжэхэ ёһотой хүн бибди. Энэл гэр бүлэнүүдые дээшэнь үргэхэ ёһотой хүн бибди. Жэшээ табиха ёһотой хүн бибди. Иигээд байгты саашадаа. Одоо манай тэнэг буряадууд гурба-дүрбэн образованитай болошоод, высшее. Үхибүүдые хуу ород, англи, шүдхэр ямар, ямар хэлэн дээрэ болгошоод, буряад хэлээ мартуулшаад лэ байха, тиимэ гү? А? Тиимэ гү? Вот, иигэжэл одоол саашадаа лэ бидэ мүнөөдэртөө хэдышье хүйтэншье, халууншье үдэр байгаа, бидэ суглараабди эндэ, найрлаабди, тиигээд та мэдэнэт, тиимэ гү? Хатуу саг болоо, тиимэ гү? Хатуу саг боложо байхада заабол хэн диилэхэ ёһотойб? А? Хамниганууд. Бү мартагты. Бү мартагты. Ойлгоорогты, ошоод гэртээ хэлээрэгты. Энэ хатуу, хүсүү сагта манай Ононой хамниганууд диилэхэ саг ерээ гэжэ. Мэдээ гүт? Ерэхэ жэл уже дай болохогүй, тиимэ ушарһаа хамаагүй. Хэнэмнай диилэхэб, хэнэмнай ялахамнай, тэрэмнай болоогүй. Тиимэ ушарһаа одоо түүхын юм болоо. Би лэ дотороо бодожо байгааб, нэгэ хэзээ сагтал манай хамниганууд ерэжэ гараа бол, би тэрээндэ баярлахаб гэжэ. Ну, как сказать, һанаал. Нюуса нэгэ һанаа байдаг юм лэ даа. Одоо хэды жэл соо тэрэл хамнигануудые, одоо Ононой хамнигануудые өөрын зургаан дасантай байһан зониие марташоод, юу гэжэ хэлэдэг юм? Хамнигад буряад гэжэ. Юугээ дуугарна хүм та? Ямар муухай үгэ юм. Хамнигад хамнигадаараа, всё. Бидэ тэрэниие зохёогоогүйбди, бидэ тэрэниие нэмэхэ ёһогүйбди. зүб байха ёстой, багтааха ёстой хүн бибди. Манай хажууда ортон бии, эвенкнүүд байна, тиимэ гү? Һоёдууд байна. Бидэ яаха ёстой хүн бибди? Һоёд буряад гэжэ хэлэхэ ёстой хүн гүбди? Ортон буряад гэжэ хэлэхэ ёстой хүн гүбди? Хамниган буряад гэжэ хэлэхэ ёстой хүн бибди? Болохогүй тиижэ. Хамниган хамниганаараа тэрэ өөрынгөө одоо нэрээрээл ябаял даа. Бэе бэеэ хүндэлжэ үзэел даа. За, тиигэжэл одоо, за, юу байхань даа. Би ехэ баяртай байнаб. Мүнөөдэртөө тантайгаа эндэ уулзажа, баярлажа, нэгэ за хэды үдэр соо би уйдхартай байгааб. Даа, юу, сэрэгынь татажа эхилээ, хүн зон эндэ дасанда ерэжэ мүргэжэ, гэргэдүүднь бархиржа байна. Манай, минии нүхэр юундэ, дайнда ябаха гээд лэ, гэргэдүүднь ерээд лэ эндэ, минии һанаа сэдьхэл одоо нилээн зобожо байгаа. Ехэл хүндэшэг байгаа. Тиигээд мүнөөдэртөө ерээд лэ энэ заахан үхибүүдые хараад уярааб. Тэдэшье мэдэнэгүй. Очки юумэ зүүшэжэ лэ энээгүүр намайе уяруулжа байна гээшэ. Юушье мэдэнэгүй саплягуудшье. А би һайн үнэн зүрхөө баярлааб. Тиимэ гү? Тэрэл даа. Тэдэнишье лэ хараад лэ нэгэ заа һанаа нара гаршана лэ даа. Юун соошье, сэдьхэл соошье. За, тиигээд лэ энэ ехэл одоо манай найр зохёожо байһан Буряад радиогой зондоо би баяр хүргэхэ байнаб. Нилээн һайн үнгэрөө. Инжима Цыденбаевна, Батцырен ламамнай нилээн нарин тоолоо. Би тэрээндэ оролсоогүй, байлаа гүт. Зорюута намайе дуудаа юм. Хамба лама, ерээт даа, наа, харыт даа гэнэ. Юу болохо юм, оказывается, хамниганууд диилэжэ байна. Тиигээд лэ энэ муухай буряадуудшье минии хүсөөр хамнигануудта юу бэлэй, абарга болохогүй гэжэ һанаа сэдьхэл бодхоожо байгаа. Тиигээд би хэлээб, би муу буряад бэшэ гүб, би сонгоол байһан ушарһаа. Сонгоол хүн би, буряадуудһаа дээрэ хүн би. Тиимэ ушарһаа хамниганууд диилэг гэжэ. Хамаагүй. За, тиимэл одоо түүхэ соо байгаагүй юм боложо байна. Би ехэ баяртайб нээрээ. Одоо ходо бүрил хаана нэгэ элдэбын буряадууд сугларшоод лэ, атаман болошоод лэ ябажа байха, тиимэ гү? А? Хорииншье гү, Сэлэнгыншье, хонгоодорнууд гү, ямар тэрэ хамаатай юм. Надоели тоже. А мүнөө Ононой хамниганууд диилээ. А? Вот, так что тэрээндэ лэ одоо ехэ баярлая. Тиимэ гү? Баярлая, баярлая, баярлая. За, үнэн зүрхөө би баярлажа байнаб. Тиигээл манай хүбүүд, тэндэ дайнда ябажа байһан хүбүүд амиды ерэг. Дотороол бодогты, ехэ уйдхарал бархирха хэрэггүй. Дабаха ёстой хүн бибди. Энэ ехэ томо ород гүрэн соо байһандаа, баян шадалтай гүрэн соо байхадаа мандашье дайсан хара мянга, тиимэ гү? Бүхы Европа, бүхы дэлхэйшье манай энэ зөөри баялигыемнай буляаха гэжэ байха. Тиимэ ушарһаа бидэ эндэ ород гүрэн соо түрэсэндөө, ород гүрэнэй энэ ехэ иргэн байхадаа бидэшье одоо тэрэниие хамгаалха ёстой хүн бибди, хараха ёстой хүн бибди. Тиигээд тэрэниие лэ одоо һайнаар дотороо баряад лэ ябая, һайнаар дуугараад лэ, бэе бэеэ дэмжээд лэ байгаал даа гэжэл би һананам, тиимэ гү? Хэды жэлэй дараа, но, хэды жэлэй дараа юу гэжэ хэлэхэбибди? Вот, 22 ондо тэрэ дайнда манай хүбүүд ошожо байха үедэ эндэ ехэ Дүрбэн бэрхын тэмсээндэ манай хамниганууд ялаа гэжэ хэлэхэбди лэ даа. А? Тэрэмнай түүхын лэ даа. Тиигээд тиигэжэл одоо саашадаа лэ иигээд лэ һайн байгая. Тиимэ гү? Ерэхэ жэл ахяад энэ тэмсээгээ зохёожо, ахяад эндэ оролсохобди. Та байха гүт, али танай нютагай зон байха гү, тэрэ хамаагүй. Юундэб гэхэдэл тэрэ та үхибүүдтээл, энэ багашуулнуудтаал буряад хэлээл мартуулангүйл, өөрынгөө нютагай хэлээ мартуулангүйл заажа байхада би танда, тэрээндэ би танда урижа байнам, юрөөл табижа байнам. Һайн даа. «Дүрбэн бэрхэ» наадандамнай оролсоһон зургаан гэр бүлэнүүдтэ баяр баясхаланаа хүргэе. Эртэ урда сагай энхэ буряад үндэстэнэй элинсэг хуушан сагай түүхые, үбгэ эсэгэнэрые шэнжэлһэн, үльгэр үндэс дагажа, үргэн тоонто нютагтаа гал гуламтаа бадаруулжа, адуу малаа үдхэжэ, үнэр баян һуухыетнай хүсэнэб. Уһанай эхин булаг, уладай эхин гэр бүлэ, мянган бурхад найжатай, мүнхэ тэнгэриһээ заяатай буряад-монгол айл тииргэнэй уран үгэ уянгын дуу шагнан, уралиг бүтээлгэ ухаамсар һонортонь баясаабди мүнөөдэр. Зэ, иигээд, хүндэтэ манай оролсогшод, Сагаалхын ехэ үдэрнүүдтэ 98 долгин дээрээ «Дүрбэн бэрхэ» наадандаа дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.